массо а хенахь паргӀат боккхийла, зен-зулам хьарам Ӏалаш бойла. Валлахи, тӀаьхьара дийнашкахь цхьаммо хеттачу хенахь, хӀинца и тӀаьхьара хилла йолу къизаллонаш гучуелча, хьан хьайх эхь хета хьуна, ахь хӀинццалц цхьа оза хьо везвина аьлла, я хьо реза воцуш хилла аьлла хьайн дахаран. Цаьргахь долу хьал хьаьжчу хенахь дац, валлахи, ма чӀогӀа Аллах къинхетаме ву вайца. Шу муха ду, Муса, шу хьал де муха ду? Алхьамдулиллах, Жафар, шадерг а Далла бу хастам. Ахьа ма-аллара, хӀокху дуьнен чохь иштта дехаш ду вай. Ахьа ма-аллара, иштта и суьрташ хӀокху дуьнен чохь холуш, уьш а гуш ду вайна. Вайн дахар чохь ду хьуна, вай дукха хӀума зеделла. Дукха хийцамаш а гина вайна, хийцамаш гур а бу вайна тӀаккха. Дукхачу наха дуй хьуна сатийсан хан а ю хӀара, цхьацца болчарна, масала, чубоьхкинарш хуьлуш дуй хьуна, цхьа хало ловнаш, халонаш йолуш берш хуьлуш. Цхьацца болчарна хӀара зама хала еанчу санна ю, вукхарна атта еанчу замана а ю хӀара дуй хьуна. Чуьра арабовлина бахе? ХӀаъ. Ай, субханаллах, Дела бакъ дуй. ТӀаккха хӀара дика агӀо а тида йиш ю хьан, гӀо агӀо а дуй хьуна ю хӀара. ТӀаккха, алхьамдулиллах, вай кхетам хӀун бу, хӀара шадерг а дуй хьуна Аллахьера хилар. ХӀинца, масала, дуй хьуна, дуьнен чохь цхьацца болу бехаш болу нах дуй хьуна, шайн дуй хьуна цхьацца зе, шайн цхьацца проблемаш йолуш дуй хьуна, бу-кх дуй хьуна. ТӀаккха царна дуй хьуна кхин-кхин шайгахь долу хьал дуй хьуна цхьаьнгахь дац моьтту, тӀаккха хӀара замано шайна и дина моьтту. Масала, хӀинца вай и чубоьхкинарш хьалабаьхкича, хӀинца чохь бу-кх дуй хьуна 30 шар чохь дуй хьуна, цу набахтиш чохь баьхна хӀокху дуьнен чохь долларг кхета а ца кхеташ, хӀун ду ца хууш дуй хьуна, хийцавелларг мила ву ца хууш, хӀинца хӀокху дуьнен чуьра, хӀокху дуьнен чу бойла уьш, царна дуй хьуна боккха Делан къинхетам бу-кх хӀара, хӀунда аьлча царна хӀокху дуьнен чохь долларг хууш дан а дац, цхьанне агӀор дуй хьуна, шайн маьрша арабойла уьш. Алхьамдулиллах, вайн оцу вежаршан, оцу йижаршан и маршо яьлла дац, валлахи, вай даккхий дуьйш ма ду, вайна боккха а бу и бусалбачу нахана дац. Бакъ ду-кх. Цхьаццаболуш чугӀар арабовлинарш, уьш ша наӀараш елина, арадойла, арадойла аьлла, уьш арабовлуш хенахь Ӏарбойн маттахь. Цхьаццаболу баккхий нах чуьра арабовлуш хенахь, цара дуьххьара хӀун хеттара хаьий хьуна? Хьафиз ал-Асад велла, хеттара-кх цара. Хьафиз ал-Асад мила ву? Церан да вац иза? Ву. Цхьа масех 20 шо хьалха ду, 25 шо хьалха велла волу хӀокху тахана долу хьакъий да ву-кх. Даже и велла, и хӀинца и хьукмехь ву метташ, хӀинца иза президент ву метташ нах бара-кх иза бухахь. Аллаху акбар. И ду-кх вай бохург. Муса, хӀора дӀайоло, хӀун ду вай? ХӀаъ, Жаъфар, тӀаккха доӀа дай, иштта дӀайолийна ваша. Бисмиллах. ДоӀа-м хӀинца хьалха доӀа деш хенахь, цхьа мелла пусар доцуш я пусар арчий цхьа бегдерзий доӀа дора, хӀинца-м, валлахи-биллахи, доӀа деш хенахь, хӀара дошанций хьайн дахарехь долу хьал девза а девзаш, хӀинца-м доӀа кхечу агӀор деш де вой валахь, хьуна бакъдерг дезахь. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد. اللهم ارفع الكرب عن المسلمين واقض حوائج المسلمين. اللهم ردنا إلى دينك ردا حسنا. اللهم أعنا على طاعتك وحسن عبادتك كما تحب وترضى. اللهم رد عنا كيد الأعداء. اللهم رد شمل المسلمين واجمعنا على لا إله إلا الله وحده لا شريك له. АллахӀ, везан Дела, массо а бусалба умматан Ӏалаш дойла вай, лардойла вай. АллахӀ, везан Дела, хӀокху динех, хӀокху Делан мостагӀийн зе-зуламах, церан ямартлох, церан къизаллох, АллахӀ, везан Дела, Ӏалаш дойла вай. ХӀара бусалба уммат вовшо юккъехь догнаш вовшон мутӀахь дойла, вовшон мерза дойла. Массо а дине Ӏаламехь болу бусалба нах, АллахӀ, везан Дела, царна тӀехь йолу къизалло, царна тӀехь йолу хало дӀа а йоккхуьйтийла, толам мичахьа балахь, АллахӀ, везан Дела, цу толаман гарга а дохуьйтийла массо а. ТӀаьхьа дийнашкахь цу Сирехь долу хьал, Муса, дукхах долу халкъа, бусулба, ицу толаман дукха чӀогӀа шайн хьага хиларе тара, дӀадаханчу шерашкахь цу Сирехь хуьлуш хилла къизаллонаш, цу шиӀиташа лелош хилла къизаллонаш, гӀазкхаша цигахь лелийна долу хьал бахьанехь, дукха догнаш церах дузина, цхьа жима толамийн серло гича а чӀогӀа айалой, Ӏехалой, деган лууш долчунна тӀаьхьахӀоттий туьйсуш дӀавуш ду вай. Дукхах долу сурт цхьацболчарна гуш дац, цхьа делахь, шолгӀа делахь, мотт ца хааре тара цхьацболчарна ца хаьа, дукхах болчарна и шайн деган чӀогӀа лаадер, бӀаьргаш хьабабина, Сирия бусулба мохк хьабаккхина, толам баккхина, тӀемалой, сунний тӀемалой чубахана, цара хьаяьккхина аьлла, иштта дӀадирзуш ду и. ДӀабахана шин баттахь, кхун баттахь хилла цхьа цумнаш ду, алар бахар доцуш чукхиссина видеош ю. И видеош хьалацча вай, тӀаккха и Башар, цуьнан леларе хьаьжча вай, кхоалгӀа долу дакъа, цуьнан бухахь долу эскар карадбахнарш, даржехь берш, даржехь боцурш, цара аьлла долу къамелаш, иза Адлибера арабевлла Алеппо, Хьалаб чу бечу хенахь, ицу Башари эскар юккъахь уьш бухуш хенахь, церан чохь вовшо юккъахь яьккхина хилла видео, кӀант ву шайн ненега видео йоккхуш, видео я запись шайн ненега дӀатаса волуш ву и, васеташ санна или Ӏадикуьйш санна, хӀунда уже тӀекхачабалла царна вай тӀемалой. И чохь цо и шайн ненега къамел деш хенахь, уллехь волу цуьнан командиро къамел деш хенахь, цу воки-токи яц и, радио чухула, канал чухула къамел деш хенахь, цунна дуьхьал, цуьнан командиро аьлла долу къамелий, и иштта гучудаларий, и ша долу хӀуманаш вовшах тух, вай хӀинца хьалха вахьадуьллу вай и, тӀаккха нах кхетар бу, Суьйри иза хьаяккхина яц, я цигахь баккхина болу толам ницкъаца я тӀен чу бахана, и хьа ца яьккхина, иза дӀаяьлла. ХӀинца цунна тӀаьхьало юьйцу вай, цунна билгалонаш юьйцу вай. ХӀара хӀума доладелла я, хӀинца цхьа бутт хьалха цхьана сиричо и цу Сирехьа гӀазкхаш чу бахчу хенахь шайн ког била меттиг цара диххьара къастийна йолу меттига шахьар Хьамим бохуш цхьа меттиг ю церан. Хьумайим. Цу Хьамимехьа гӀазкхаш шайн вахь била ког била меттига беса цигахь йина цара. Йоккха меттиг дӀалаьцна цара. И меттига дӀалаьцна массо а хӀума агӀонаш шайн, дозанаш ерг массо а хӀума шайн security, шайн массо а ларам, массо а хӀума кхочушбина, шайн паргӀат лоьлуш бара гӀазкхаш. Церан чу йоьдуш йолу КамАЗаш, ара йолуш йолу КамАЗаш, ерг цхьа муха ала хьайга, цхьа сецца дӀатаьхьана хьал дара церан цигахь. ХӀорда чохьа, хӀорда йистехьа, ТӀартӀусехь церан кхоъ милитари, самый уггар чӀогӀа говза дика дерг, чӀогӀа дерга, кхо кема дара церан, зимийнаш дара, амма уггар даккхийнаш кхоъ дара церан. Уьш ша цигара хьелуш дацара, хӀунда ицу кхун хӀордий кеман тӀехьа уггар хьалха йолу церан кал технологи, стигалахь долу дӀадоьдуш долу кемашна дихьало йиш йолу технологи, хи бух чохь дечаш долу сабмарин кемаш царна дихьало йолу технологи, цаьрга ицу кемаш тӀехь ю. Церан кел Сармата, цхьа Сармата, церан кел-кел ракеташ ицу кеман тӀехь ю. И бохург ду, и кемаш дацахь, гӀазкхаший букъ бац, стигал дац, я латта дац бохург ду церан. И кемаш цигахьа вуно чӀогӀа кортехь хила дезаш ду уьш. Ицу накъосто видео йоккху, шайн дӀавоьдуш волчуьра, ицу Хьамим ю, и гӀазкхаший чехьа волуш волу неӀарехула ву, ара йолуш КамАЗаш, чу йогӀуш КамАЗаш, ара йогӀуш, цо боху видео чухула. ХӀора цкъа а ца хилла йолу хӀара гӀовгӀа, хӀара лелар, хӀара цхьа хӀума хала далуш ду те, хӀара гӀазкхаш цхьаъ кечам беш бу хӀорш, хӀорш цхьархьара дехьа болуш бу те хӀорш. Ва нах, шуна цхьаннегахь информаци хьалийша, хӀара хуьлуш дерг хӀун ду олий, цо и видео йоккху. ХӀара маца ду хьуна цхьа бутт, ши бутт ца кхочуш хьалха. А цхьаммо цунна дуьхьал язйо цу видео бух. Хьажал боху, цо КамАЗ чехьа йолуш хенахь, цунна бухахь йолу чӀуьргаша юсана ю ша ма-ярра, хила ма-еза санна дӀахӀиттина ю, ара йолуш хенахь чӀуьргаш вахьтаьӀна хуьлуш ю церан. ЧӀогӀа термер доцуш вахьтаьӀна ю церан чӀуьргаш. Делахь чехьа йоккхуш яц, чуьра ара йоккхуш ю боху цо. И видео, и тема кега ял дӀаяхи, цхьаммо тидаме ца лийци, кхеташ баци. Цул тӀаьхьа хӀун хуьлу? Башар Москва веда. ХӀинццалц атта белхаца Москва тӀекхайкхаш вац и, и вахчу хенахь цхьа даимна цхьа галдалларг бен, цхьа хӀума хийцам балахь или цхьа хӀума чекхдаккха доьшуш делахь, цхьа чӀогӀа кортехь бен, амма цхьа доккха хӀума бен дацахь бен тӀекхайкхаш вац и цига. А Башар Москва тӀекхайкхина хӀинца цхьа ши кӀира хьалха. И вахний, муха вахний, хӀунда вахний бохуш, цунах яра цхьа гӀовгӀа яла. А юха цул тӀаьхьа Трамп, Дональд Трамп. Иза выбораш церан дӀайоьдуш, церан харжамаш дӀабоьдуш болчу хенахь, къаьсточу хенахь, Трампо ша нагахь санна хьукме юха президент хилахь, ша сахьташкахь Украинехь тӀом а чекхбоккхур бу ша, Иран шен метта хуур ю ша, Сирехь долу хьал дӀалистур ду ша, элира цо. ТӀаккха хьажалахь хӀинца шолгӀа долу цо аьлларг, и ду хьуна уггар кортехь дерг. ХӀара Израиле хьажийша боху цо. ХӀара видео, хӀара сан къамел дац, хӀара чохь долуш ду хӀара видео, чу цун интернет чохь ю хьуна цун дина долу къамелаш. Израиле мап тӀехь, карте хьажийша боху цо, Израиле дозанаше хьажийша ва нах. И дин, и масийтта шо ма дели, и Израиль ша ма яра йолу, цо и гонахьа хьажийша боху, ша берг баккхий махкаш бу цо, боху цо, ша гондахь долу дозанаш, Израилан гондахь мел долу дозанаш, цхьа баккхий, даккхий дакъанаш долуш мохкаш бу. И Израиль пекъа цхьа зими меттиг ю кхуьнца юккъахь. Суна хьахетарех, боху цо, хӀинца и дозанаш цунна шардан хан тӀейина, боху цо, хьажалахь. И Израило дӀалаьцна йолу меттиг шар я, церан дозанаш дӀаделла, церан дакъанаш даккхий даха а, кхин меттигаш царна дӀаяла а хан тӀехӀоттина, боху цо. И элира цо иццахь. И дошнаш диц ма делахь, Муса. Юха цул тӀаьхьа Башар Асад Москвара цӀа вогӀу, йоккха конвой Идлибера дийна, Атамера дийна, Ӏафринера, Джабалия боху сан, важа Джандал тӀера хехкина Алеппо агӀо дӀабоьлху уьш. ХӀинццалц ахь дӀадахана кхоъ шарахь, ана, цара Сирехь чу етташ хилла йолу, милхо маттахь цхьа зим гулам хилла аьлла, цхьа зим дардацар хилла аьлла, цхьа зим кхо-диъ маше вовшах ма кхетта ма аьлла, гӀазкхий шайн кеманаш чу дахийта, и сийна цӀе лато цара латта дашош, тӀулг башош, эчиг дашош, термер доцуш, цкъа а гина йоцу рокаш чу етташ, Иранаш чу туху хьуна, юха Хьизбуллас чу туху хьуна, цхьа меттиг вовшашна тӀек-тӀекӀел йитина яц цара, и оца ца оцуш цара. Цхьа зим маттахь, цхьана хӀуъа, цхьана шахьарехь, цхьана городехь, цхьана урамахь, цхьана некъахь, цхьана кертахь, мичаху маттахь, цхьа зим гулам хилла олий, и чӀогӀа сих ягош ю-кх цара и меттиг. ХӀа хӀора тахана йолу конвой, конвой вагу ду хьуна, хӀара араяьлла йолу рагӀ, араяьлла йолу тоба, хӀоккхул теттина герза долуш, масийтта бӀе маше йолуш тӀаьхьахӀоттина вовшашна, иццул беха некъ бина цара, я жуьгташ, я гӀазкхиш, я ираниш, я Хьизбуллас, цхьамма царна агӀо Алеппо, Хьама, Хьимсе, Хьалабе кхачале, ас йохуш йолу шахьарш цӀераш вуй хьуна, уггар чӀогӀа Башари Асад Ӏедалина кортахь оьшуш йолу шахьарш ю, юрташ ю ас юьйцуш йолуш, гӀалаш ю ас юьйцуш йолуш. Уггар чӀогӀа шиӀаташ гулбелла меттигаш ю церан уьш. Церан иццул цхьа кема хӀава милитари, эскар цхьа кема, царна тӀехула тӀехдаллехьара, цара и ша болу, и ша йолу рагӀ, и ша йолу тоба, и ша йолу машеш цара церах сийна цӀертина хуьлу яра, Ӏадйити цара уьш, киг ца Ӏуттуш царна. Цхьацца меттигашкахь тӀекхийтира царна, тӀе а техира царна. Иза хьайн дагахь диталахь, цхьацца меттигашкахь царна тӀе хӀунда тоьхна, дукхах болу некъ церан, дукхах долу дакъа церан некъаха, царна тӀе хӀума ца кхоьчуш, кхин иццул серьёзно, иццул чӀогӀа дихьло йоцуш, ахь дустахь дӀаяхана дихьло, дӀадахана шина шарахь, цара гайтийтина йолу къизалло, цара гайтийтина йолу дихьло, хьо цунга а тахана йолу дихьло хьаьжжачу хенахьа, цхьанхьа агӀо тара йогӀуш яц уьш вовшоца. Уьш иштта хӀунда битира цара? Элп Хьалабе чу кхечи волуш, Хьалаб хьаяккхи цара. Хьалаб хьа ма яьккхина, тӀаккха и ша дерг силхьанаш, кийгахь долу силхьанаш ша хеддича муха хедда, иштта санна вахьа йоджа йолу или хӀара не де мел долу, сахьат мел долу, цхьа шахьар хьайийча, цхьа юрт хьайийча, цхьа юрт хьаяккхи, цхьа юрт хьаяккхи бохуш, Хьимсе кхечи волуш. Хьажа хӀинца. ХӀара ду вайн гина долу сурт. Хьалаца долу, бухахь долу, дисина долу эскараха хьалаца воккха стаг ву. ХӀинца вай логик аьлча, хьекъалехь долу къамела, шиӀи ву, Ӏалави ву, сунни ши кара вахана ву. Ахь тӀе хӀунда ца туьйхира, и мила ву и тага, и цигахь хилла пост, цу пости кортахь волу командир ву хӀара хӀинца. Цунна эскар ду кийгалла, уьш ша кара бахана бу, иза а ву кара вахана. ТӀе хӀунда ца тийхира ахь аьлча хенахь, цо хӀун боху? Шегахь долу приказаш-м ца ахьа ма тоху, хьуна кхетар яц аьллера шега боху цо. Иштта ма-дарра дӀабоху цо видео чухула. ХӀинца хьекъале тӀедаккхича хенахь вай, Муса, и нагахь санна кӀелхьарвала лууш валхьара, шайн кӀелхьарвалий цо хӀун эр дара цхьа? Сан гӀуллакх дацара, сан гӀуллакх дац, со кху Ӏедална кхин башха реза а вацара, суна тоха а луш яра, ас ца туьйхира аьлла. ТӀаккха иштта кхин герга ма вуй и кӀелхьарвалар. ХӀан, цо шайга дина долу, шайгахь долу, шайгахь йолу информаци дӀабоху цо. ТӀе ма тоха, хьуна тӀетухур яц хьуна. Шайн юниформаш ма хьаяхкай, къайладовла аьлла дара боху. ХӀан, иштта ма-дарра дӀаэлира цо. И дӀаваккхахь хӀинца. Ваша шолгӀаниг, и шайн ненега васет деш волуш ву, чечу лечкъина. ТӀаккха ненега дара, дега вара и. ТӀаккха, хӀан, дега васет деш ву иштта, шайн бераш, шайн хьинех дерг, шайн бераш Ӏалаш делахь, ша тахана дин ву сий ца хаьа, вайн хӀун ду ца хууш, вайн тӀе го бина, чу богӀуш бу, уже, цо и къамел деш хенахь, арара гӀарош хозуш ю, герз детташ, цхьа йоккха дӀайоьдуш, гӀовгӀа ю аренашкахь, цунна гонахьа. ХӀинца иза кӀантана хьалхахьа командир ву цунна. Радио чухула къамел деш ву и шай шеф вега. ТӀебехкийта, тӀебехкийта, хьаяийта, яккхий топаш хьаяийта бохуш мохь бетташ ву и чухула. Цунна командир юха цунна дуьхьал мотт бетташ ву. Цхьа а тӀе ваийташ вац хьуна, хьайга алларг де, хьайга алларг дича хьан вон арадолчу, арадолчу бу, хьажа. Цхьа а дехьло ма е боху цунга и чу. ХӀара ас юьйцуш йолу шолгӀа йолу ситуаци кхин меттиг ю хьуна, кхин нах бу хьуна. Къаьстина бу уьш хӀинца. И хӀун ду хьуна дукхах дерг, маьӀ-маьӀӀера, цхьана а боцуш, цхьана меттара боцуш, тайп-тайпана масийтта меттера, ахь хьалаца видеош церан бухахь долу дисина долу эскар дина долу къамела, дукхах долу приказ царна диъна дерг, тӀе ма латта, дехьло ма е аьлла дина приказаш ду царна. И цхьаъ ду. ШолгӀа дерг, цхьацца меттигашкахь хӀунда тохна, боху цо, иза видео чухула, иза стагега боху цо. Аша цхьацца меттигашкахь тӀе тийхира, и тӀетоьхначарна уьш хьакхина дӀа а байира. Царна хӀунда тийхира аьлча хенахьа, цхьацца йолу экъа къуьй юьрташкахь йолу посташа, цигахь долу эскара гуттар а шайн наркоташ тӀе а хевшина, шайн маларш а муьйлуш, Ӏа тинтиг бовлун хуьлу боху цигахь. И йина йолу план хила, и дина долу приказ царна кхаьчча а ца хилла. Шайн самма бойнехь тӀаьхьа текхийна вара шайн гонаш а бина, сунна тӀекхаччи якхана. ТӀаккха иццахь шайн тӀеэтта болабелла хӀорш. Иццахь дукхахберш хьакхина дӀа а баина церан уьш. И цхьа дакъа ду хьуна. И Джолани вай, хӀинца и Абу Мухьаммад ШарӀ Джолани бохуш верг, иза цунна дехьара Ал-КъаӀидаций волуш, юха Давлал Исламия, ИГИШций волуш, юха цул тӀаьхьа церах къаьстина юха Нусрана хилчу хенахь, цунна гонахьа хилла болу Муслимий, Мансурий, Абу Ӏумарий, вай нохчий хилла болу кӀентий, цара цунах лаьцна дийцинарг, аьлларг, церан юкъахь барт муха бийхира, эцу Джоланис уьш муха кхессира, цхьацца болуш ша шайгара цунна уллехь муха дӀабелира, и вуно йоккха истори ю. Цу Сирехьа, Муса, и Ӏаьржа тоба юй, ИГИШ. Уьш цигахьа вай дукха ма дарий зудабераш, нохчий кӀентий, бой бераш, иза бухахь дисина. ТӀаккха цхьа йоккха тоба гулъеллера шайша, иза цигара и бой бераш хьадаккха гӀерташ, деххьара и гӀардаллай, гучудаллай, нахала даллай, цунах гӀовгӀа яц, гӀовгӀа ца йиш, бухахь болчарна ма-дарра ца хаийтуш, хӀунда хаьара тхуна, дукхахболчарна хаьара и гӀардалча цунах цхьа йоккха тренд хилчу хенахь, бухахь барш иза курдаший, сирияший ахчанаш даха болалур буй хаьара вайна, ХӀинца цхьамме видео маттахь, и Рамзан Кадыров бо цунах цхьа а ловзар дела, и бераш хьабалош, и Билал бохуш волу кӀант хьавалавалий. Иза дийношкахь дийна, иза бухахь долу хьал, и вай и бераш хьадухуш, цхьацца болу нехан Султан бохуш цхьаъ вара вай. Аллахумма, Камал бохуш цхьаъ вара вай, Язид бохуш цхьаъ вара вай, нохчий боху ас буьйцуш барш. Иорданин нохчий, Сирин нохчий, Туркойн нохчо. Цу атамера, Тал-Ӏафринера а, кхин мичахь яра церан, Адлибера а, Хьимсера а, Хьасакера а, Дейр-эз-Зурера а, вуно дукха нохчий зудабераш, нохчий бойбераш дехьа баккхара цара туркой латта тӀе. Иза дийношкахьа, Аллахумма салли Ӏала саййидина Мухьаммад, и бераш дехьа даха, и берашна некъ, маше яа, мала лазийна долу бера, лазийна йолу зуда а, цхьацца эшаш болу гӀирс латба. Иза бухахь долу вай нохчий, вай кӀентий, царций чӀогӀа зӀе яра вай. Иза зӀе хуьлу, и Джолани вара иза хенахь, цхьана хенахь, юкъахь лелаш вийцаш, цунна гонахь долу кӀентий нохчий бара цунна гонахь. А цо лелош йолу шалхо, цо цхьацца меттигашкахь, хӀинца тахана и дӀахӀоттийтинарг, и вовзийтинарг, и латтийтинарг, цунна цӀе яккхийтинарг, дукхахберш цу Кавказера, Дагестанера, ГӀалгӀай махкара, Нохчийчуьра, тӀаджагеш, узбекеш, гӀумкиш, цара вовзийтина и шайн доьналлица, шайн буьрсаллица, шайн майраллица, да, цара вовзийтина ву иза. Дукхах долу цунна яьккхина йолу цӀе, арара чубехкина болу тӀемалойш вовзийтина и. Кхиялийтина цунна, дош чекхдалийтина цара цунна. ХӀорш шайн Делан дуьхьа гӀазот дӀадуьсуш, гӀазотехь бу царна и цӀераш, и партияш, и политический ша яра, и политика царна цхьа а мехала яцара. А церах пайда боккхуш, и Джолани санна воцург ву. ХӀара тахана сайн къамел ас кхочушдале, Муса, ладугӀуш болчаьрга боху ас, хьоьга боху хьуна ас, ас хӀинца хӀара къамел, ас деш долу къамел къуръан санна ийбе баккха дац бохург дац хьуна, ас деш долу къамел баккха хила мега, баккха хила ца мега, ша дерг нийса хила мега, ша дерг нийса хила ца мега. И Джолани бохург а, и Джолани воцург а, АллахӀ теша а волуш, со цунна мах хадабе ца гӀерта, со цунна Ӏаьржа я кӀай ала ца гӀерта. Делан хьалха хьамош солла, хьолла дика хила мега и, суна ца хаьа цунах дерг. Ас цунна гонахьа дин, хила болу нахо дина долу тоьшаллаш дийца ас. ТӀаккха суна, сайн гӀуллакхана, цхьана масийтта маттахь, суна и хӀума тӀеӀотташ хенахь, аса нахаца долу гӀуллакх, церан юкъа йолу меттигаш муха галъелларш, муха дӀа цунна улле, муха дӀабедар. Кхин хӀумма да а дацахь, и волу меттиг со ларло везаш вуй хаьа суна Делан хьалхахь, и суна тӀехь бахьана ду-кх и. Бусулба стага цхьана кӀогу чуьра шозза вужур вац. Цхьана кӀогу чу шозза вужур вац бусулба стаг. Цунах дуккха кегар долу де, со хӀинца цунна агӀох дерг я хӀаъ, я хӀан-хӀа, я кӀай, я Ӏаьржа ала вахьар вац со. Тахана къамел дан со реза хир бохург ду хьуна, хӀинца чӀогӀа суна интерес, пайдане хӀунда хийтира суна. ХӀинца и цигахь и толам баккхина, вай тӀемалойш хьалха бевлла аьлла, сунниш карадиъна аьлла, сан тоба, сан къоман хьалакхуьуш долу чкъор довза а довзуш, церан наивна ойла йовза а йовзуш, уьш хьалха санна, хьерабелла устагӀий санна, хехка муха хехка бан вахьа бахара уьш цига, хилафа хӀаъ дӀахӀоттина аьлла, ица юккъе а бахана, шорта зудабераш дӀа буха дахий, кӀентий цига бахий, шайн тӀехьашха хуьлуш, шайн тӀехьенаш йиташ, шайн зудабераш диташ, дӀа а кхелхаш, вай зудабераш кхечу къомо дӀа а дигаш, хӀинца вай тахана, данный момент вай хӀокхахь къамел деш долуш хенахь, цу Абул-ХӀол кампехь, Абул-ХӀол бохуш камп ю, хӀун олура аша цунах, а? Мутак санна цхьа лагерь. Лагерь, во, лагерь ю. Иза Хьасаканехь, Къамишлехь ю и. Итт чохь цхьа мас ю, цхьа 40 ца кхоччуш нохчий зудабераш ду цу курдаш хьалаца. Ӏиракъехь, Басранехь, Мусалехь, набахтиш чохь вай зудабераш ду. Царций вай бойбераш ду. ТӀемалойшка тӀехьашха дисина. И юха, и сурт халан кхераш, делахь юха Ӏеха ма лахьара вайнаш, ай, собар делахь, цигахь ду хӀинца гӀазот, цигахь ду хӀинца хилафат, цигахь ду хӀинца вай бусалбал, цигахь ду вай дин аьлла, уьш цига вахьа бахана хехбелан кхераша, делахь цхьа зим, тидам бийр бацара цара, кегий долу сурташ ца лоцуш, шайн наивна ойла а ца юьйш, шайн деган лааш дерг хьалха а ца доккхуш, цхьа жимма корта Ӏалашо, ойла я, чулаца меттигаш хуьлу ярий те царна аьлла, къамел деш ду ас. Къамел дар бахьана деш хӀун ду, цара дӀалуш билгалонаш ю, цу билгалонаш тӀера ша шайн таллам бен тӀехбовлийта уьш. Цхьа а ког баккхалой. Нагахь санна ваха лууш воцург а, цхьа дош ала воллуш валахь, цхьа позици лаца лууш валахь, цхьа ойла ян лууш валахь, цунна цхьана хӀума тӀе дӀаволла ма веза и. ХӀокху тӀе ас хьоьга еха йолу моменташ, и видео, и хьамим, и гӀазкхийн кеманаш, цара чуьра арайохуш хилла хӀуманаш болу, къинтӀера валахь суна ас и важниг а, цхьа бутт хьалха, эдра ас ши бутт хьалха, церан гӀазкхашийн бейс чуьра арайохуш хилла хӀуманаш, цхьа бутт хьалха, ши бутт хьалха. Цхьа а Алеппо чу кхачале, цхьа а бусулбай, сунний, муджахидинаш, цхьа а вовшах кхетале, уьш арабовлина алале, гӀазкхий уже шайн цхьацца йолу яккхий, даккхий гарзнаш, церан макеш, и гарзнаш лелош йолу технологиш, церан макеш, уьш чуьра арайохуш бара уьш. ХӀинца цкъа а киг Ӏоттаза хьеязза хьуна уьш, Ӏад чу йохьуш яра, Ӏад латтош яра хьуна, Ӏад шайн меттиг ларош бара хьуна уьш, чу ялош яра. А цкъа а яссийна, арачуьра хӀуманаш арайохуш, тӀаккха и доцург а хӀун ду? Интернет. Мила хуьлу стаг интернет чу хаий бас, иза гӀазкхашийн дукхах долу милитари кхоъ кема маца арадалла, маца хьедалла, мичара хьедалла, мича дӀакхачча хьажа интернет чохь, вай тӀемалой маца Алеппо чу бахана хьажа, тӀаккха гур ду хьуна, цул хьалха цхьа масех де хьалха дийна, гӀазкхаша уже шайн арабовлуш, кӀез-кӀезиг арабовлуш, масийтта дакъа шайн арабалар дуй, масийтта дакъа тӀе а даьккхина, кӀез-кӀезиг арабовлуш барий, иза цхьаъ ду. Башар юха Москвара хьавеачу хенахь, цуьнан ваша Махер ал-Асад. Сирехь латтахь хилла йолу къизалло, цунах дукхах долу 50-х долу дакъа, и денна Ӏалцоттина валарг шайн мотт, шайн даьӀа, шайн Дала хӀаллаквойла и Махер ал-Асад, и цо яйтина йина декор, цо йина йолу декорейшн, цо йина къизалло ю и. И Махер ал-Асад бохург ву и, иза Башар ал-Асад ваша ву и. Цуьнан зуда мила ю? Манал ю. Иза Махеран зуда Манал ю. Иза Манал ал-ЖадаӀ ю моьтту суна церан фамили. Воккха цхьа зима соца, Муса, вай цхьа зима цу Башари Асади семья, цунна, уьш муха биъна, мичара биъна, вай цунах сиха къамел ду, вай тӀаккха цунах кхетар ву хьайна жук, хӀара гӀуллакх. Вай тарзина тӀедаккхича хенахь, цу тарзина тӀехь уггар боккхах болу пайда хьанна боьдуш бу хӀокху гӀуллакхах хиларх. Хьажал хӀинца. Башар Хьафиз Ӏали Салман ал-Асад олу цара. Асад бохург ду Ӏарбойн маттахь лом. Цхьана заманахь Ӏусмани импери юхуш хенахь, хилафа, Ӏусмани хилафа юхуш хенахь, долама бохуш жуьгтий бу. И долама жуьгтиш милаш бу? Цу Испанехь, Андалусехь, бусулба тӀовкӀело бухахь хевшина бехаш хилла болу жуьгтиша уьш бу. Цераха долама жуьгтий олу. И Ӏусмани импери цигахь кегъелча, Андалус дӀаелча, Испани хьаяккхича, дукхах долу бусулбий даханаш хьадаха, керстанах хьадаха болабечу хенахь, керстанахо шайна тӀехь хӀун дийр ду хууша, и дукхах болу и жуьгтиша Ӏусмани импери эскарца юхабахана бу. Цу Къустантини, Истамбуле, цу Джолане, цу Сире, цу Ӏарбой махкашка дӀабахана уьш. ХӀунда бусулба ислам шайн къинхетаме дуй хууш, шайн нийсо юй хууш. И долама, и жуьгтий уьш дехьабовлуш хенахь, цу Ӏарбой юкъа баржа беш бара уьш. Эло беш бара уьш. ТӀаккха цара цӀераш, Ӏарбой цӀераш цхьатера ца йогӀура. Къано тӀехь шайн вовшашо бовзийталахьама, жуьгташ деххьара ленина йолу методи хӀун ю хьуна, шайн семья цӀераш цара туьллуш хенахь, цара акхархой цӀераш туьллуш хилла дукхах ерг. Лоьмий, Ӏикъабий, Вахьший, Хьанаш, Хьабаш. И цӀераш акхархойш цӀераш ю. Шайн вовшашо юккъахь довзийта, и цара код санна лелийна цӀераш ю цара. Къардахьа бохуш юрт ю цуьнга Сирехь. И Къардахьа Ладикъия ю. Цу Къардахьа Ӏаш мила ву дукхахварг? Исмаили, Эзиди, Ӏалави, Нусайри. ХӀара яьккхина йолу цӀераш ша ерг шиӀитийн гаранаш ду. Кегий бу, кегий болчий кӀезиг бу уьш, амма цхьана меттехь дӀагулбелла бу уьш. Цхьана заманахь Ӏусмани импери хӀинций шайн когахь леттина йогӀуш, шайн тӀаьххьара заманахь йолу хан юкъахь ю ас хӀинца, масала, и долама жуьгтий уьш Ӏарбош юккъехь баржа а баржар, Ӏарбо юккъехь баржар санна, иц Ӏусманеша, иц туркоша уьш шайн юккъе а баржийтар, иц жуьгтий, долама жуьгтиш церан ахча бахьанехь уьш даржашка хьала а белар. Цу Ӏусмани импери хилафатехь и долама жуьгтий хьалабала ма болабаллин тӀаккха йолаелла Ӏусмани импери йоха. Акхар бухур метр санна йохийташ, цара коррупци юкъаялош, цара бухур ахчанаш луш, шайна лоьзарг тӀевалош, цӀена лоьраш верг дӀаваккхуьйтуш, цара ша-ша и муха аьлла хьега, и рак ю, и рак санна, и хилафа бух яхана, и бухур дийна йохийна цара и. ТӀаккха ас хӀинца юьйцуш йолу хан маца хан ю хьуна, тӀаьххьара йолу йисина йолу хилафат, Ӏусмани импери тӀаьххьара йолу заманашкахьа, и маца хуьлу хьуна, цхьа 50 шо хьалха Ӏали бохуш цхьаъ гучуволу цу Къардаханехь. Ша цхьа экъара стаг ву, миска стаг ву, гӀиллакх долуш ву, ахча ду, иццул даккха яхаш дац, амма цхьа тӀехь духар, лелар, дӀавар, схьавар, иц Къардахане, хьан вогӀу, эцар йохкар лело бохуша, эцар йохкар лело бохуша, иццахь гучувала волу и, иццахь дӀатарло и. ТӀаккха цо ша Нусайри ву олу. ТӀаккха иц арен, иц Къардаханехьа нахе гӀуллакхаше юкъавала, цу Ӏусмани импери эскари даржашкахь болу командираш царний информаци дехьа-сехьа яккха, цаьрца юкъаметтиге зӀенаш йолуш вара и чӀогӀа. ТӀаккха ахча а луш гӀо дора цо. ТӀаккха иштта иц Къардаханехь цара и хазахеташ тӀе а лийци цара и, вита а вити цара и. Цунна тӀаьхьех елла, иц Ӏали, иц Салман, иц Ӏали баса, иц Салман ву ас вуьйцуш верг. Цу Салмани кӀант Ӏали ву, цу Ӏали кӀант и Хьафиз ал-Асад ву. Хьафиз ал-Асад ву, цунца ши ча ву. Уьш шиъ эскаре дӀатарло, иц хеннахьа хилафат дӀаелла, Ӏусман импери кегъелла, юха цул тӀаьхьа Ӏарбой махкаш шара Черчилль Англера вогӀа а вогӀий, карчий хьалха вахьа а юьллий, цо къолам хьокхий, так, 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 и мохкаш кхуллу цо, Сири кхулли цара, Ӏиракъ кхулли, Къатар кхулли, Ӏуман, Су, и шерг кхулли цара и мохкаш. Иза хенахь БаӀс бохуш парти хьагулъелла ю. Политический парти, групп, БаӀс бохуш. И БаӀса церан дукхахдерг гу дара иштираки бохург, иза и коммунист ю, цергара цхьа зимма хьаэцу цара, либерали царгара хьаэцу цара, ша шайна кхоьллина цхьа группа ю цара. Бусурбал динал цхьа а агӀор бала болуш хӀума дац церан, хьакхадар хӀума дац церан, ша дерг националист ду церан. Массо а хӀума национализм дара церан. Иза БаӀси. Цу парти. Иза парти юкъа мила веда, и Хьафиз ал-Асад веда, цуьнан ши ча веда, деваши кӀант. Цара хӀун до, Муса? Цара иза хенахь хӀинца и Хьафиз ал-Асад кхин уьш вогӀуш волуш, 17 шо, 18 шо долуш хенахь волу ханна, Ӏедал, хьукам къийса гӀайтина группаш хуьлу Ӏарбой. Националисташ хуьлу, Ихванул Муслиминаш хуьлу, тахьрираш хуьлу, баӀсиш хуьлу, шуюӀиш бу дуккха хьизби, коммунисташ бу дуккха бу Ӏарбой хьагулъелла, кхоьллаелла йолу группаш ю. И группаш цига Сирехь, Ӏиракъехь, Мисрехь, Египтехьа хьукам къийсуш, хьалагӀойтуш и группаш ю, парламенташ ю. ТӀаккха выбораш, харжамаш юккъехь къаж тосучу хенахь шайна мелла дуккха халкъ деза дера, уьш гуттар а цара муьлш лехара цара. Цара и тӀебехкина болу группаш юй, динан группа хила и, национализм группа хила и, суьйлеш хила и, абхазеш хила уьш, гуржиш хила уьш, мамалик черкси хила уьш, Ӏалавиш хила уьш, шиӀитиш хила уьш, суфиш хила уьш, муьлхха цхьана юьртахь, цхьана городехь, цхьана шахьарехь гулъелла цхьа барт болуш группа елахь, царна тӀе бедара уьш, шайга агӀо берза. А Хьафиз ал-Асад хӀун дина, ца хӀу лелора цо? Дукхах йолу Нусайри, Къардаханехь йолу шиӀитий нах, цигахь долу азнаш, цигахь болу харжамаш шайгахь бу, ша аьллачун тосур ю цара. И кеп яра цо цигахь лелийнарг. ТӀаккха и Хьафиз аль-Асад шен чӀогӀа эший хууш, цулал лакхара-лакхархь болу парламентарший, министрший, и шен эшар вуй бохуш, цара даржашкахь хьалавоккхуш вара и, и реза ван. ХӀунда хӀара Хьафиз аль-Асад реза хуьлий вай, вайн улле валой вай, и тӀаккха цунна гонахьа, цунна тӀехь йолу юрт Къардахьа ерга тхоьгахь хуьлу ю. ТӀаккха муьлхха выбораш юкъахь Къардахьаса вайн везарг чекхволуьйтур ву бохуш. Сан иштта санна, и Хьафиз аль-Асад а, тӀаккха и кхин хьал мел волу цо шайнаш хьалабохуш бара шайца. Шайн шиӀитий, шайн Ӏалавиташ хьалабохуш бара. Иштта хьалавелла и Хьафиз аль-Асад. И доцца дийцича, церан истори, церан фамили истори, иштта баьхкина уьш, иштта гучубелла уьш, иштта дӀакхаьчна уьш эскар юкъахь. Джолан бохуш, гинийн тӀехьа, и ала мегар ду хьуна, и Джолан ах Палестин ю, ах Шам ю. Ах Палестин, ах Шам. Шам бохург ду Сирия. Ала мегар ду хьуна, и дуьнен тӀехь уггар хаза меттиг ю-кх. Ла Кавказ, ла Европ, ла дуьнен тӀехь цхьа а меттиг йогӀу ца йогӀу цунна улле йилла. Хала ма хетийта ас Кавказ аьлча. Амма пайхамарий, Делера салам-маршалла хуьлда, хьадис ду-кх цунна: «طوبى لمن كان له مربط فرس». طوبى له, طوبى له бохург ду хӀинца. Ирс ду-кх цунна боху, цу Шемахь, цу Сирехь, цунна и говрий хьар дац цунна, вордин тӀе шад бац, и шад латта дӀабохку меттиг бен яцахь цунна, ирс ду бохург ду-кх хӀинца пайхамарий хьадис. Иццул беркате мохк бу и, иццул беркате латта ю и Сири. И Шам, шадерг дац хӀинца, ас дукха йийшаг Джолан, Фалестин, и цунна гонахь йолу меттигаш йийца вай. И Джолан уггар лакхахь йолу меттиг ю цигахь. И Джолан Шами, Палестини юккъахь долу тӀай ду иза. И тӀай уггар буьххье лакхахь ду. И шахьар хьалоцург, муха эр ду вай, 50% цо толам шайн караберзийна хуьлу цо и город, и меттиг цо хьалоций, цо цунна контроль йой, 50% толам уже цунна карахь бу. Цо хӀинца цхьа а патрон тохалой. 50 шо хьалха Ӏарбойший, жугтиший тӀом беллачу хенахь, Египта, Иордани, Ӏиракъ, Сирия, Хьафиз аль-Асад хӀинца генерал вара эскарехь. Президент хилийта цо хӀун до? Жугтишций барт бой, и Джолан цунна карахь яра, Хьафиз аль-Асад цигахь генерал вара, лар и цхьа позици лац, и ларъе еш верг и Хьафиз аль-Асад вара. Шайн куьйга кӀелахь болу эскар юхабаккхуш, юхабалош, юхаберзош, и Джолан жугтишна дӀа а луш, цунна кара, ас юьйцуш йолу хан хӀун ю хӀинца, 44 шо хьалха, 45 шо хьалха хилла зама, ицу хенахь долу 50 миллион доллар даккхий гӀенахь гур доцуш ахчанаш ду. Цара цунна 50 миллион ахча ло цара цунна. И Джолан цо царна дӀа а ло, иза 50 миллионах цо шен веззарг каравалош, шен ца веззарг дӀа а воккхуьйтуш, иза паччахьа хуьлу цигахь. Бухахь болу Ӏарбой цӀераш лелош болу жугтиш цара цунна вуно чӀогӀа орца, гӀонч гӀо до цара цунна и паччахь хилийта. Цунна дехьал мел аьлла долу дош овлаш хилларг а цара вина дӀа а воккху цара и. ДӀакхийча Хьафиз аль-Асад паччахь хуьлу, цо шайн массо а Ӏалавиташ уггар буьххьера эскарехь болу хьалхара даржашкахь Ӏалавиташ бехк цо, Ӏедалехь, экономи, ахчаш, массо а хӀума лелош баш Ӏалавиташ бехк цо. ХӀинца ахь истори хьалацачу хенахь, Муса, хӀокху Ӏарбой Ӏедалш юккъахьа уггар чӀогӀа жугтишна мутӀахь, пайдане, охранник, жӀаьла хилла, церан жугтишийн гӀуллакхаш лардинарг, Джолан царна Ӏалаш йинарг, царна кара дӀаелларг и Хьафиз аль-Асад ву. Хьафиз аль-Асад санна Ӏедал хилла а дац жугтишна пайдане хилла, гӀо деш хилла. А бухахь хӀун дина цо? Халкъ, 70% ала вай, телхина халкъ ду. Динца агӀор цхьа а бала бац хьуна церан. Динца долу церан кхетам вуно чӀогӀа тайп-тайпана разнаш бу хьуна церан. Къуръа хӀун ду ца хуу, я Къуръа чохь хӀун боху ца хууш, церан вуно дуккха-дуккха эзаршкахь нах бу церан. Коррупци яра цигахь чӀогӀа хьеха, вуно чӀогӀа яьржина. и проституtion яр вуно чӀогӀа яьржина. ХӀинца ер Ӏарбойн махкашкахь муьлхха тага, хьажалахь, цхьа зама йинера-кх, со къаша дара сайн цу хенахь. Сире гуш варахь дац, ала ца вахьара-кх таг шайн Сире гуш ву. Автоматически цунна тӀе лейбл лелира-кх, хӀара садаӀа везаш ву, сакъера везаш ву олий. ХӀунда аьлча и вуно чӀогӀа хьерадар дара-кх, и вуно чӀогӀа даьржина дара-кх церан. ХӀунда халкъ мецдина дара, хӀорш тӀехевшина Ӏаш бу, ахча вуно кӀеззиг луш ду, коррупци вуно чӀогӀа ю, къехь де дара цигахь, иза дийношкахь. И Хьафиз ал-Асада, зионист бохург ду, Муса, зион. Зион и лам бу, зионехь церан хелла деххьара гуллам бу, цара деххьана бина барт бу жуьгташа шайн Дала лур бу аьлла мохк хӀара хьабаккха беза аьлла, иза зион лам тӀехь хилла болла, зионаш олу церах. Зион аьллачу хенахь хӀинца хӀун ду? Жуьгти вацахь а цаьрца юкъаметтиг йолуш, я цара бохург бохуш, я цаьрца пайда болуш, я цара караварзийна шайга хьа а ваккхина, шайна хьалха лерийча валахь, керста вала, и Ӏарбой хила, и бусалба хила, и бас, Аллахумма, и жуьгташна болх беш ву, и цунах зионисташ ву олу. Ӏарбой маттахь сахьйони олу цунах. Сахьйони, Ӏарбой маттахь, инглизский маттахь зионист олу цунах. Зионистийн кхетам муха бу тахана? Муьлхха Ӏедал, муьлхха дуьнен тӀехь Ӏедал, и зионистийн проектан кхин цунна дала хӀумма даций, кхин цунна бала пайда баций, делахь и цунна, и зионисташна иза и Ӏедал бале ду, бале долу царна. Хала ду царна и Ӏедал кхин лардан. Оьшуш Ӏедал дац царна. Ахь тахана Ӏарбой махкахь хийцадо долу. Со юкъара велирий, Муса, телефон чу йира суна. ХӀа, Ӏарбой махкахь аьлчахь дона юкъара веларо. Собар дела, хьара гӀар дӀа а елла. اللهم صل على سيدنا محمد. ХӀинца ас деш долу къамел хезаш, дика хезаш вуй со? ХӀа, дика хезаш ву ваша. Тамам. ХӀун дийцира вара со? Ас тӀаьхьара хӀун элира, Муса? Оцу Ӏарбой махкахь аьлча висара хьо дона. Иза Ӏарбой махкашкахьа, ахь церан истори хьалацахь, Муса, вуно дуккха хийцадара церан Ӏедалш, вуно дуккха тӀегӀал даха церан Ӏедалш. Масала, СаӀудехь церан хилла волла король, церан хьалха волла хилла цхьана королаш юкъара Фейсал бохуш цхьаъ вара церан. И Фейсал царна бале, сразу цара биллина болу некъ тӀецаш цхьа ког ара ма баккхинехь цара, сразу хӀун ди цара? Деваши кӀант чу вахийтина, цунна коьрта хье юкъе патам билийтина, вайти цара и. Ӏабдулкъасим Ӏабдулкарим Ӏиракъехь аракхоссийти цара. Гъази, Малик Гъази Ӏиракъехь вайти цара. Фейсал, кхин цхьаъ вара Фейсал бохуш Сирехь. Иза вай, кхетий хьо? Шайна ца везарг дӀавоккхуьйтуш. Шайна ца оьшург дӀавоккхуьйтуш. Муьлхха Ӏедал. Кхин цу Ӏедале кхин дала хӀумма даций церан, цу зионисташна, цу жуьгташна. ТӀаккха хьо вайна ца оьшу хьо, кхин пайдане вац хьо олу цара. Кхетий хьо, иза жайнашкахь, кинош чохь, массо а маттехь къайлах доцуш цхьа, муха олу царна, цхьа легенда, цхьа бранд санна тӀехь дӀаяхана ю царна зионисташна. Муьлхха Ӏедалегара шайн дика и етт буй, цу етта и шур муха йоккху хьа? И шур йоккхий, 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 кхин царна и Ӏедал, и етта кхин царна и, кхин цхьа а шур яций? Амма царна дуьхьал ма бохуш дац цара, хьажалахь. Иза Ӏедало, цу жуьгташна дуьхьал хӀумма дуьсуш дац хьуна, царна дуьхьал хӀумма бохуш дац хьуна. Иштта делахь а тӀаккха царна ца оьшу и Ӏедал боху цара хӀинца. Тамам. И дӀадеккхи вай хӀинца. Со хьоьга геннара дийна, бухара дийна, иштта хьавогӀуш, дуьйцуш ду хьуна ас, хьо ша дара суртах кхетийта хӀинца, и мичара долуш ду хӀинца. Трампо аьлла долу дош ас хьоьга диц ма де аьлла хьалха дарий, хьажийша картина тӀе, хӀара Израилан дозанаш ша масийтта шо хьалха дийна ша ма-дарра ду-кх уьш, цхьа а хийца ца делла-кх уьш. Цхьа шарло дезаш хан йий те хӀара боху, Трампа и аьлла долу дошнаш ша. Вай хӀинца шолгӀа видео ю хьуна хӀара, церан Израиль Дэвид бохуш, церан хьахам ву хьуна. Хьахам бохург ду жуьгтийн маттахь. Церан эли буй дин цӀарах къамел деш болу, церан имамаш ву-кх церан, имам ву-кх церан, шех ву-кх. Цо видео, телевизион чохь, канал чохь, интервью чохь хӀун боху цо? ХӀара дош тий, ма-дарра ас дӀабохуш дерг санна дӀабоху хьуна цо хӀара. ХӀара дуккха а яц хьуна цо дина долу къамел. Таханлерчу дийнахь, боху цо, жуьгташ кхерош хӀумма дац, жуьгташна хьалха дӀахӀотта цхьа а вац, цунна эшаве ца луш, я эшо ца луш Ӏедал дац, боху цо. Вайна эшо луш воцург оха эшо вайтийта, хьажалахь цо шен дошнаш муха къасто. Тхуна бале волург, тхуна эшаве ца лург оха эшо вайтийта и, боху цо. Ша ца винехь, Америкешка хуьлу вайтийтина, Англешка хуьлу вайтийтина, экономист хуьлу, федеральский банк хуьлу хилийтина ли, масийтта эзар некъ бу-кх церан тахана шен муьлхха дуьхьал хӀоттуш волу, царна дуьхьал волуш волу мостагӀа эшо, кагво, царна, церан карахь ду, боху цо и. Тхуна тхо тахана, боху цо, тхо жуьгтий, тхо кхерош хӀумма дисна дац, боху цо. ХӀара дуьне, Ӏалам, массо а хьукмаш, Ӏедалаш тхуна балхахь ду, боху цо. Цхьаццабарш шайна хаа а хууш, цхьаццабарш шайна а ца хууш. Хьажал, иштта дӀабоху цо. Амма вай хьан кхеро, боху цо, вай? Вай кхерош дерг, валлахӀи, Муса, со цецвала ву хьуна цо и деш долу къамелах, дац. Тхо кхерорг, тхо кхеро аьлчи, тхо къардаш дерг милаш ду, тхо кхерорг церах милаш бу, боху цо. Национализм йоцуш, коммунист йоцуш, экономист йоцуш, ахча а доцуш, иццахь хӀума тӀера лелаш воцуш, дин кхетам тӀехь верг вуй, боху, и ву вайн къарва ца лург, и ву вайн кагва ца лург, боху цо. ТӀаккха хӀуъа чӀит маттахь дӀабоху цо, кхин гена а ца волуш. ХӀокху дуьнен тӀехь бисина цӀена кхетам, вайна дуьхьал бер болуш кхетам, вай къардийр долуш болу кхетам, ислам кхетам бен бац, боху цо, дуьнен тӀехь бисина. ВаллахӀи, ма-дарра иштта дӀабоху хьуна цо. И бохург ду, Муса, жуьгташна тахана шайн дозанашкахь, шайн гергахь, шайн лулахь, муьлхха исламский кхетам, и болуш мел бу, и царна цкъа а синтем хир бац цунах, цкъа а кхане хир яц царна и цхьа. Юьтур яц цара шайн гонахь, шайн лулахь, шайн дозанахь, ислам дин кхетам, цӀена кхетам цара битар бац шайн дозанахь. Тидойахь, жуьгташа цхьа хьалха боккхуш, цара система муха лелайо, Муса? Ас шадерг дуьйцуш дерг, иза Ӏарбойш юккъехь цара гуттар а лелийна йолу система ю хьуна. Масала, Макдоналдс хьалоцу вай, ресторан Макдоналдс. Массарна юуш ю Макдоналдс. Макдоналдса яха-яхан жуьгташна гӀончаш хӀоттина царна яа хӀумаш яхьийта цара. Дуьне Ӏалам хьерадолу церан. Дуьне Ӏалам хьерадолу, бойкот, бойкот олий, я эзаршкахь керст верг, керст воцург, бусалба верг, бусалба воцург, массара а бойкот йо. Ша верг мича тӀеверза, и Бургер Кинги, и Хардизи, Баттерфлайзи, и кхин йолу брандаш йолу бургерши, компаниши цаьргахьа кхин чӀогӀа берза, и церан ресторанаш кхин шарло хьуна, кхин цкъа а церан ца хилла йолу базар юха денло я хьалагӀотта кхин йолу ресторанаши. Цецволу хьо и Бургер Кинга, и Макдоналдзи, церан хозяинаш цхьаъ вуй хьайн ма хиъна. Кхетий хьо цара система муха лелайо? ХӀара церан ю, хӀара церан ю. BlackRock бохуш церан headquarter олу цунах, и Хардиз а, и Американа а, и ша йолу брандаш тахана дуьненан Ӏаламехь, Европехь, Ӏарбойн махкашкахь яжна ерш а, церан кортахь йолу администрашн цхьаъ ю. И Ӏарбойн махкахь иштта. А? Vanguard олуш ерг ю я организаци юьйцург, цу юкъа йогӀуш ю и BlackRock. ХӀаъ. И ю хьуна. ХӀинца масала, иштта санна цара хӀун до, Муса, иштта санна система Ӏарбойш юккъехь хӀун до цара? Цхьа групп кхоллаелий цара, жуьгташ царна дуьхьало, царна дуьхьал къамелаш деш, уьш, муха эр ду иза, хӀинца уьш нахала боккхуш, царна авторитет хьалаялийтуш, уьш бойза а бойтуш, царна атака йо цара, иза цхьа масех жуьгтийн группаш. Масала, Хьасан Насралла вийца вай. Хьизбулла Либнанехь верг. Хьажалахь. Дика долахь, Муса. Муса, ас деш долу къамел нагахь санна шун лууш хилла я шун ас шайн дага диллина долу цхьа некъа тӀера со волуш валахь, я ас дукха тӀех деха дуьйцуш делахь, соьга алалахь, цхьа дацде ала нагахь санна, со дукха гена волуш валахь, кхин чӀогӀа башха интерес яцахь, я кхеташ дацахь ас дуьйцуш долчу нах, соьга иштта ма-дарра далахь. ХӀаъ, дика ду, ваша, цхьа а хӀума дац, хӀинца чӀогӀа дика хьавогӀуш хьуна, чӀогӀа дика хьадош хьуна, и ша юха тӀаьхьара а дуй хьуна, иштта хӀокху чохь вай ладугӀуш болу нах дона, церан дона цхьа хаттар хилахь, и хаттар дала хьоьга аьтто хилчхьана, хӀунда аьлча хаттарш дукха хир ду аьлла хета суна хӀокху чохь болу ладугӀучеран дона. ТӀаккха иштта церан хаттаршна жоп дала а вай хан хилчхьана, чӀогӀа дика дӀаоьцу хьуна. Муса, делахь, хӀара цхьаммо соьга телефон чу а тоха, хӀара гӀарахьа чукхуьлла йолу, зимах йолу спикер чу валла, хьо йоккхула спикер тӀе дӀаелла и, хӀара дӀа а къовла юха хьаелли ас хӀара. Меги? ХӀаъ, мегаш хьуна, вуьшта хьо дика хезаш хьуна. Суна хьо дика хезаш вац. Хьо цхьа вуно вийхош ву суна, даккхийца юха цул тӀаьхьа хеттарш де бахкахь, хеттарш хозур дац суна. А хӀинца муха хеза со? ХӀинца вай лерг чухула хозуш, вайн арахь йолу, йоккхах йолу спикер чухула хозу вайн. Хозий? Хьо иза лерг чухула йолу зимий спикер чу вуьсу хуьлуш ву хьо. И маца хуьлу, цхьаммо хьуна телефон чу тохуш хенахь, и хӀума хуьлу. А, дика ду тӀаккха, хьажа хьо, чуьра ара вала юха, чу вала хьажа. Вежарий, шуна муха хеза со? Хезий со? Хезаш ву, хезаш ву. Вайна чӀогӀа дика хезаш ву. Аллахумма салли ала Мухаммад. Цара цунна атака йо эцу группин. ХӀинца Сайид Хьасан, мила вара иза? Хьасан Насралла вийца вай, хьажалахь хӀинца. Саудия, Имарат, Бахрейн, Къатар, Урдун, Джордан, Сирия, Аллахумма салли ала Мухаммад, Маср, ас яьккхина йолу цӀераш, Йемен, уьш сунний мохкаш бу. И сунний мохкаш церан кортахь долу ша долу Ӏедалш зайонист, жуьгтий зайонист Ӏедалш ду. Алар бахар доцуш, зайонист жуьгтишин мутӀахь, жуьгтишин пайдане, жуьгтиш балийна, жуьгтиш юкъабалийна, тӀехӀоттийна, тӀебехкийтина, уьш зайонист жуьгтий Ӏедалш ду. Сунний махка боху ду хьан зионист? А? Сионист боху ду хьан, зионист боху. Кхетийта баха со чохь даш. И хьан маттахь олу ца хаьа суна, иштта зайонист инглийски маттахь олу, Ӏарбой маттахь церах сахьйони олу. Сахьйони милаш бу? Жуьгтий проект юй, дуьне Ӏалами проект юй церан, и Палестина а, церан и Моссад а, церан и масониш а, церан и иллюминатиш, уьш бу хӀинца, и ша болу, церах зайонаш, уьш ша берг а цхьаьна дагӀа кӀеллахьа, цхьана тӀов кӀеллахьа латташ зайонаш боху церах. Эхто. Ас къамел долуш хенахьа, и цӀе мичара елла элира, ас и лам цӀе ю, и ислам тӀехь дехьара хила гуллам бу церан, дехьара хила барта бу церан. Достийчахьа, сунний бусулбишкахьа, Ӏедалша, зайонаш бу. Ица Ӏедалш хуьлу цара хӀун дина, Муса? Милху сунний мохк цу Палестини гӀуллакхах, цу ГӀаззани гӀуллакхах гена бах, церан Ӏедалш хуьлу, масала, Иорданехь. Хьо церан тӀай, Иордани, Израиль, Палестини юккъахь долу тӀай тӀе а вахана, хьо цхьа кхехи тӀай а валахь, хьо тӀепаза вай и хьуна. Хьо ГӀаззане а вахана, Рафахь, Египти, ГӀаззани доза тӀе а вахана, хьо иццахь, майна гарс тоху, не тӀом бела, гӀазот, хӀан-хӀа, аӀузубиллахӀ, хӀун дийца? Хьо иштта кхехи тӀай а вала хьо, байракх а вала хьо. Хьо тӀепаза вай хьуна, хьо вай хьуна, тӀаккха хьан чуннаш дӀабигар бу хьуна. Хьалха ца бигар чуннаш, хӀинца ша автоматически цӀахь долу гӀазкхаш лелийна долу шолгӀа тӀом кегба, нохчаший букъ кегба, маца болабелар. И кадыровш, вай чуьра зудбераш, наной, баккхий тагрий, тӀегӀийрта ма гӀертина дола ма даларий вай тӀемалой букъ кегба. Цул хьалха къаллуш ма бацарий вайнаш. И систем, ица Египтехьий, цу Иорданехь, цу массо а ица Ӏарбой махкашкахь лелий болабелар хьуна. Жуьгтишин, хьайн ма луъу кхечу агӀор ахь хӀуъа леладахь. Хьо суде воккхур ву, хьуна адвокат хуьр ву, хьуна хьо я кӀелхьарвер ву, хьо я чу воллур ву, хьо чу воллу, хьайн чу воллуш санна ара а вевар хьо. Амма жуьгташна дуьхьал цхьаъ лелийнехь, хьо тӀепаза вайна хьуна. И цара и специально кхечахьа нахе гайтийта лелор хьуна хӀуманаш. ХӀинца доцца дийца ас. Массо а сунний бусулба махкаш цара Палестиний гӀазотах, Палестиний лазамах гена а яьккхина, къайлах а яьккхина, йистах а баьккхина, охьахийтий цара и сунний махкаш. Иран, шиӀитий мохк, жуьгташна хаа а хууш, лаа а лууш, цаьрца муха эр ду хьоьга, церан контролехь болуш, специально жуьгташ Иранашна бен ца мегийта-кх цу Хьамасаний, цу Палестинан гӀо дайтийта. ТӀаккха цхьаммо хотту хӀунда? ХӀунда хӀокху дуьне массо а исламский махкаш юккъура, и Иран бен бакъо хӀунда яцара царна герз дахьийта, царна дронаш яхьийта, царна лата бу хуьлу, танелаш чу хуьлу, гӀо дан? Иране бен хӀунда дайтийча дацара цара гӀо? Кхечу махкахь цара йоккхий дуженаш хӀунда эккхийтира цара? Дуьне гал хӀунда, дуьне хьалий вахьий цара, и тӀегара ма доккхура цара, Египтехь хилча, Иорданехь хилча. Иранехь ма ца дора цара, Иран шайга дуьйтуьйтуш ма дац цара шайн луъург хӀунда? Хьажалахь, бусулба стаг ву хьо тахана, Муса. Хьо, хьан Ӏакъида хӀун ю? Хьан шариӀа хӀун ю? Ла илахӀа иллаллахӀ, Мухьаммад расулуллахӀ, хьо тавхьид тӀехь ву. Хьо хӀинца таханлерчу дийнахьа цу палестинхошна патешке вал-кх хьо, царна гӀонча хӀотта вал-кх хьо, Палестин хьаяккха еза а вал хьо. Хьо палестинхошцаний хьо позици ма лаьцна ахьа, хьо автоматически хьанца дӀахӀоттуш ву хьо, Иранца дӀахӀоттуш ву хьо. ХӀунда Иран, муха эр ду вай хӀинца, godfather али вай, не godfather, совдя муха эр ду вай иза, спонсор. Спонсор бохург ду, хаьий шуна, Муса? Муса! Муса, наб кхетта меттиг суна. Муса! Ха, спонсор бохург ду, кхидӀа хьадийца. Во, спонсор бохург ду, Иран бен яцара спонсор цу Газзанехь, цу гӀуллакхна, царна гӀо дан, царна патешка, царна ахча, бохча, герза, гӀирса, дӀакъовлуш хилла, Иран бен яц тӀаккха хьо, ахьа, язъехь, интернет чухула хила и, арахь йолла митингаш хила и, мичахьа меттехь хьо дӀа ма хӀоттина хьайн палестинхойши резистенс, церан тӀомца мел ву хьо, хьайн ву цаьрций ву алчу хенахьа, хьо автоматически Иранцаний цхьаьна рагӀехь ву хьо. ТӀаккха юха иццахь соццу хьо, собар дехь, со иранций муха хуьлу, и цӀерехь цара мел Ӏанийна долу цӀераш, цара мел багийна болу бусулба нах, цара мел къизаллаш лелийтина цара. Хьамидия чу бахана цара цхьана дийнахь цара 8000 ца кхоччуш адам тӀепаза дайна цара. 8000 цхьана дийнахь адам дайр бохург ду, хаьий шуна, нах. Цаьрций муха хотту хьо, хьажа хӀу ди цара иццахь. Бусулба стеган Ӏакъида, фикр юй, хӀинца кхетам буй, ицца юкъе раккхийнакх цара хӀинца. Стаг, бусулба стаг телхаван. Со ву я вац? Со цаьрца ву я вац бохург дуй хӀинца. Хьо хьайн ша ваьхьа хиъна, хьо вохош ву-кх цара хьо. Автоматически хьо царга палестинхошций хьан дог-безам, хьан ойла елахь, хьан цаьрца позици елахь, хьо иранашций ву, хьо Хьизбуллаций ву. А Хьизбулла, Иран, Палестинехь уьш, масала, бусулба бу, а Сирехьа и Делан мостагӀий тӀехула тӀехбевлина, цу иццахь сунниш тӀехь цара лелош дерг, Ӏиракъехь цара сунни тӀехь лелош дерг, жуьгташа ца лелийна-кх цара, Сирехь дайина долу адамаш, хӀокху дӀадахана Израил хьакхоьлличхьана дийна ца байина-кх Израило иццул нах Сирехь дича санна. Мел доккха хӀума ду и. И дина цара специально и хӀума, и ша дерг, и бусулба стеган Ӏакъида, и кхетам бу царна и ца безарг. Хьо а, хьан митингаш а, ахь мохь хьекхар а, и группаш а, царна хааш ду и группа хьакхоьллинчу хенахь, и группе нах милаш бу хаьа царна, и церан гӀуллакх мича кхочур ду хаьа царна. Цара хӀума де эшаш дац, уьш шайн меттехь вахьа а хевшина, и шайн гонахьа цара хӀоьттина йолу жӀаьлеш дуй, и Ӏедалш, и Ӏарбой, и гонахьа ю махкаш. Цара дийр дуй хаьа шайн болх. Цара шайн тӀехь, шайн хьалхара и милхо царна дуьхьал волуш верг, цара и кегвийр вуй, цара тӀепаза вийр вуй хааш ду царна, а царна кхеташ, царна кхерош дерг, и царна ца дезарг ду. Тахана ахь хьайн корта чохь хьалакхиош болу кхетамий, исламский тавхьидий, ахь исламский тавхьида, хьо цунна хьайн цара кхоьллина йолу раккаш хьайн чоьхьа ца ялийташ, ахь и лелош йолу и тавхьида, Дела цхьаъ варий, Хьо я дуьнех тешна вац хьо, я материалах тешна вац хьо, я цхьа а кешнашах тешна вац хьо, дашкашах тешна вац хьо, авлияшах тешна вац хьо, элих тешна вац хьо, цхьанне хӀумах тешна вац хьо, тӀетевжина вац хьо, хьо нисса цӀена Делах теш, Делах теш, Делах хьан массо а кхетам Делегара Къуръан чуьра хьаэцчулахь, хьо ву царна уггар чӀогӀа кхераме стаг. Цундела ду хӀара ша даггара ца лелош дерг дац хӀинца. Хьо хьайн чуьра вехкало кхано тӀе, хьо хьайн бусулба божарий байуш, и сурташ гагуш, я ког баккха ца вахьаш, я ког тӀехь баккха ца вахьаш, хьо юха цул тӀехь хьо чуьра вехкало, хьо чуьра хьан дин, ислам хьайна гӀелдала мет хьуна тӀаккха, ийман гӀелдала мет хьуна тӀаккха. Хьан гонахьа милла вагийчи цхьа а шийла йовха йоцуш хила воллу хьо тӀаккха. Башшар Асад санна цкъа а царна пайдане Ӏедал ца хилла, амма и кхин Ӏедале, цу Ӏедалан дӀадала хӀума дацара церан, кхин царах бакъ пайда бац церан, цундела царна эшаш Ӏедал дацара церан, expired date церан дато тӀехъеллера, и дӀадаккха дезаш дара и Ӏедал. Да хӀунда даккха дезаш ду и Ӏедал, хӀинца ду вай дуьйцург, кортехь дерг вай кхета дезарг. АллахӀ везан Дела, уггар хьалха массо а бусулба умма, амма са дагана кхийгарга са нах тидаме лацахьара хӀара. Царна хӀинца Сирия кхо мохк беза царна. Кхоъ, керах далахь диъ мохк. Цу Сириях цара диъ дакъа доккхур долуш ду, уггар дикачу агӀор, царна луучу агӀор. Уггар вочу агӀор кхо дакъа доккхур долуш ду цара цу Сириях. ХӀунда дийр долуш ду цара и хӀума? Зионизм, жуьгтий проект, жуьгтий кхане, жуьгтий махка, жуьгтий Ӏедал, церан динен тӀехь, цу Палестинехь церан бисар хьанца дегӀина ду, географик дакъа агӀор, латтан тӀера, дакъа тӀера уьш уггар доккхах долу дакъа царгахь хила дезаш ду, церан гонахьа муьлхха болу мохкаш, дакъанаш уггар кӀеззиг, уггар зимниг хила дезаш ду. Церан гонахьа цхьа мохк мел бу, дакъаца кхин доккха, кхин шера болуш, церан кхане даимна кхераме чохь ю. Церан дисар, церан Ӏар, церан кхане даимна шекохь ю. Цара шайн гонахьа цхьа байракх йолуш, цхьа мохк болуш, цхьа эскар долуш, цара и дуьтур долуш дац. Иза цара къайла ца доккху, цара ма-дарра дӀабохуш ду Нетаньяху, тахана цо дӀабохуш ду и. Вай тахана дурзи, хьажа хӀун боху цо. Дурзиш, курдиш, дурзиш милаш бу, дурзиш тоба ю, уьш вуно дуккха бу, кӀеззиг бац уьш. Дурзишший, курдишший, хьажа хӀун боху, Сирехьа гӀо эшаш хилахь царна. И террористаш, и ирхӀабиш, и жамаӀаташ царна тӀеийда боллохь, цара тхоьгара гӀо дегӀахь, тхо царна гӀо дан кийча ду боху цо. Сразу, хӀинца кӀира дац хьуна цо и къамел дина. ХӀара къамел сархана дина цо, тома дина цо, хӀара хӀума хилча дина, Деллахь ца дина, хӀара Асад дийцара хӀинца и курдиши дена наӀа цо те багийла уьш цара бусулба зударий тӀехь лелийнаргий. И Царнаех лац вай вуно сиха къамел дийр ду шуна, цхьацца долу хӀуманаш ца хууш шу хаийта. И Царнаех хила долу и къизалло йий, Муса? Цунна санна къизаллоша, иза Къасад, Къасад хӀун ю? Къасад групп ю, курдиши демократи кхоллаелла йолу групп ю, шайн Курдистан мохк кхолла арабевлла бу уьш. Туркоша церах бахьана деш и Хьалаб, и дакъанаш хьадаха гӀерташ ю, цу курдишах бахьана деш. Америкаша церах бахьана дина шайн ког биллина меттига, церан массо а, цхьа эзар, масех эзарра церан маринза эскар ду цара цигахь латтош, и курдишах бахьана дина. Вай цигара эскар дӀадалахь, курдиш цигахь цӀий Ӏанор ду, туркаш цигахь цӀий Ӏанор ду боху цара. Туркоша вай цигара дӀадовлахьа, курдиш вайн чу богӀур бу, шайн мохк кхоллур бу, вай дакъанаш, и дакъанаш дохуш боху цара. Кхетий шу вайн цхьа торт ю и хӀарамо тӀе урс диллина, и шайн урс дӀадаккха реза вац кхин, шайн дакъа дӀадер ду бохуш. И Къасад, цара карахь йолу Дейр-эз-Зор, Хьасака, Рас-ал-Ӏайн, Къамишли, и городаш ю. И городашкахь милаш бу, нохчий бу, гӀалгӀай бу, орстхой бу. Мичахь Ӏаш бу уьш? Рас-ал-Ӏайнехь бу. Расуль-Ӏайн царний, курдаш царний цара даимна дар дацари, довна, Ӏадда гуттар довнаш летташ ду цара, хӀинца тӀехь дийношкахь а дуккха хилар церан вовшах тӀе герз детташ, вайнаш байира, цернаш байира. Цу Къасади дакъан тӀехь Къамишлехьа уггар йоккха шиъ-кхоъ лагерш ю, цу бухахь летта цара цу Башшари эскаран дехьал хилла болу тӀемалой я церан чурнаш, цӀера ара бехкина, чу бехкина хилла тӀемалой, церан зударий, церан бераш, Кавказера тӀемалой, церан зударий, церан бераш, уьш дукхах долу, церах цхьа дакъа дукхах ду ала мегар дац, церах цхьа дакъа эцу Къамишлехьа, цу Абул-Холехьа, цу лагерехь бу. Цара чуьра чохь лелийна йолу къизаллоша, эцу Саднаехь шуна юьйцуш хезнехь, цхьацболчарна хӀинца хууш хир дац цхьацдолу хӀуманаш, къинтӀера довлуш шу нагахь санна шу чам бер балахь, шу дог Ӏовжор далахь. Вайчарега хаийта, хӀокху ладугӀуш валахь, хӀокху чохь нагахь санна, гонахьахь цунна нах балахь, и шеконаш елахь цунна, цхьаъ ву цунна гонахьара, и цига ваха гӀерташ, я гӀур йолуш, я гӀур волуш, дӀахьаллиш цуьнгара къамел. Вай зудабераш ду шуна, цуьнца вай дийцург цу юкъахь. Ӏарбой бу шуна, нохчий бу шуна, суьйлий бу шуна, гӀалгӀай бу шуна. Цхьанне диъ-пхиъ бер ду-кх цу юкъахь, церан да мила ву ца хаьа цунна, и чу юхкинчарах. Шиъ нохчий кӀант Хайдролик, манг буй и тӀекъовлуш барг, милху эчиг охьуш болу и Хайдролик олу цунах, пресс йиш ерг. Исс нохчо иц бух вилина, тӀепаза вайнах цара. И кӀентий дӀабелларш, церан керабелларш, церан уллера хилла нах бу-кх шуна, Ӏарбой, курдий, цхьа-цхьа тайп-тайпана къомаш дац. Уьш дӀабелларш, уьш керабелларш шайн кӀелхьара валчхьана. Садная чохьа царна, уьш шен ма войнехьа, чохь кегий бераш гира-кх царна. ТӀаккха боху цо, хӀара бераш хьан хӀунда лаьцна, хӀорш чу хӀунда бехкина болуш хьайна, хӀорш хьалаьцна бац, хӀорш кху чохь байтина бу аьлла, чохь масийтта баьӀ бер дагара царна. И бераш чохь, хӀинца ма-дарра аьллачу хенахь, эцу Садная чохь цхьа зудабер яц боху, чехьа яьккхина, тӀе ца гӀертина. Чохь байа а байина, 13 шо долу кӀант вийна чохь, и ницкъ хьийзийна. 13 шо долу кӀант бер дийна цара чохь. И чуьра аравалларг кхин цкъа а шайн дахарехь, кхин адам хир ду аьлла цунах, я нормал, я кхин лар тӀехь хир ву аьлла, я шайн хилча санна хир ву аьлла пич бу. И чохь цунна гинарг, хезнарг цунна цкъа а дицлур дац. И аравалахь, и шайн чохь болчарна а чӀогӀа бале вер волуш стаг ву, адам ду и хаьа суна. Психолог цунна корта ойла йий, цунна цкъа а цхьатера хир яц хьуна. ХӀара хӀунда дийцина цара мича тӀе деш ду деш долу къамел? ХӀинца вай хӀара къамел дишнехьа, цу Идлибехь тӀемалой бу, видеош йохуш, шайн юьхь муьлш бу хууш, хьенан бу хууш, мичахь бу хууш. ХӀинца селхана чу кхиссина видео ю церан. Хьанна деш ду цара иза видео чохь къамел? Цу Джоланига. Цу Джоланига боху цо, ахь вай чу бехкина болу вежарий арабаха боху цара. Яъни, и бохург ду шуна. ХӀинца хӀара дӀадоьдуш, хӀара Башшар дӀаваккхина, Садная набахти, Тадмур набахти, чуьра бусулба нах арабохуш бу, Ӏеза чуьра арабохуш бу бохуш болчара, шайна юккъера цхьацца болу бусулба вежарий, тӀемалой чу бехкина бу кхечу набахтиш чохь. А стага хӀун боху видео чухула? Джолани, боху цо, Мухьаммад. Цара бохуш хӀумма дацара хьоьга. Цара хьоьга Джоланехь, хьажал хӀун боху цо, Джоланехь дӀабесса тӀом, дӀабелла некъ. Фатихь Джабхат, бен даха дацара боху. Фатихь Джабхат бохург хӀун ду? ХӀинца вай тӀемалой Димашк чу кхочучу хенахь, Башшар веддий, ца веддий бохуш хан юккъахьа, жуьгташ уже чу ма бехкиний КъинетӀара, КъинетӀара дӀалаьцна цара, КъинетӀара мичахь ю? Джоланехь ю. Джоланехь тӀаьххьара йисина юрташ ю церан. Джандал хьаэцна цара, юрт ю иза. ЯӀруб, цхьа хьине даг цхьа юрт ю, ЯӀруб бохуш. Иза хьаэцна цара, Аллахумма салли ала Мухьаммад, Дерил Ӏадас хьалаьцна цара. Цхьа масех йисина йолу Джолани бухара йисина тӀаьххьара долу дакъа йолу КъинетӀара, цу КъинетӀаран гонахьа цхьа масех юрта, уьш чу кхаьчча, мел генахь бу уьш Димашкъан, 30, гӀазкхийн мотт бийца валлах со, валлахи биллахи, ма эхь ду хӀара, да, 30. ХӀун 30 йош? 30, 35 кило. Ма велла, накъост, хьуна со къардаваллаш ву хӀинца, догӀу са. Аллаху акбар. Аллахумма салли ала Мухьаммад. 30, 35 кило ца кхочуш генахь бу-кх уьш Димашкъан. ТӀаьхьа ма ду жуьгташ, цкъа а кхача бац уьш. Да, Ӏарбоша юккъахьа, жуьгташ юккъахьа, цхьа 50 шо хьалха тӀом болчу хенахь ца кхаьчча жуьгтий цу хенахь, иц агӀо, ицург бух. Ва тӀаккха Джолани хьо хӀун деш ву тӀаккха? Хьуна тӀаьхьа хьо чу богӀуш жуьгтий бу. КъинетӀара, Джандале, цу иц маткаше кхаьчча уьш. Царна гӀенахь гур йоцу, царна гӀенахь гур доцу дакъанаш ду цара хьалаццарш хӀинца. ХӀун до? Ал чу бехкина цо. Цхьаъ вац, бӀаъ вац. Масийтта эзар цхьаъ дӀавахьана, дӀа чу бехкина боху цара. Цара совнах доккхуш хила мега, 1000, 2000 хила беза хила ца мегаш, масех бӀаъ бен хила ца мегаш. Аллаху аӀлам. Ахь уьш чу хӀунда бехкина арабаха бохуш бу уьш. ТӀаккха хӀей нах, хӀей сан ваша, хӀей, хьо милла валахь, хьо милла ялахь. Уже суна цхьацца посташ гира суна Facebook чохь, цу Instagram чохь. ХӀинца ду шуна гӀазот, хӀинца бу шуна жуьгташ царний бекъам беш вара цига вахьа-ваха веза бохуш, инглизский маттахь, гӀазкхий маттахь, Ӏарбой маттахь язош. ХӀара гӀуллакх, контроль, я мукъа дуй захьан, цара гӀуллакх долийнарг шайн юккъара нах чу бехкаш Ӏаш ву и. ХӀинца чӀагӀвалла вац шуна и. ХӀинца шайн дӀакхача веш дӀакхачча вац иза. Ас иццехь Муса, вай группаш чу ас хӀинца видео кхосса шуна. И видео хӀинца селхана чу яьккхина ю шуна. КӀант ву, Сири ву и. Цу Димашкъехь, Димашкъехь ду хӀара, корта гӀалахь. Нах арабевлла йоккха меттиг дӀа а лаца митинг ю. ХӀара цхьанна машен тӀе хьала а волий, микрофон хьалоций, микрофон чу хуьлу къамел деш ву. Цу къамелехь боху цо: «Вай хӀинца тахана кхета деза вай, вай чохь долу гӀуллакхаш арашкахь йолу агендашций, арахь йолу пропагандашций юста езаш яц вай, йохка езаш яц вай», бохург ду цо хӀинца. Вай дин ислам хӀун боху аьлча дохка дезаш ду вай хӀара. Америкас цу боху, вай дан дезаш дац цу и Америка ма аьллинехь, уллехь волу тагоз раб, катохка микрофон хьаяккха цуьнгара. Хьажал хӀинца. И видео аса дӀакхосса хьуна, Муса. Катоххарг, цуьнан карара микрофон хьайоккхуш волу кийга тӀехь. Мо тату ю цуьнан йина. Ша кӀай ву, и нах лух талламе ваккхачу хенахь. Иза CIA белхалой, цӀархо ву-кх иц Шаркъал Middle East-ехь. Иц юккъахь ву, микрофон хьалаца къамел деш ван улле хӀоттана а ву, хӀун ала ца ала, деш долу къамелан контроль еш, цӀена хьерса а волуш, керста а волуш, американский CIA таг ву-кх Димашкъ юккъахь дӀа а хӀоттана, совнах гӀуллакх доцу къамел ма диннехь карара микрофон хьаяккха кийча волуш. А цунна киг Ӏоттуш дац. Цунна бохуш хӀума ма дац. И хӀунда вуьтуш ву-кх? Хьо ваха а вахана, ца хӀара ду вай гӀазот, хӀинца бу бекъам, хӀара ду Ӏарж байракхаш, хӀорш бу вай тӀемалой, вайн эшаш хилларш. Хила мегаш. Вай массара а дика хила мегаш, цӀена тӀемалой хила мегаш. Амма хӀинца хьалхе ду. Хьалхе ду Дала вайн массарна тӀехьа, вай деш долу ламаз санна фарз, вай АллахӀа вайн тӀе дуьжийна бахьанаш ду, и бахьанаш леладе аьлла хӀун ду и? «تعقل وتوكل». Хьекъал леладе, ойла е, таллам бе, хьайн хьалхахь долу, дечу долу шовда, со-м цхьа дульфин чӀара бу олий, и шовдина чу ма эккха, иза бу, шовда бу хӀун бу ца хаьа хьуна. Собар де, и шовда цхьа зимматта иттах бухахь болу хоттий, тӀулгий, бухий хӀун бу хаар ду шуна. Сих ца луш, багахь бийца Ӏарбо мотт бац хьан. ДӀаваххичу хенахь хьайга хьалха хьуна хӀун дийш ду ца хаьа хьуна, хьо мича лур ву ца хаьа хьуна. Мел хийла дашо санна хаза тӀах а кӀентий дӀабахьи вай. И ден неӀалт соттийла царна дац, и шиӀийчий, и насереший, динах шайна бизнес йина болу нахахий. Шен хьалха царна цхьа зим Ӏарбой мотт хууш хиллехьара дуй. Гирий шу, и нохчий кӀант вара-кх велхаш. Велхаш, зуда санна велхаш вара-кх, и ша бусулба нах байнах ша бохуш. ШиӀийша дӀавигна и. Хьалаца болу пекъар сунний нах бу, цхьа а дин хӀума да доцуш. Цара цуьнга хӀун аьлла, хӀорш насериш бу, мушрикинаш бу, Нах байа а байуш, церан чуьра, деха чуьра межеш хьа а йохуш, юхкуш хилла нах бу аьлла, цхьана бадин чохь байуьйту-кх цуьнга нохчашка уьш. Юха дӀакеге баьхча хенахь, лауш а бац, лаважа а бац уьш, цӀена шайн пекъар, шайн бусулба нах бара уьш, сунний бара уьш, шайна ца хааре тара цо, и чохь цхьа ворхӀ вара, ялх вара цу юкъахь вийх цо и чохь. Вийлхира-кх и дац, ша шайх, шайн хӀун дийр ду ца хууш, шайн да муха къинтӀера воккхур ву ца хууш, ша цхьа зим собар динехьа цо, и къа шайн тӀелаца хир дацара цо, шайна ца хааре дара, де хьалха Дала мукъалахь цунна бехказло хуьлу, бас тӀаккха ворхӀ цӀий Ӏанадар атта хӀума дац. ХӀенах цундела шайн цига гӀойла я, АллахӀ де дехар ду ас, хӀокху чохь ладугӀуш валахь, я шун гонахь милла шун вевзаш цхьаъ валахь. ЧӀогӀа хьалхе ду шуна царна Ӏаьржа ала или кӀай ала, или и цига гӀой, или ма гӀой. ХӀинца и доккхий кегар ду, нах. Терзан тӀаьхьаре вай кхачаме кхочуш къамел дӀадерзош хенахь, хьанна бу терзан тӀехь уггар бакъонах бала пайда? Хилларг хӀун ду хӀинца? Трампо шайн харжамашкахь ша цо йина йолу чӀагӀо кхочушйо цо, Сирехь долу гӀуллакх ша дӀадерзор ду аьлла. Тахана дӀаяздина Reuters, Reuters, иза уно официально йоккха радио ю иза, газет радио ю иза. Цара Америке, White House, церан, Ӏедалан коьртехь долу, къамелаш волу стага аьлла, вай тидаме лаца Тахьрир Шам, терроризм, лестачуьра дӀаяккха. ХӀинццалц, хӀокху дӀадахана 13 шарахь уьш террористаш болу дӀабазийна бу, хӀинца резко, фаджъа, цӀеххьана уьш террорист, цӀе кӀел царна цӀе, терроризм цӀе царна тӀе дӀайоккхур ю аьлла, иза оха тидаме лаца боху, Америкин цӀарах, Ӏедалан цӀарах къамелаш волчо, и цхьа ду. Трампо, шайн харжамашкахь цо бина болу, цо йина йолу чӀагӀо ша и дийр ду аьлла, Сирехь долу хьал ша дӀалистур ду аьлла, иза кхочуш хуьлу шуна. ХӀокху шолгӀа долу дакъа, Путинан хӀун йогӀуш ю, хӀинццалц оцу миллиардашкахь ахчанаш чу теттина, хӀокху нах байа а байуьйтуш, цо и Сирия, хьалацарх хӀун хуьлуш ду цунна, хьуна хӀун, Путинан хӀун йогӀу хӀокху дакъа юккъехь? Путинан Украина йогӀу. ХӀинца къамел бакъ ду даций маца хаар ду вайн, шайн бӀаьргаш Украина тӀехь биталаш. Харкоевий, цхьа Харкоевий, цхьа уже хьалац йолу и шахьараш гӀазкхашийн карахь яра, дакъанаш гӀазкхашна дуьсуш, цу юккъахь буфер зона, мантикъа Ӏазила олий, цхьаьний, масала, НАТО йоцуш, я гӀазкхаш боцуш, юккъахь цхьа Ӏедал латтор долуш, гӀазкхашна дукхах долу дакъа, гӀазкхашна пайданехь долуш, Украинехь долу хьал дӀалуьсту я ца луьсту хьожа вай. Луьстий тӀаккха ас бохуш дерг бан, мелла гарга догӀу шуна бакъонан. Путинан хӀун хуьлу хӀокху юкъахь, вай аьлча санна цхьадалахь, Украинехь долу хьал дӀалуьсту, НАТОс чу даийча долу, Россия чу яийча йолу рокеташ и ша сацо, Америкеса дӀалуш хуьлу white check, white check бохург ду, доза доцуш цара йиш хилла гӀо дуй царна, украинашна, иза соц. Уггар коьртехь дерг Сирера дакъа чуьра Катарера ара йолуш йолу буьргӀа, цу буьргӀа чуьра газ Европен дӀакхачийта иза сацо боху. И хӀун ю, и проект? Катар, хӀокху дуьненан Ӏаламехь уггар, боккхах болу хӀорд газ ю, уггар цӀена газ. Цу газан тӀехь Ӏаш ю и Катар. Катаре газ вуно чӀогӀа, вуно дукха ю, йорах ю. Амма Европе еза хӀунда кхочуш ю и, и дехьа яккхар, сехьа яккхар, КамАЗаш тӀехь, кеманаш тӀехь, и бахьанехь езалуш ю и. Цундела цара хьа ца оьцура Катарегара газ. Россия, гуттар а, хӀокху, керстанахций, хӀокху европейский царний къийсало шайн меттиг а хӀокху дуьненан Ӏалам тӀехь ларъян цара карахь хӀунда долуш дара, церан Nord Stream, море бухара дӀайоьдуш йолу буьргӀа ярий, Германин газ луш ерг. Иза буьргӀа бахьанехь, царна гӀазкхий эшна дера, гӀазкхаша, шайн луург ала а ала, шайн луург лела а дора цара. Шун цхьацболчарна шун хууш хила ца мега, уггар дукхах долу бахьана Россия, Сирия ядехар хӀун дара шуна, и халкъ хӀаллакдан а, и мохк хӀаллакбан а, и Америкеший, и Ӏарбойший, и Имаратий жуьгташка иза хьа ца лацийта. Катара Сирия хуьлу, Сирия дакъанаш чу хуьлу, буьргӀа чекхъяккхалуш яра. Ирани, кхин цхьа меттера даккхар чекхйолуш, тӀаккха Гуржий махкара дан меттиг цунна и, тӀаккха Европина дӀакхочуш. Цу чу хуьлу газ дӀакховде Европина. ТӀаккха и хӀума хиллачу хенахь, Росси цхьаннен ца эш, ла иза ца эш, ла церан газ, ла нефть цхьаннен ца эш. И хӀума ца хилийта, иза цхьа бахьана дар бахьанаш юккъара. ХӀокхахьа царна хӀинца тӀаьхьаре Къатаро деш долу къамелаша, и проект дарий царна, и биргӀа Сирия чухула юхуьйчург, и йоцург санна хӀинца кхечу агӀора Индияни, Китай махкани царна дӀакъовде газ проект йолуш ю, делахь уже барт хилла-кх церан, Сирияхула Европена Къатаро газ лур яц аьлла. Делахь хӀокхахь Трампо пайда баккхи шайна, Путино пайда баккхи шайна, амма уггар бокъах болу пайда Нетаньяху, цо боккхуш бу шайна пайда. ХӀун ду цунна шолгӀа болу пайда? Цхьадалахь Газзане хилла йолу къизаллонаш, и цигахь дагийна долу халкъий, цу жуьгташа лелийнарг, хӀокху тахана заманахь, хӀокху керла заманахь уггар ирча хан йиъна яц жуьгташна тахана санна. Массарна а тӀе шеттанаш етташ, массара царна тӀе шеттанаш етташ, дуьнен Ӏалам уггар ца бахьаш хилларш царна дуьхьал болуш, царна дуьхьал митингаш еш, тахана санна иштта ирча бойна бац уьш, хьажалахь. Ша верг хӀинца и Сири юьйцуш Ӏаш ву хьуна, и Садная, и набахташ юьйцуш Ӏаш ву хьуна, цигахь хилла йолу къизаллош юьйцуш хьуна, хӀинццал хан Газзане дагийна долу халкъ цхьаммо дийцуш дац. Жуьгташ бийцуш бабац, ша, и Башшар, ша верг Башшар бийцуш ву. Вай, тахана хӀор-хӀор не чу, вай, хӀун цоккха Газзане хӀокхох шайн четарш чохь бохь хевшина бийшина хилла. ХӀара пекъанах багош хилла уьш, ха со, на истори хилла хили церах. И цхьа пайда бу царна дехьара шайн бицбалийтарий, кхин къизаллонаш гучуяхарий, амма уггар коьртехь болу пайда царна беш берг бу. Next, олий цунах, next stage, next level. ТӀаьххьара хӀинца шолгӀа долу дакъа цу Сириян цара хӀоттийнарг хӀун ю, и мохк, цхьа мохк меттана цунах Къардахьа, Ладикъия, и шиӀиташин, исмаилишин, нусайришин, царна цунах мохк, икълим олу цунах, ша цхьа республика йилла цара цунна, царна. Юккъера Кортгали, гондӀара Хьимси, Хьалаби, Эдлиби, уьш суннаши, и йилла ю цара республика. Лакхара дурзиши, курдиши, царна а цхьа мохк бийбаш бу цара. Иштта и цара, и хӀинца и тӀейигаш ю цара. Со чекхвели шуна, къинтӀера довла, деха дийцарна, нагахь санна Муса хеттарш долуш цхьа а валахь, сайн хууш дерг сайн хууш ду эр ду, сайн ца хаарг сайн ца хаьа эр ду ас. Дела реза хуьлда шуна ладогӀарна, АллахӀ везан Дела вай массо а бусалба уммат Ӏалаш дойла хӀокху дине, зе-зуламах, вай дезал тӀехь, вай тӀаьхьенех, вай кхане, вай кешнех, вай эхартах, АллахӀ везан Дела. Эхартах ца духуш, вай эхартах ца духуш, вай тӀаьхье тӀехь, вай тӀаьхьенашкахь, вай чкъор тӀехь зе-зулам ца гуш, АллахӀ везан Дела, цкъа а бусалба догнаш ма Ӏовжадойла вай. Да, дика Ӏойтий массо а хенахь, со ладугӀуш ву, Муса. Амин. АллахӀ реза хуьлда, Жафар. Дала шен дуьхьа дойла, дон, чӀогӀа дика хьадестар, чӀогӀа дика дийцар, хӀокху чохь, дон, вай хьалаетина дуккха вежарий бу, вежарий шайн нагахь санна, дон, хаттарш гулделлехьа, хаттарш дала мегар ду шуна. Жафар, тӀаьххьара ахь тӀаьххьара дина долу къамелах, дон, эр дара ас, дон, и дакъа, дон, Россияна а, дон, шен дакъа кхечи, вукхарна а, массарна а дакъа кхечи. Делахь вайна тахана вай лазаме дерг дац, цунна дуьйцуш ма дуй вай хӀара тахана дуьйцург. ТӀаккха вайна муха дакъа кхочур ду цигахь хӀинца? Масала, хӀинца оцу Украинехь долу хьол царна вайна цхьа агӀо ер яцара те бохуш дуй хьуна, цу Украинех тасаделла ду вай. ТӀаккха масала, дон, иза цара юха дӀалуш, масала, хӀинца и Украина, ахьа ма-аллара, и Харьковский, Донецкий, кхо и область заморозить я бохкуш бу уьш, дон, фриз. ТӀаккха оцу моментехь иштта цу хьокъехь вайна хӀун кхочур ду аьлла хета хьуна, вай дакъа, вай муха ду аьлла хета хьуна оцу гондахьа? Муса, итт хеттаран жоп даллай. Нагахь санна вай Украинехь цхьа дакъа ду ала, нагахь санна вай цу Сирия агӀор вай цхьа дакъа ду ала. Муххале делахь, хӀуъа делахь и дакъа. ХӀокхахь цхьа хеттар ду сан, Муса. И дакъа хьаэца мила ву вай, Муса? Иза дакъах пайда баккха мила ву вай хьалхаваьлла, мила ю вай тоба, мила ву вай групп, мила кхетам бу, мила куьг ду хьадоьллина и кхетам, и пайда хьаэцар волуш. Муса? Делахь, Жафар, хаттар дона, чӀогӀа дохьа бакъдерг дийцича дона. Бан бу вай уьш дона. Ва уьш болуш берш ма бу, Муса, чучу бахана. Вай берш, бу бохуш берш, гучахь берш, бистхилчу хенахь цхьацца болчарна хоза а хозуш, бистхуьлуш берш ма бац уьш, бовшонна юккъахь шайн кхетам болуш, я цхьа некъ болуш, я цхьа барт болуш. Вай хӀинца, валлахӀи, хьуна бакъдерг дезахь, вай цхьа группа хьакхоллаелла, цхьа группа хьакхоллаелла, политический цӀерах хила и, политик боху, сияси политик агӀор ву, и Сирияхь шорта баха пайдаш ма хьуна. ВаллахӀи, бу-кх и юккъе долу дакъалацар, Джолан агӀор дакъалацар, масала, Дамаск агӀор дакъалацар, уже йохийна, бохийна мохк бу, тахана хьо, масала, милху бохийна болу махкахь хьуна меттиг ког билла, юрт йолая, экономи хила и, бизнес хила и, дин агӀор хила и, юрт хила и, цхьаъ дола дан, вай хьалха дайша, вай долийча царна тахана, хӀинца хьуна хаьий, къинхетархьа Ӏаш нохчийн юрт юй цигахь, яра. Церах лацу ма хаьий хьуна? Иштта яра ала, кхин цхьа а ца хаьа, Жафар. Тахана цигахь нохчийн дакханаш ду, хьажалахь. ХӀинца уже уьш ша жуьгташийн карахь ду. Тахана и къинхетархьа бохуш йолу и шахьар, цига шахьарехьа, вай Нохчийчоь йолу, вай Нохчийчохь юьрташкахь, вай дай баьхна юьрташкахь дина долу цӀийношийн система тера дина цӀийнош долуш, шайн бӀаьвнаш, бӀов санна, маьждиг, мовсарш болуш, мовсарш долуш, маьждигаш дитина шайн тӀехьашхула нохчийн юрт ю цигахь. И цхьа, и дакъа цхьанне долехь хилла, халифат долехь долуш хенахь, халифатца хьаделла дакъа ду и бусулба нохчашийн. Вай таханлерчу дийнахь цунах бахьана даьккхина цигахь юрт вай юха данъя, вай юха цига дӀаха, юха дӀадахийта, вай цигахь юха дӀатардалийта, нагахь санна, хьо Нохчийчоь охьалуш вац хьо, я лууш вац хьо, я луш вац хьо. Я Европе Ӏалуш вац хьо, я Ӏалуш вац хьо. Я Ӏарбой махкашкахьа хьо дехьа-сехьа, тахана вай цхьа политический цӀарах Лахай суде хуьлу, Америкешийн суде хуьлу, тахана вай и юрт хьайоккху ярх вай. Юха цигахь ког билла меттиг. Пайхамаро уггар билгалъяьккхина йолу, Делан салам шайна хила, Ӏийса пайхамар цига вуссур волуш ву хьуна. Ӏаржа байракхаш цигара араяьр йолуш ю хьуна. Бусулба умматийн юккъахь хила йолу питанаш дӀайолуш цигара дӀайоккхур йолуш ю хьуна. Толам боккхуш, цигара боллур болчара толам боккхуш бу хьуна, ахь сийхеттачу хенахь, таханлерчу дийнахь шайн кхане, эхартан ойла еш волу стага цу Сире дӀагӀо баркъ, масала, хӀара хьал ма девзина, хӀара цӀена ду даций ма хиъна, хӀара хӀун ду хуьлуш дерг кхетта ма кхеттина, хӀара ловзар ду или бакъала гуллам бу, хӀара тахьлука бохург, хӀара дакъазло ю или хӀара бакъала кхане ю. И хӀуманаш дуста-дустарна таллам бина вай, вайнаш хеца ца белийташ, маьӀ-маьӀе чучбахана, хӀара цхьаъ ша шегара ваха ца вахийташ, дакъаза ца бовлийташ, Ӏеха ца байтуьйташ, ша ву дела, суна хьахетаре, и вай юрт хьайоккху ярх вай юха. Муса. И Сирехь йолу юрт бахахь. Сан хаттар, Жаъфар, цхьа мел кхечу агӀор ду, хӀинца масала ахь элира дона, барт, кхидерг оцу хӀуманах кхеташ ду вай, тӀаккха хӀинца масала вай хӀинца Сири йоцуша, хӀинца Украине хьаэцча, Украине хьа масала вай дона, цхьа герз хьаэцна, оцу хӀуманна тӀехь къахьоьгуш дуй хьуна, цхьа нах бу. Вай пачхьалкх бухана тӀехь летташ. ТӀаккха, масала, уьш шайн ма хуьлу дона, цу агӀор цхьа паргӀато яккха гӀерташ бу. ТӀаккха, дона, Сирехь берш дона, шайн агӀор дона, цигахь дона, цхьа паргӀато яккха гӀерташ бу. Вайна, масала, хӀинца суна, масала, коьртаниг хӀун ду, суна хӀун лаьа, суна сайн мохк паргӀат баккха ма лаьа, суна сайн мохк паргӀат хилийта лаьа суна. Сири паргӀат хилийта лаьа суна, иштта тахана ас беш болу белхаца сан дегалазама, со оцу Сирехь дона долчуьнга хьажар дона, вукхунхьа со и новосташка хьажар, и сайн цӀа боьдуш болу некъ дона, цу агӀо дона, муьлххачу агӀо паргӀато хир яла, муха дона, пайда бер барти олий, ойла йо ас, масала, дац. Цундела суна хӀинца и вежарий бац, оцу Украинехь, масала, болу цигахь масийтта тоба ю вай, тӀаккха оцу бистхуьлучарех дуй хьуна, шаьш буй хоуьйтучарех. Царна юкъахь дуй хьуна, барт буй а гуш ду вай, цара и гойтуш а ду, шайна юкъахь и барт буй. ТӀаккха, масала, хӀинца хьо интернет чу ваьлча, хӀокху интернет чохь цхьаъ, шиъ, кхоъ, виъ саг каро хьуна, шайгара дуй хьуна, цхьа хӀумаш леладеш, цхьа хӀумаш дуьйцуш. Амма хьо интернет чуьра араваьлча, масала, ахь элементарно хӀара Telegram дӀаяьккхича, уже дукхах болу нах хьуна цхьанне агӀора хезаш а ца хуьлу. ТӀаккха, масала, вай царна и ша йолу агӀо царна дӀаелча дуй хьуна, уьш а дуй хьуна, цхьа группанаш вай царех йича, иза а дуй хьуна, цхьана агӀора вай гӀалат долуш санна хета суна, цхьа доцуш долу хӀума дац, цунах дуй хьуна, цхьа хӀума а дина. Амма иза-м, и хӀума дара, иза шен цхьа процесс ю иза, иза вайна юкъа даьккхина хӀума ду иза, вай кхидӀа ца дахийта дуй хьуна, вайна моттийта вай, иза а ву, важа а ву, хӀара а бу, декъаделла ду, къаьхьа де ду. А на самом деле хьо хьаьжча, и барт болуш бу, дукхах долу хьолехь, масала, хӀинца вай Нохчийчохь тӀом болабелча дуьйна дахь, оцу вежарш хьабахьаш болу некъ дуй хьуна, цара дӀахӀотто гӀерташ хилла болу некъа тӀехь хьабохуш вай тахана вежарий хилча, цигахь муха хӀуъа далахь а, цхьа къахьоьгуш ма буй уьш. ТӀаккха, масала, царна цхьа гӀонча хилла, царна цхьа аьтто балийта а дуй хьуна, цхьа гӀо-накъосталла деш ду-кх вай, масала, дац, хӀара нохчий. Муса. ХӀа. Къинтӏера валахь, аса хьоькхур вара хӀинца, ахь хӀинца, ахь бийцаш болу вай вежарий бац Украинехь берш. ХӀа. Со хӀинца хӀара гӀуллакх доллачхьана дийна, валлахӀи, чӀогӀа сагаташ ву со царна. ХӀокхахь сан цхьа хеттар бен дац сан. ХӀокху хеттаро, ахь деш долу хеттарна жоп да мегар-кх вайна. Сан цхьа хеттар ду. ХӀинца тахана Америке, Путин, Россия цхьана вахьа ховшийна Украинехь долу хьал дӀалистур ду аьлла церан барт хилахь, уже хила бацахь. Уже Америкехь цхьацца болу сенаторш Зеленский суде кхайкха веза, коррупци талламе ваккха, жопе ваккха, цо дукха ахчанаш хестина бохуш. И азнаш дер дацара цаьрга де ца аллехьара. ХӀетта хӀокхахь хӀинца масала, нагахь санна Америке, Россия цхьаьна вахьа хиъна, Путине, Россия Украине хьал дӀалистур ду аьлла церан барт хиллехь, юха цара и Зеленский хӀокху гӀуллакх юккъур, хӀокху кино юккъур, дӀавоккхур ву аьлла барт хиллехь. А вай ица бухахь хилла, вай бухахь болу вай вежаршах церан хӀун хир ду те? Цара хӀун де деза? И хеттар ду-кх сан. Делахь, Жафар, оцу хӀуманна ойла еш ву вай, тӀаккха иштта цхьа ахьа ма-аллара дуй хьуна, керста нах бу, керста нахана юкъахь дуй хьуна, хила йиш ю дуй хьуна, церан барт хила йиш ю, оцу вежаршна дуй хьуна, оцу хьокъехь дуй хьуна, чӀогӀа сагатдеш ду-кх вай цу хӀуманна дуй хьуна. Цундела ду-кх хӀара шадерг дуй хьуна, хӀара хеттарш дуй хьуна, вай уьш а дуй хьуна, царна ойла ма еза вай. Муса, хьо кху чохь и политический жопанаш дукха совдаьлла хьан, кӀелхьарвала. ХӀа-хӀа. Собар де, Муса. ХӀа, собар де. Ас аьллачун юкъе вига ас хьо. Акхерий барт хила вайн керстанехий хӀур буй хаьа уьш, ямарта хӀур буй хаьа уьш цӀа а, вай церан дин тӀе довллалц уьш вайн цӀа а, вай цара, вай шайн юккъе лору доций хаьаш ду тхуна. Амма сан жо хӀинца хеттар латтана ду. Акхерий Россия, Америки барт хилахь, хӀара Украина долу хьал дӀалиста аьлла. И цхьа хила долла, и мохк юха дан биш, юха гӀатта гӀаттош, юха гӀазкхиш вай вежарий витар бу аьлла хетий хьуна шайн дуьхьал мел болчарах? Битар бац дера. Бац, цундела суна жоп деза хьуна хьайн хетарехь, хьайн кхетамехь, хьуна хетарехь уггар гарга тӀекхалур хьалаццича. ГӀазкхих, примерно олий аша, масала, хӀун ду царна, хӀун де дезар ду царна, хьайн хетарехь жоп лохьа суна, Муса. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Жоп тасалла дагий цигахь? Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀ. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Дала беркате бойла. Цхьа жима нахана юкъахь дуй хьуна долу хьал доуьйтуш, политика ву хьалхаваьлла лелаш. Цигахь ина болуш болчу нахана кхерамазалла хилийта, цхьацца барт хӀума а бина, массо а гонах йолу пачхьалкхашца а, цига тӀедоьдуш долуш долу и берашна. Масала, иштта цхьа Жаъфарс ма бохуш долу, иштта цхьа сурт нислахь, царна юхабовла цхьа меттиг лела ма биний цигахь. Дала мукъалахь, цу тӀе дог-ойла йохьан ду-кх вай, иншааллахӀ. ЖаӀфар, ваша, бехк ма биллаш, хӀокху чохь нагахь санна дуй хьуна и хьал довзуш цигара цхьа вежарий балахьа, цара и дуй хьуна шайн довзаре терра дуй хьуна и аьлча дика хир ду, суна масала дуй хьуна цигахь долу хьал иштта царна санна довзар дац, ЖаӀфар, цундела и цунна жоп, ахь делла долу соьга хаттар дац, цуьнан, оцу хаттарна соьга сайга дуй хьуна жоп далур долуш дац цунна, и хууш берш бац цигахь болу вежарш кху чохь балахьа, цара дуй хьуна и хьадешча дуй хьуна чӀогӀа дика хир ду, тӀаккха хьуна а дуй хьуна иза довзар а хир ду-кх дуй хьуна. Салам алейкум ва рахматуллах. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. ЖаӀфар, иштта хьо гучуваьлча дуьйна интернет чу, хьуна тӀехь ахь дуьйцург хӀума тала а талуш, эцун ла а дугӀуш Ӏийна ву со дац. Тахана ахь бакъ дича, дика, вайна пайдехь хӀума къастадо. Цундела ахь хӀинца ахь кхин а дӀадигча и дац хьан. Тхуна ца кхеташ долу хӀумаш Сирех лаьцна, Украинехь хьай кхоллаелла ойла яц оцунах. Йийча, вопрос ца луш, охалур ду хьоьга вопрос. Тхуна хьан ойла ха лууш ю, цундела вайна сийна вопрос ца луш. Хьоьгара ю интервью, дац. Иштта ахь дӀаяхьаш бакъахь хетара суна. Хьоьга ладогӀа баьхкина ма бай тхо, дац. Къийса бала баьхкина бац. Хьан ойла тхуна, иштта хӀуманна тӀаьхьа а кхиъна, хьо лелаш волу дела, хьан професси, хьан дог-лазар хууш ду тхуна, дац. Цундела кхайкхина а ву, и ладогӀа луур ду, ахь и дӀаяхьча иштта дика хетар дара тхуна. Баркалла хьуна, Дела реза хуьлда. Дала сий дойла хьан. АллахӀ реза хуьлда хьуна, дика дош аларна, вистхиларна. Аса къамел долуш хенахь, сох нисхетийта, ас элира шуьга, хӀара къамел дукхах долу къамел, сан къамел дацара, хӀара ихцер, цо Ӏарбойн агӀор, Сирера агӀор, Сиреш юккъара, Сире чу баьхкина болчеран, керстанех юккъара, журналисташ юккъара чу кхиссина йолу видеош, йоккхахь хир йолу цхьацца моменташ, шерг вовшах тохучу хенахь, сайн гинарг, сайн хезнарг, уьш вовшах нохчийн мотт тӀе а доккхуш, шуьга дукха долу даккха, и шуьга дӀакховдабар дара и цигахь хилла долу хӀуманаш. ТӀаккха цхьацца йолу истори, семьяхий, дакханашахий, юьрташахий, и хьукмаш муьш муха лелаш ду, цигахь долу кхетам муха лелаш бу, иза цунах шу кхетийта а, и дӀа. Амма ас дуьйцуш долу къамел, ша дерг ас и бен дац шуна бохуш, бакъ ду, 100% бакъ ду ца боху шуна ас, гӀалат со тилвала хила мега, со нис ца кхетта хила мега, я ас бохуш дерг цхьацца долу дакъа нис я нис доцуш хила мега. ЛадогӀарна, соьцара, сох иштта тешарна, динехь, эхартахь АллахӀ сий долуш, шу Дела реза хуьлда шуна шайн хан юкъара хан яларна, соьга ладогӀарна. Сайн хууш дерг, сайн дӀа ала лууш дерг, кхачаме сайн и дӀаалли, дӀакхачийна хийтира суна хеттачу хенахь, ас и къамел чекхдаккхар, со иштта хӀокхахь чекхволу шуна, хӀара ду шуна хьалха долу сурт. Бухахь долу хӀинца масала, цо кхо цхьа мила вара, вуьста Чарто аьлла вист цхьа зима хьалха, бама вист хилла, цунна хьалха вист хилла цхьа, цо цхьа хаза, муха олу, дог дош волуш цхьа хаза хӀума элира цо, хӀинца Украинехь йолу тобанаша, дехьа агӀо, Сири агӀо дехьа йовла, цига дехьа бовла, цхьа некъ нислахь, бухахь долу хьал дайза, дайза аьллачу хенахь. ХӀинца цхьа ойла, иштта ойла агӀор, ойла е, и кханен ойла е, и хӀума хиллай, хӀума тӀедаллай ойла яр, и цхьа син чӀогӀа дика само ю и. Амма и Джолани бохуш верг, кӀентий, цунах лаца ма-дарра вайн, цунна хьал ма-дарра довзийта, и ма-варра вовзийта, хӀинца Украинехь волла, Сирера дехьа волларг мила вара? Абдул-Хьакими. Абдул-Хьакимина вовза и. Абдул-Хьакимин гонахьа хилла цхьа масех вай берашна, кӀенташна царна вовза и. Цхьацца болуш хӀинца Муслим бохург и, и цхьацца болу чӀогӀа нах бегбаханарш, масала, уьш боцуш хилла, уьш цхьа зима шеконехь бара, цара цхьацца долу леррина долу хӀуманаш хӀинца, хӀокху цхьа шеко муха ду иза, цхьа жопанаш доцуш, цхьа нах кхета а ца кхеташ, хӀуманаш делира цигара. Амма Джолани, хӀинца хӀорш дехьа бовла бахкаш бу-кх, хӀинца тахана вайн лаахь а ца лаахь, и Сирехь долу хьал, лаьтта тӀехь дара хьал, физически хьал, герзийн хьал и Джолани карахь ду. Тахана юкъадеана долу Ӏедал министрша цо хьабалий, цо хьалхаваккхий, Башир, цхьа Башир бохуш волу церан тахана хьалхабаьхкина болу прайм-министрий, министрий, Ӏедал долу де, цкъа чунна выбораш хиллалц аьлла, цкъа чунна аьлла хьалхадаьккхина долу Ӏедал цу Джоланис цӀерца хержинарг хьавалий цара. Герз хьаьнгахь ду, Джоланигахь ду, тӀемалоша хьаьнан карахь бу, хьаьнан командехь бу, Джолани командехь бу. Дика ду тӀаккха. Укхул хьалха цу Джолани, цу нохчийн юккъахь хӀума ма дуй, хӀума хилла, хӀун ду ца хаьа? Джоланис цо арабахийтина нохчий бу, Джолани уллера дӀабевлина нохчий бу. ХӀинца Украинера нохчаш, тӀаккха вайн кӀентий, вай хӀинца наивна ца хуьлуш, вай ма-дарра дӀаалий вай тӀаккха. Нохчаш вайн лаахь а, ца лаахь а, дуьнен тӀехь вайн яхана йолу цӀе хӀун ю вайн? Радикальна вай чӀогӀа буьрса ду. Вай террористаш ду. Вай дуьнен тӀехь цхьа кегар дац юккъехь доцуш. И бранда гӀазкхаша вайна тӀелатийна, вайна юккъе яхкийтина йолу цхьацца агенташа а, вай цӀарах лелий дайтина хӀуманаша вайна тӀелатийна, суьйрешна таханлерчу дийнахь ахь суьйранца хьажалахь. Сирехь, Ӏиракъехь, шишани ала или чеченск ала, автоматически хьо ИГИШ, хьо давла юккъур ву хьо. Хьо мила ву ца хаьа. Хьо хӀун де вийна ца хаьа. Нохчо ма-аллара, أنت من جماعة الدولة. Автоматически хьо иза Ӏаьржа тоби хӀуманаш юханчарах ву хьо. Ахь суьйрехь болчара, Украина, дийнахь-буса тӀомехь хилла, герзаца чӀогӀа профессионал бу бохуш болу тӀемалой шайн чу бехкийтар бу баций ца хаьа цхьанарахь. И Джоланис мегийтар ду даций ца хаьа, шолгӀа делахь. Амма тӀаккха юха хӀара хеттар чӀогӀа хьалхе хила мега. Вай кӀентий Украинехь болчарахь, Муса, ша йолу ойла царна тӀеерзо езаш ю вай хӀинца, хӀунда цара и тӀом ца бичча, хӀинца цхьаболчу реза ма бацарий, цара Украинехь дакъа лацарий, цара цигахь керстанех юккъе а бовлина тӀом барий, амма сайга хеттачу хенахь, и кӀентий, тобан уьш а бу, шайн кхане йолуш, шайн дине долуш, шайн доьзал долуш, баха лууш, Ӏа лууш. Уьш бац церах беларан сатуьйсуш, белла лууш, баха ца лууш. Амма уьш цигахь бен кхин цхьа Ӏаматтиг яцара, царна тӀом царна тӀебиъна а бара, и тӀом ца бича ца болура уьш. Таханлерчу дийнахь сан меттиг яц, кхин воккха шийлачу, дикачу, йовхачу вахьа а хиъна, церан гӀуллакх мах хадабе вахьа хаар. ХӀинца тахана вай дикачохь ду, уьш дикачохь бац. Тахана суна вай тӀехь даккха кхета хӀинца вай. Вай ойла е, вай царна ойла тӀехьажа, вай царна, вайн сагатта, не, балтат къамелаш дарий, конференцеш ярий, эфираш ярий, хӀан-хӀа. Дагадовлуш вай Сирехь ду хьал мичахь ду, юкъе кхачош волчун бухахь долу хьал муха ду, цига дехьа болур хӀун хир ду, дехьа болу юрт юй, гӀала юй, елахь, хьан карахь ю, церан юкъаметтиг муха ю, церан карахь дерг хьал муха ду. И хӀума долар суна даккха кхета вай тӀехь хӀинца Украинехь йолу тобина, хӀума хиллий, собар ца деш. Дена неӀалт хиларш и керстанахо уьш ког кӀел кхесталой кхостур а бу уьш. Укхул хьалха кхуьссу а кхиссина украинаш вай. Амма и хӀума хиллий вай царна цхьа дехьа-сехьа болу меттига, цхьа анализ юй, еза вай царна, цхьа мича гӀур бара уьш тӀе вай. Вистхила мегар дарий? ХӀаъ, мегар ду. Салам алейкум, маршалла ду шуьга массаьрга. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Жафар, Дела реза хилийла хьуна, АллахӀ реза хилийла. Ахь аьллачунна хӀора дешан цигахь долу, шу долу, Сири агӀор долу хьалан. Ша долу хӀуманна реза ву со. И хьагуш долу суть ду, ахь дийцинарг, Дела реза хилийла хьуна. ТӀаккха кхин цхьа хӀума хьоьга юьстадаккхалур дара суна оцу, и Асади семья элира-кх ахь. И церан деда 20-й, 26-й годехь гучуваьлла ву, цхьа йоьлкий тобан хьалхаваьлла стаг хилла ву иза. Сулайман ал-Вашх ву-кх, Вашх бохург хӀун ду? Сулайман ал-Вахш, Салман ал-Вахш. Вахш бохург, английский маттахь. Муса. Акхаро, хӀа, Вахш, Вахш Ӏарбойн маттахь. Английский маттахь тӀедахь. ХӀа. Цхьа фамилия хилла нах бац уьш, оцу Жафарас ма-бохху, иштта цхьа нах бу уьш. ТӀаккха и шайн авторитет хьалаьлла йойтуш, тхуна хӀара йогӀуш яц аьлла, шайн чӀагӀлуш эццахь Асад аьлла, лев изел ю, иза а ду. ТӀаккха тахана хӀутталц Жапарас ма боху ду, вай хӀуманаш дуьйцам дуьйцур ду, вай меттигаш ю бохуш. Ас цхьанне дехьа а варш, яхар хӀума ца боху шуна ас. Политический убежище елла а волуш, хӀинцца вай вашийна волу Хангашвили гӀазкхий шайн барт ма хиллина дӀавелира-кх цара, дац? Иза диц ма делаш, ас кхин хӀума ца олуш верг. Баркалла шуна, Дела реза хуьлийла. АллахӀ реза хуьлда хьуна, и хӀума совна тӀетохар. Шадерг ахь алар нийса ду хьуна. Вайца масала, вай хьадехаш долу дакъа. Хьан дехаш ду тара, муха дехаш ду тара, мичахь дехаш ду тара, маца дехаш ду тара ду иза. Вай керста нахана а, бусулба нахана, Ӏарбойш нахана а, вай чекх сагатуьйтуш, вай милху хьалхавала волу тагана тӀе тӀехьашха хуьлу хӀуманаш етташ, ца доьшуш, хӀара цхьа генерал ву, хӀара командир ву, хӀара паччахь ву, хӀара кинг ву, цхьа а шолгӀачунах веша а ца вешаш, вай декъадала хилча хеннахь, вай ахь ма боху санна ду тӀаккха. Цхьанно тергал дийр дац вай, вай хӀуъа ехахь, вай кийгахь йолу байракхаш мел стигала хьалаайахь. Цо вайн цхьа а толам бохур бац, вайн цхьа а нийсо йир яц, цхьа а дакъа дохур дац вайн. Амма Мусас дина долу хеттар мича агӀор цхьа геннара ойла йича, мича агӀор цунах цхьа пайда хур бара вай аьллачу хенахь, ас сайн пекъар кхетаме тера, суна гуш болу пайда, уже бухахь вай долу хӀума хьадехачу хенахь, и цхьа пайда хур бара вай. ШолгӀа дерг, жуьгташ ехаш шайн дакъанаш хьадоьху цара. Жуьгташ шайн дакъанаш доьхучу санна, цунах вайна, муха олу цунах дискузи яло, акха шайн дехаш долу дакъа санна, и дакъа аша тӀелоцуш санна, хӀара вайгахь хӀара кхоьруш ду, вай цигахь дайш бу, вай цигахь кешнаш ду, вай цигахь юрт ю, вай цигахь дакъанаш ду, вайн цу дакъа юхадахла лаар аьллачу хенахь, и цхьа пайда бу, амма и доьхуш хилчу хенахь, цхьа хьалхавала цхьаъ хилча, хьайнца ас шуьга дехьа къамел долош хенахь хӀинца, и Хьафиз ал-Асада, вай массанца хууш ду, цуьнан да, деда муха бехкера, муха гучубелира, цхьа бийсий де доцуш, цхьа риска иццара къардахьанехь гучубели уьш, и къуй, пекъар, къуй хан йолу ха юккъахь цаьргахь цхьа мелла карахь хӀума йолу дера, церан каелира цигахь дехьа-сехьа бовла, лела, нах шайга агӀо берзба. Амма и юха цунна тӀаьхье йиъна йолу Хьафиз ал-Асада, кхидолу нахаца, кхиболу нахаца, кхийолу группаш, тобанашца шайн юкъаметтиг и ларъя, и шайн юкъаметтиг ларйина ца Ӏаш, царна юккъахь шайн меттиг дӀалаца а, цо хӀун дира цо? Шайн тӀаьхьашхула леттанна къардахьа йоьлу цо. Тоба ю, группа ю, нах бу. Ша аьллачун тӀе точка цхьа пӀелг таӀор бу аьллачу хенахь, ткъа масса а тӀеийзира и, масса а тӀерийцира и. Цхьацца йолу Ӏовдал хӀуманаш хьала а ваккхара и, даржашка хьала а кхачийтира, генерале а кхачийтира цара и. Вай тахана ма вац и таг. И бохур, и даса Мусага агӀечо. Вай дакъа нагахь санна дакъа хилчий, или вай пайда хилчий, или вай цхьа план хилчий, вай цхьа хӀумма цигахь хьаэца хӀума хилча вай Украинехь хила и, или цу Сирехь хила и. Мила ву вай и хӀума кетӀа хьаэца? Кийча. Мичахь ду вай куьйг? Мичахь бу вай корта? Хьалха корта мичахь бу вай? АллахӀ реза хуьлда хьуна къамел дарна. Муса, со вели хьуна. Дела реза, Жаъфар. Нагахь санна вай хьалалатийна болу нахах дуй хьуна, шайн хаттар далахь, вежарий, хаттар дан мегар ду шуна Жаъфарига дуй хьуна. Дукхах дерг окху чохь Бамбас ма-аллара, Бамба, хьо цу хӀуманна гонда, Жаъфар, хьо цу хӀуманна гонда хьа дуй хьуна ваьллан ву, тӀаккха суна ма довзара, иштта цхьана дикка шерашкахь дуй хьуна, оцу дозанашкахь а болх бина ву хьо, и Ӏарбой дуй хьуна, бойуш а ву хьо дуй хьуна, массо а церан оцу Ӏарбошийн йолу агӀо хьуна чӀогӀа дика йовзуш ю. ТӀаккха хӀинца ахь тӀаьххьара аьлларг дарий дуй хьуна, дийцинарг масала, оцу Шамера дуй хьуна, и шадолу дика гӀо а дуй хьуна, оцу Шамера дӀадолор ду, аьлла цигахь дуй хьуна, цхьа дакъа бохуш дерг, цигахь цхьа дакъа лацара, иза хӀинца вай лелош долу хӀума дац, хӀинца вай лелош долу хӀума, вай болу хӀинца тахана кхетамца, шиъ агӀо, фронт холкъ цигахь дуй хьуна, ойла ян езаш дуй хьуна. ХӀунда аьлча хӀокхузахь Украина а ю вай, хӀокху Украинехь дуй хьуна, цхьаъ холуш дацахь дуй хьуна, оцу вежаршна дуй хьуна, ойла ян дезаш ду вай, хӀунда аьлча уьш дӀабовлахь а, вай йиш яц уьш ца хилча дуй хьуна. ТӀаккха уьш дон дехьа баха а дон, тӀаккха ахьа ма-аллара, цигахь дакъа лацар уже дуй хьуна, йоккха мировой, доккха хӀума ду-кх иза, дац, тӀаккха цу хӀуманна ойла я а, бакъдерг дийцича дуй хьуна, вай цхьа агӀо лелош масала дуй хьуна, цхьа нах бу, уьш а тӀаккха массанхьа кхочуш бац, тӀаккха цхьа хӀума довзуш болу нах бац, цхьа хӀинца масала, хӀинца хьуна и хӀума довзу, тӀаккха и хӀума хьадастар, и дуьненан юкъахь холуш долу дукха хӀума вай адамана довзуш дац и тахана а, Жаъфар. Тахана а довзуш дац хьуна моьтту, хӀинца ахь хьастагӀа дуй хьуна, вай дистхуьлучийнах ахь муха элар дуй хьуна, шуна ца довзу цигахь аьлча дуй хьуна. Вай ца довзу элар, тӀаккха хьуна цхьа мелла а цхьа тамашийна хета иза, муха шуна ца довзу иза хьайна довзуш долу хӀума. Иштта цхьа хьуна, иштта цхьа хеташ долу хӀумаш дац, дукхах долу хӀума вайна ца довзу, хӀунда ца довзу, масала, Ӏелам нах хуьлуш дуй хьуна, я цхьа хӀума лелийна, цхьа хӀума довзуш дуй хьуна нах, уьш кӀезиг бистхилар цара дуй хьуна, и шайн Ӏилма иштта цхьа тӀетаьӀӀана и дӀа ца кхачадара, иза а дуй хьуна доккха бахьана ду иза. Информаци вай нахехь яц, вай нахехь хӀун ю информаци? Шаьш леххарг ю-кх. Ша чу а волу интернет чу хьажа а хьожий, юха шен кхетам царна и дуста а дустий, тӀаккха иштта дуй хьуна массанхьа и хӀума дуьйцуш лелаш холу иза дац, муьлхха а саг. Цундела вайна коьртаниг хӀун ду тахана? Вайна дукхалера дац тахана. Вайна дезарг хӀун ду, хууш болу нахе ладогӀа деза вай. Тахана вайгара хӀумаш ца леладеш. ТӀаккха цундела вай хӀокху вайна сийчу, масала, и цхьа хӀума довзуш волу саг кхайкха гӀерта вай, и цхьа нийса дерг дуй, цхьа нахана дӀакхето. ТӀаккха хӀинца ахь тахана дийцина долу, оцу Сирехь долу хьал суна схьахетарехь, кху чохь дукхах болчу нахана дуй хьуна чӀогӀа ладаме хетта хӀума ду иза, дуккха хӀума довзна а хир ду, тӀаккха шайна довзуш долу хӀуманна оцу Сири гонахьа, хӀинца ахь дийцина долу хӀуманна гонахьа, делахь иштта ма хила хьара иза дуй хьуна, суна моьттучу агӀора ма дац цара дуй хьуна олий, хеташ берш хир бу вайна юкъахь дац. Цундела и Ӏарбо бохуш долу хӀума дац, вайна юкъахь дуй хьуна цхьацца болчара дуй хьуна, цхьа оцу Ӏарбошах дуй хьуна цхьа дегазалла лаьцний, цхьа цу агӀонах дуй хьуна, и цхьа агӀо дӀа а теттина, цхьа иштта цхьа тамашийна хӀума ду-кх вайна юкъахь дуй хьуна, Ӏарбой ма хилий, хӀара ма хилий, важа ма хилий. Ахьа биргал даьккхича дуй хьуна, масала дуй хьуна, вай иштта цхьа нийсо езаш хилча, вай и лело дезаш дац иза. Цундела, валлахӀи, ахь чӀогӀа дуй хьуна дика хаттар ду вайна тахана диллинарг дац, оцу вежаршна дуй хьуна ойла ян езар, тӀаккха, масала, цигахь галдолуш далахь дуй хьуна кхечанхьа мохь беттар дуй хьуна, тӀаккха цигахь а вай цхьа дозанаш хилча, цхьа юьртанаш хилча, ахьа ма-аллара, оцу жуьгташа санна дуй хьуна ара а дойла, мохь бетта беза-кх вай, хӀокхара вайга цхьаъ аьлча, оццехь дуй хьуна жуьгташа а бохуш ма ду иза. Цара а шайн дозанаш хьадохуш ду, иштта дуй хьуна тхуна а еза-кх дуй хьуна тхайн юьрт ялахь, тхайн юьрт а еза тхуна, кхидерг а деза тхуна, важа дерг а деза тхуна. ТӀаккха и хьалелор ду. И ду-кх вай хӀинца коьртаниг, масала, хӀинца ахь хьаэцча дуй хьуна, хӀинца ас масала боху хьуна, ахь со хьаэцча дуй хьуна, суна и хӀума ца дезаш, суна дуьхьал бовр бу, тӀаккха иштта цхьа тобанашкахь декъало-кх вай дац, и биргал воккхуш волу саг вац, и биргал ваккха а тахана дуй хьуна, чӀогӀа хала ду-кх вайна, вай бахам, вай алам олу иза, цхьаъ велахьара вай. ТӀаккха мила ву и цхьаъ дуй хьуна, вай шадерш реза хир долуш дуй хьуна, и хӀума лелор долуш. ТӀаккха иза вайна тахана, вайна берш а вайна мегаш бац, дӀабовла бохуш, къанбелла шу бохуш, уьш а вай буьтуш бац, тӀаккха царна меттана цхьаъ дӀахӀотто а вац вай, юх-юха вай дийцар ду, иштта дуй хьуна цхьаъ хила веза, хӀара хила деза, важа хила деза, оцу цхьана меттера дац, вай меттах долуш дан а дац, ЖаӀфар. Цхьана меттера вай меттах долуш дац, вай мел дуьйцург дуй хьуна, вайна хьуна бакъдерг дезахь, уже марха даьлла-кх вайна, шадерг юх-юха дуьйцуш, дуьйцуш, дуьйцуш. Делахь а дуй хьуна, хӀара цхьа ца дийцча ца долу-кх хӀара, да, цхьана агӀоно дуй хьуна, цхьа сагатдеш, как минимум цхьа бахьанаш лело дезаш хьал ду-кх вайгахь тахана дац. Цундела иштта и лазам бу вай, тӀаккха гӀовшашца дуй хьуна дагадовлар ду вайна, иза уггар коьрта ду бусалбачу нахана, гӀовшашца дагадовлар дац. Иштта бен вайна юкъара дуй хьуна хӀума хьа а ца дастало, вайна юкъара кхетам нисса а ца ло дуй хьуна, вай гӀовше дуй хьуна дис ца хилча. Иштта и хӀума ду, тӀаккха нагахь санна дуй хьуна, окху чохь кхин а бистхила лууш вай вежарий балахь дуй хьуна, шайн паргӀат дуй хьуна дистхила мегар ду шуна. ЖаӀфар, нагахь санна хьан хан яцахь ахьа, иза вайна хаийча дуй хьуна, чӀогӀа дика хир ду-кх дуй хьуна. Муса, аш пурба дахь, сан къамел чекхдоккхучу хенахь цхьа кортехь ас сайн тидам бина цхьа хӀума дара, и Сандная набахти хьайоллуш хенахь, и сан эр ду бохуш, декъар хийтира суна и дӀа. И ала дицделлера суна, аша суна, ас и эр долуш долу хӀума, хӀинца ахь тӀаьххьара дина кхачаме долу къамелах дуьгӀина дац, и цхьа зима, цхьа кхечу агӀор топик, тема хир ю и, амма ца аьлча ца волу со, Муса, цундела суна къинтӀера валахь, ас хӀинца цара, ЧӀогӀа дика хир ду, цхьа хӀума дац, дийца. И массо а иза гӀовгӀа юккъара, и бардак вале аша. И массо а иза кегар юккъара, и къизаллош юккъара, Башар веддий, ца веддий, Сири хьабоккхуш буй, я АллахӀ, я бакъ дуй те и, тӀемалош буй, и ша долу кегар дара. Видеош ю, лайв эфираш дӀайоьдуш, хӀара цхьаъ видеош, видео эфир дӀа а йоллий, иза Сирехь дӀахьуьйш ву. Иза юкъашхула, и санна я уггар Ӏарбой махкашкахьа шуна ца хаарг ду, уггар кхераме къиза набахтиш, Ӏарбой махкашкахь Сири набахтиш ю. Кху цул тӀаьхьа йогӀуш Египти набахтиш ю, тӀаккха Марокко набахтиш ю, цул хьалха Саддам заманахь Ӏиракъийнаш яра, тӀаккха Египтийнаш яра, Саддам дӀавахчул тӀаьхьа, самый уггар корта ерг Сири, Египти, Марокко, тӀаккха Иордани. И диъ махка уггар чӀогӀа хьалхаяьлла ю къизаллаций, набахтишций. Сирехь уггар чӀогӀа набахтиш юккъара кортахь йолу уггар кхераме набахти, иза Садная ю. И тахана цара дукха юьйцуш ерг. Саднаял тӀаьхьа йогӀуш ерг Тадмор набахти ю. Хьама набахти ю. И кхоъ набахтиш цига чу ваханарг, мила ву ца хаьа, мичахь ву ца хаьа. Со иза велларг ву, и чу ведарг велларг ву. Велла ву иза, ва вац иза, со дӀавелла иза. Хьажал хӀинца, хӀара сурт, ас хӀинца дуьйцу шуьга, иза нах бухара арабевлла болу нах йийцина йолу интервьюш, дӀааьлла долу къамелаш, зударш, стегарш, эцу чуьра хьааьлла долу сурташ, ас шуьга дӀагӀовдо шуна сурт. ТӀаккха юха тӀаьхьара ас олу хьоьга, эцу сурт тӀехь, цунах хӀунда дуьйцуш ду хӀара сурт шуьга. Ченаш ю, адам, стаг нийсса ша ма вара дӀахӀутту тиллица бен меттиг йоцуш. Кхин ченаш ша, яккхий ченаш ю, Ӏаьржа ю чохь. Кхин хӀумма ца го цу чохь. Цхьаццангахь когаш бохуш, хьайн бухахь, лаьттахь Ӏуьллуш долу дакхана тӀе ког бетташ ца хууш хьайн. Хьуьжжелчий бен ца хууш, веллий, и тӀе неӀ тӀе хӀуманаш етташ, и араваккхийта. И сурт ду. ТӀаккха хӀара ден, хӀара ден цара дӀабуьгуш чуьра нах бу, жоьпе боккхуш бу бохуш, хеттаре жоьпе боккхуш бу олий дӀавигар. Стага зуда хьалаццехьа, стага дӀа а вахкая, цунна зудана тӀекхуьйдуша, цунна стагана хьалха. Стаго мел мухь хьекхарх, я АллахӀ бохуш, цо мухь хьоьхуш хенахьа, хьан АллахӀо гӀо дийр дац хьуна, ас хьуна цхьана хӀокху зудчунна деш дерг хьан АллахӀана а дешна бохуш. Делан дуьхьал мел догӀуш долу осал къамелаш деш. Адамийн Дала кхоьллина йолу фитра боху хӀума, фитра бохург хӀун ду? Адамийн шайн дахарца, шайн ненан шурца хьалакхиъна болу кхетам буй, иза кхетам бохош, тӀаккха адам уггар, уггар пайда боцчу, уггар гӀийлачу кхачийчу хенахь. И адам цигахь шайн дагахь, ванах, ва вуй те тӀаккха вай, Дела, АллахӀ, ва вуй те олий хеттара тӀе вуьгуш хилла цо, аса сан къамел дац шуна, хӀара церан къамел ду хӀинца. Вай хӀуьттацул мел кхайкхар, хӀара къизалла хӀун дан мегийта шу цо, хӀара хӀун дан, хӀун делла тхоьгара? Стага шин куьг тӀера ирха а оллай, верзан цӀена воккхий, хьокъа тӀе а хаой, тӀаккха когаш тӀе вестийиллай, миллиш, иза тӀе вахьа хоуьйтуш цари. Иштта санна телхийна цара чохь нах. ХӀара ден, хӀара ден 100, 200 адам доцуш хуьлуш. ХӀара ден. ХӀинца тахана царна чохь карийна долу паспорташ, царна карийна долу галийш, царна карийна йолу цӀераш, царна карийна йолу монаш, карийна болу монаш буй адамашна тӀехьашхула бисина. Ахь буьйцуш 200 эзар ца кхоччуш адам чухула чекхдалла-кх эцу набахти. Цхьана набахти, цхьана набахти чуьра 200 эзар бохург хӀун ду хаьий шуна? Къехьа де ду иза. Ас тидам бинарг хӀун ду тӀаккха? Ас тидаме лацарг хӀун ду? И Садная, и набахти хьа ма еллин, и чуьра и нах ара ма бевллин, дуьххьара динарг хӀун ду цара? Латта сужуд деш, Деле хастам беш. Цунах хӀун кхета вай тӀаккха? Ицу нахана, ицу чохь шерашкахь, царна гина йолу къизаллонашах, муьлхха адам шайн Ӏакъиданах вер вара, шайн динах вер вара, шайн массо а динен тӀехь и кхиъна болу кхетамаш цунна корта чохь цу кхетамашах вер вара и. Амма тӀаккха эцу уггар къизачуьра ара ма валлинехь, деххьара цо динарг Деле хастам бар ду-кх. А цунах муха кхийти со? Ицц Ӏаьржинчохь, ицц халонашчохь, ицц къизаллинчохь бен адамийн шен АллахӀ, ицц хенахь бен ца вевза моьтту суна, ицц хенахь бен гарга ца ло моьтту суна цунна. Ицц хенахь бен Дела ца эшна цунна, ицц хенахь бен хилла а вац хьуна цунна, гӀонча ца хилла цунна, гӀо ца хилла цунна, цхьа а хӀума ца деана цунна. Шерашкахь и чохь къизалла, адам садис боху хӀума, шайтӀанаш цецдоккхуш долу хӀуманаш лелийна царна тӀехь. ТӀаккха Делах ца бери-кх уьш. Тахана вайна гуш ду-кх аренашкахь нохчий, нохчий боцурш, цхьа жимма хӀун яр яцара, цхьа маре дар дацара, цхьа накъо, цхьа вовшо юккъахь, стаге, зуде юккъахь, гергара нах юккъахь, цхьа пайда боцу хӀума бахьанехь, бахьана доккху, хӀара бусулба дин, Ӏарбой дин ду, хӀара цхьа а Делан дин дац бохуш, Делах бойлан, динах бойлан, хӀара тахана а вай нохчашна юккъахь даржаш долу хӀуманаш гуш ду-кх вайна. ХӀара вайна юккъахь гуш йолу осало гуш ю-кх вайна. Амма и цара деш долу къамелах хӀинца хӀара ду шуна цунна уггар цаьрга шуьга дӀа ала лууш дерг хӀинца. И цхьа хӀума дара, и уггар, шайн уггар гӀийлачуьра ара ма бойнехь, цхьа а хӀума алале, Дала дийна хӀума алале, халкъана хӀума алале, Деле хастам беш, хӀокхуьнан хан елчий, Деле хастам би цара. Нах царна хӀун гина хилла царна? Церан дегӀан межеш, ойла, церан психологин хӀун, мича левел тӀекхачча уьш? Мича агӀо, мича дӀакхачча уьш? ТӀаккха иццахь АллахӀе цара хастам хӀунда бира, я? Со тӀаьхьа ца хиъри, тӀаьхьа муха тӀаьхьа кхио со хьажале хӀинца. Къамелаш деш хенахь, зударшна тӀехь лелийна долу хӀуманаш, и божий вовшо юккъахь. И чохь уьш, чубехкина болу ченаш чохь а, шайн каелларг цхьа мичахьара бебиг даккхарна, цхьа лазийна чов дӀаерзаяр, шайн вовшашка хьажар. И цара, масала, Хьама бохуш церан цхьа шахьар ю церан, йоккха шахьар ю иза. И Хьама исторехьа, окхул хьалха Хьафиз ал-Асад шайн ден неӀалт хӀоттий цунна шайн кашан чохь, цо ягийна и, цо а цуьнан ваша Рифъат ал-Асад. И шинно ягийна и Хьама. 1949-чу шарахь дара и, 1942-чу шарахь. Со вичу шарахь ду моьтту суна иза, я со вичул, со вале цхьа шо хьалха. Цара танкаш чу хецаш, цара цу дийнахьа масийтта эзар адам дайна цара цигахь, Хьафиз ал-Асадна дуьхьал митинг йина аьлла. Иза Хьама тера, иза Хьама, иза шахьарера, и нах и чохь вовшо бойза ма бойзанехьа, уьш вовшо мукъа шай, ша цхьаьний дӀагулбелла-кх уьш чохь. Тахана и чохь боху цхьацца йолу интервью, хӀинца къамел деш хенахь дац хӀинца. Уллехь волу юьртахойчо, и цунна чов дарнаш, чов дӀаерзош, цуьнга хьажар бахьанехь дийна висина. Уллехь волу юьртахойчо, махчо или шичо, или цуьнан тайпах волу стаго и къайлаваккхарна иццахь, цунна гӀо дина, дийна висина. Зуда иза эскарш юккъехь цхьана кӀантана и зуда йовзана, шайн юьртахой юй ма хиъина, цо иццахь иза кӀелхьаръяьккхина. Со аргӀетар гу ду нах. Уггар халчу хенахь, уггар хӀара дуьне тӀетаьӀучу хенахь, хӀара уггар халонаш тӀеюучу хенахь, иза Ӏаьржачу ченаш чохьа нахана шайн нах бен ца карийра чохь. Шайн вовшо юккъехь долу гергарло дагадеара царна иза юккъехь. И гергарлонаш царна вуно чӀогӀа пайдане дара цигахь. Бакъду, вай чӀогӀа паргӀат дойна вай, дузна вай, нохчий вайна ма-хаъара, бузуш мегаш бац. Вовшо даккханаш дууш ма ду вай хӀокху аренашкахь. Амма валлахӀи, хӀара дуьне муха хьуьйзий ца хаьа, хӀара дуьне цхьанне карахь дуьсуш дац хӀара. ХӀара тахана вайна Дала АллахӀа сел йолу паргӀато вайна латтий ца латтий ца хаьа, Дала латтийойла и массо а хенахь. АллахӀ везан Дела, и сий тӀекхуьйцуш долу хӀумий, и адам сийсаздеш долу хӀумий, ицу нахана гина долу хӀуманаш АллахӀ везан Дела, латуна лакхи цхьа а бусалба умматан ма гойтийла и. Амма хӀара дуьне, тхуна ма-хаъара санна, къаьсттина нохчашций цкъа а бартехь хилла дац хӀара дуьне. ХӀара муха тӀедурзу ца хаьа. Со дехар ду ас шуьга дӀахаийта. Кханалерчу дийнахь ва вайна вайш, вай вай карор дац шуна вайн. ВаллахӀи, тахана Я и Ӏарбойш, я и милху кхидолу къаьмнаш, вайн цхьа а церах пайда бер ма бац шуна, ла украинашах. И дуьне тӀе мета а Ӏийна вайна, вай цӀийх верг, вай багахь цхьатера ненан мотт берг бен, вайн вовшах карор вац шуна. И кханенан ойла елаш шай, шай чохь хьалакхуьуш долу дезарана иза кхетаделаш царна, корчу дилаш царна. Хьуна хьайн нохчоний бен карор вац хьуна. Муха дуьрзу ца хаьара дуьне? Уггар и цара и ца лелош долу хӀума вовшо юккъахь, и церан чӀогӀа доцу хӀума нохчаш санна лелош дац цара и хӀума шай вовшо юккъахь долу цӀийца долу гаргало. Царгахь шича, махча маре юьгуш царна, цхьа а бен йоцуш хӀума ду царна. Хьарам ду ца боху ас, амма культурный хьа царна мегаш ду и, динан дуьхьал догӀуш дац цара лело, и чӀогӀа ца лело цара и шайн гаргало. А нохчаша шайн гаргалош вуно чӀогӀа леладо. Нойцул чӀогӀа леладо. Йиша, ваша санна лелош бу махча, шича. А уьш вовшан пайданехь хилар, вовшо карийра царна, вовшо ийшира царна. Шай вовшо, шай юьртахой хилар тоуш дара царна, вовшо юккъахь, иза Ӏарш чохь, иза халонаш чохь. Иза халонаш чу ара ма бовлина, уггар кортехь цара, уггар дуьххьара динарг, иза тӀемалой шайга хӀумма баркалла алалай, шайн чу баьхкина шайн неӀарш кегийначарега хӀумма алалай, я латта вахьа таьӀна, Аллахьан суждаш, Аллахьан хастамаш бара-кх уьш. Тахана вай дахарехь, маса бахьана ду вай Аллахьан хастам бан? Маса хӀума ду вай чам бай, вай хуьлуш дуьйна дезаш долу хӀуманаш ца хилчу хенахь, ванах, хӀара хӀун дуьне ду олий, вай сиха дог дуьлий, чам бай и хӀара дакъа шуьга юкъахь дӀа а лууш, диц ца лера суна, къинтӀера довлуш суна Аллахь де, ас юха деха дийцарна а цхьа-цхьа. И сайн гина долу сурташ чӀогӀа дагахь хилла суна, и шуьга дӀа а лиира суна. Нагахь санна цхьа а хетталуш варахь, со ладугӀуш ву шуна. Пуьйсти кхел шу вайси ас хаттар дан меги? Далла езел, хӀаъ, мегаш ду хьуна. Пуьйсти кхел шу массеран а окху чохь мел волчеран. Сан хаттар дара, Джафар, хьоьга. Со вай нохчийн пачхьалкхан телевидени болх бина журналист ю, тӀаккха вайшинна корматалла мела улле йогӀуш хета суна. Ахь ма-аллара, хӀора бусалба сагана уггар хьалха шен къам миччахь а делахь, бусалба къам барт хилийта а луур ду, маьрша хилийта а луур ду. Муха а вайна вай нохчийн къам хилийта лаьа маьрша а, паргӀата а иштта. ТӀаккха вайна ма хаара, оцу Сири-махка цу тӀамехь дуккха а вайнех адам хӀаллакьхилар, цига тӀаме дукха адам дахар вай къам. Иштта Гуьржи-махкара а дуккха а бу цу Сири дӀабахана а, тахана а цӀа берзаза, тӀепаза байна лоруш а, цигахь дӀакхелхина а, декъала хилла а. ТӀаккха иштта Гуьржийн пачхьалкх Ӏедало кхайкхам омра араделар, цигахь хилла цӀа веанарган 10 шаре кхаччалц хенаш хир ю аьлла. Иштта цигахь хилла волчу стаг вайна массарна а ма хаара, вай цӀа ваха йиш йолуш а вац. Иштта хууш ду вайна, окху Европе а цига вахана веанарг а кхузахь, кхара Ӏедалца яккхий проблемаш хуьлуш а, гӀазкхашна дӀалуш буй, чубухкуш буйла. ТӀаккха иза суна вай къоман лазам хета суна. Тахана оцу Сири-махкахь дуккха а къаьмнаш ду, цигара хьал низаме дерза а хан еза аьлла хета суна. Иштта цигахьара тахана векалвина хьалхаваьккхина волу Абу Мухьаммад ал-Джулани вуй, иза цо шен къамелехь массо а кху чохь хаамийн гӀирсашкахь гойтуш дера иза, билгалдаьккхира ша Россица а, массо а пачхьалкхашца а ша машаран куьг кховдор долуш ву ша, шен мостагӀа Иран ю аьлла. ТӀаккха тахана вайн массарна а хууш ду, оцу Россин пачхьалкхо оцу Сирехь дина долу, цара цига бина болу тӀом цара хӀаллакйина йолчу Сири а къам а вайна хууш ду. ТӀаккха и тахана цаьрца и берт вахча, кхана цо хьахаьттича, цигахь болуш болу вайнах дӀалур буй теша цара? ТӀаккха цу тахана цигахь биссина болу вайнех кхане муха го хьуна? И хаттар дера-кх сан. Баркалла хьуна. АллахӀ реза хуьлда хеттарна, чӀогӀа дика, кортехь долу хеттарш ду ахь хеттина. Дехьара долу хеттарна, Европера арабевлла болу нохчий ахь буьйцуш берш, уьш масийтта дакъа дуьйцу юкъахь хӀинца. И Ӏаьржа тоба юханчеран юккъе баханчарах иза дӀадала гӀуллакх долу хета суна, иза цхьана а тахана милла ву махко уьш тӀелоцур бу аьлла ца хета суна уьш. Милла хӀу ша ю бохуш йолу тахана царна уггар гӀонча хила йолу турко са а, муха хила, юккъера заьӀий, юккъа меттиг дӀаяьккхина цо цаьрца. ХӀинца даже и боху ду хьуна, уьш турко дехьа бовлахь а, тӀаккха царна и цхьа код йогӀу, и код ю Россия, Интерпол ю, и код ма йиънехь уьш туркос дӀалуш бу. Джоланис, хӀинца, масала, хӀинца Салхани, Томари, Йордани, нохчий группа чохь кегадаккхина, уже дуьйцуш ду и, вай сиха, цу Йорданехь йолу, хӀу яра цуьнан цӀе, и королли, нохчий хила болу, цхьацца болу министрший, Ӏедалца юкъаметтиг йолчара сиха цхьа тоба кхоллай. Вар вацар, мила ву ца хоуьйтуш, хӀинца хьан вар, хьанца вар, хьанца вацар ца хоуьйтуш, и хӀумаш ца дуьйцуьйтуш, вай цигахь долу бойбераш, вай цигахь долу зудбераш, вай сихонца цара хила долу хӀума, цунах бахьана даккхий, хьабоьхий вай Ӏедал, Ӏедал хуьлу. Вайн таханлерчу дийнахь ахь и кумон, комьюнити олу, кумон олу, аша муха олу аша иза, бухара бахархойши организацеш дехчу хенахь, и цхьа тӀе ца лоцу и. ХӀинца и Джолани, хьан гуш долу цо деш долу къамелан цхьа хаза кӀеда, мерзий, бусалбалли, или дикалли, или политический, или массарна хаза хеташ долу къамели, керста нахана хаза лууш долу къамел, бусалба нахана хаза лууш долу къамел, массарна хаза лууш долу къамелаш деш ву и. Тахана вуно хаза дашо мехала чанца хетара суна, кхечарна, цхьацца болчарна, сан гонахь болчарна, хӀинца и хӀуманаш лелош волчуьра, цуьнга, цхьа мукъа а иза, цунна цхьа Ӏедал цӀарах, цуьнгара, мукъа а аша, хеттар дахьийта. Эцу Сирехь, эцу Дерзурехь, цу Къамишлехь, цу Тадмурехь, вай чубехкина нохчий бу, цхьацца болуш Ӏехийна бахана бу, хӀинца ма, уьш царна тӀехь догӀуш гӀу делахь, царна тӀехь, ца белбеш, хӀуъа мах балахь, ца и шелха дӀабаллий цари. ТӀаккха вай, Европехь болчара кегайо дакъа дезара и. Аша тахана приказ дина, аша тахана кхайкхийна яра, и Сире вахана, и тоба юккъе мел ваханчунна хан тухур ю аьлла. Хьо и хан яккха ма яьккхиний цара, уже чубехкина бара уьш. Чубехкина ца Ӏаш шуьгахь ма, утелаш санна ю шу, шу набахтийш. Уьш къизалла чу Ӏийна, уьш царна тӀехь таӀзар дина царна, аша йийцаш йолу хан шелха дакъа дӀаелла цара, шелха мах дӀабала цара. ХӀинца, марша буй уьш цӀа бан, марша буй уьш дехьа-сехьа бовланца уьш. Аша йийцаш йолу тоба дине тӀера дӀаелла, и тоба йолийнарш дӀаелла, массо а хӀума чекхдалла, даже Башшар дӀавалла, хӀинца тоъар дара аьлла. Европехь болчара кегийча, и Иорданехь болчара хевшина ца Ӏаш цара кегийча, суна хьахетарехь, цунах йоккхачарна хуьлу яра вайн. ШолгӀа, кхоалгӀа долу хеттар хӀун дара хьан? Делахь, суна къинтӀера ялахь, ахь соьга, хӀокху чохь къамел дечу хенахь, хӀокху чохь хьаязош, цхьацца, телефонаш етташ, иштта бара, телефон шозза-кхозза дӀаяккхи ас. Хьан цхьа кхоалгӀа хеттар дара, цунна жоп лур ду аьлла. Иза дагара дӀадели суна, хьайна нагахь санна хала дацахь. КхоалгӀа долу дакъа юха хатта, хьайна карадалахь юха хаттан соьга. Аса и кхоалгӀа долу хаттар дара тахана цигахь, вайнах дуккха а бу-кх цигахь биссина, церан кхане муха го хьуна аьлла, и хаттар дара-кх сан кхоалгӀа хаттар. И дара сан. И вайнах, ахь буьйцуш болу вайнах, цхьа Сирехь болу, Иорданехь болу санна болу нохчий вайнех бу ахь буьйцуш, я воккхар дӀабахана болу нохчий бу ахь буьйцуш берш? Ас окху Европера а, Гуьржийн махкара а, вай Нохчийчуьра а дӀабахана болу вайнах бу-кх ас буьйцуш берш. ХӀа. Бакъдерг деза хьуна, суна церан чанца кхин дика хета суна уьш шайн болчу меттехь хӀинца Сирехь. Нагахь санна церан уллехь нах барахь, масала, боху ду хӀинца. ХӀинца уьш уьццахь цара 13 шо, 10 шо хан яьккхина цара цигахь, турмаш, набахтий чохь хилла уьш, или къайлаха бевлла юьрташкахь хилла уьш. Маре яхнарг, зуда ялийнарг иццахь дӀатарвала висна хӀинца. ХӀинца хьал иццахь хийцаш долу дела, цунна хӀинца бовзуш нах хур бу цунна иццахь, мелла, зӀенаш хур ю цунна цигахь, юкъаметтиг хур ю цунна цигахь. Европерий, кхечу Ӏарбошкарий, я Гуржий махкарий, суна цунна тахана чанца кхессе мелла гӀолехь хета. И Сирехь нагахь санна цо и шайн гӀуллакх доцу тобанаш юккъе ца вахчахьана, я ца бахчахьана. Иза тахана хьалагӀоттуш тобанаш ю, иза ша верг ву цигахь шайн цергаш ира йиш, и Ӏедал къийса лааш ву. ТӀаккха и Ӏедал къийса лааш волчо хӀинца герз хьанна карахь ду, цо уже шера уллера нах чу бехкийтина цо, цара иза жоьпе ваккхина дера, или яхье ваккхина дера. Мичахь яхье ваккхина цара и? И Джолан хьайоккху я ца йоккху вай, Джолане дуьрза вай аьлчахьана, цо шайга уллера кӀентий чу бехкийтина цо. И хӀуманаш ца кегош, вайнаш цигахь Сирехь болу вайнех нохчий, уьш цигахь хӀумма а ца лелош, хӀумма а ца бохуш, уьш шайн болчохь Ӏад Ӏай, суна хьакхетарех, кхин хешахь чу ца бехкуьйтуш, хьуьйза а ца буьйш, иццахь церан чанца кхин мелла а гӀолехь хета суна цкъачунна. Баркалла хьуна, Дела реза хуьйла, кхетар со. Дела реза массарна а хуьйла шуна. АллахӀ массарна реза хуьлда хьуна, АллахӀ реза хуьлда, баркалла юкъаяларна, хеттарна. Кхин цхьа а вуй хеттар долуш? Жаъфар, хӀокху соьга даийтинера хаттар дуьйхьна, иштта хьуна хьайна оцу Сирехь курдош лелош йолу политик, цара лелош дерг, церан Ӏалашо, цу гонахьа хьуна хӀун аьлла хета аьлла дуьйхьна хаттар дара-кх. Курдаши? ХӀаъ. Курдашна ма ца Ӏа политик лелош, курдаш гуттар а лелош бу-кх. ХӀинца со дехьара Европе хьавалале, со Иорданера араваьлла Турко дӀакхаччучу хенахьа, суна 40 метр бен генахь йоцуш, и церан ППК бохуш, церан цхьа юккъе организаци, герз лелош, туркошна дуьхьал яьлла, шайн мохк хьала гӀерташ. Меше эккхийтира цара, со Ӏаш волу гостиница листаеш, кораш кегдеш. И меше цара эккхийтинера, шайн цхьа политика гӀуллакх бахьане, хьажалахь хӀинца. Цунах йоккхий, гуттар а дина, дукха дина цара, автобус эккхийтина цара, дукха хӀуманаш лелийна цара, ша эккхийтина, ой, ша тӀе а лоцу цара. Сирехь цара лелош йолу бомбанаш, цара лелийна долу герзий, цара лаьцна долу дакъанаш, цара лаьцна йолу позициш, ерг де аьлларг, шега де аьлларг. Америкеш лело уьш, цу Ираниш лело уьш, шайн мох мича дӀабечаш бу, иза мохций дӀабечаш бу уьш, цхьа хӀуз суна сайн талламехь, цаьрга ладуьйгӀуш, цара деш долу къамелаш, церан хилла йолу эфираш, церан хилла йолу митингашкахь, шайн хӀума хьалхадаккхарна, шайн цхьа политика ю аьлла, шайн цхьа система ю аьлла, шайн цхьа кхане ю аьлла, шайн цхьа толам бу аьлла, церан цхьа хӀума да дац церан. Суьйреш юккъахь суьйреш хир бу хьуна уьш, сунниш юккъахь сунни бу хьуна уьш, Ӏалавиш юккъахь Ӏалави бу хьуна уьш. Цу тӀам юккъахь и Къасад бохуш, и хьалхаели цара демократик аьлла, групп аьлла, хьалхаели уьш. Цара сунни бусулба нах тӀехь лелийнарг дуй, Муса, и шиӀиша гӀан йолуш хьал дара хьуна цара дитташ долу урсаш, цара адамаш дуьйна долуш цара лелийна долу хӀуманаш. ХӀинца, ас видео кхоссар ю хьуна нагахь санна лаахь. Курд Къасад юккъара цхьана къий юртахь, цхьа муха хуьлу, цхьа зимна ченаш йолу набахти цхьа цӀа ду, и цӀа цара цунах набахти йина, чохь зуда ю, 12 шо долуш долу бер а ду. ВаллахӀи, Муса, чу вахана, и 12 шо долу берийн кортах герз тийгӀи, цо цунна нана карахь долуш, нана диц цо деха деш долуш нех. Иза ненийн кортах герз тийгӀи, и чохь бейха цо. ХӀунда и юьртара арабовлуш бу уьш, аравалийца бухахь мел йолу сунни, мел волу сунни ван вина бохуш бу-кх уьш. Церан ма яц уьш цхьа а политика аьлла, я церан цхьа а кхетам бу аьлла, я церан дин ду аьлла, я церан цхьа мазхӀаб ю аьлла, церан тӀарикъа ю аьлла, я яц церан. Уьш гуттар а мукъа волу цунах инструмент юй Делоша карахь. Иштта ю-кх и курдаш. Азаллехь дийна бу хьуна, иштта хаьий хьуна. Цара хӀинца пича, Салахьуддин Айюби курд ву бохуш. Таханлерчу дийнахь Айюби хьо тӀехьавахча хенахь дац, церан Ӏарбойш юккъахь уггар тешаме талламхо ву тайпанашций. Айюбиш къурайшиш бер ю хьуна, къурайши, Ӏарбой. Я курд вац хьуна, я цхьа а курда хьакхвалла а вац хьуна. Жаъфар, тӀаккха оцу Эрдоганас царна лелош дерг ду дуй хьуна, царна и доза дала гӀерташ, уьш доза даккха гӀерташ дуй хьуна, иза просто иштта дийцар бен дац иза. ХӀан-хӀа. Эрдоган, масала, хьажал хӀинца. 2008 шарахь хӀун хилла дагадогӀий хьуна дуьнен Ӏаламехь? 2008 шарахь экономи кризис хилар-кх вайн, коллапс. 2009 шарахь дарий, 10 шарахь коллапс хилар вайн. Дуьнен Ӏаламийн уггар чӀогӀа йолу экономиш охьакхеташ яра-кх, экономик кризис хилла. Массо а пачхьалкхаш, Асия, Асия хӀораш, Азия, китайский, Таиланди, Малайзия, церан экономикаш вуно дуьненан Ӏаламехь уггар чӀогӀа экономикаш, уьш а яра иццу шерашкахь чӀогӀа бух елаш. Цхьа мохк боцург, Турко. Турко, Эрдоган, вайн лаахь ца лаахь, хьо цуьнца бартахь валахь вацахь, вуно чӀогӀа говза ву, вуно чӀогӀа хӀилла долуш ву, вуно чӀогӀа хьекъал долуш ву. Дадо цумах цо и туркох мохк а бина цо, иза мохках мохк бина цхьа шо дуьненан Ӏалам юккъахьа, баккхийчу нах юккъахь шайн меттигах дӀалаца цо. Цо ведий хӀун до цо? ХӀинццалц цӀа а дагахь йоцу кхунна ла Палестини, ла палестинхойши. Ша и Газза масийтта шарахьа, ша а гобин ца чу цхьаьна, хӀума чу хьелчу яц, дарба, молха хӀума яхьуьйтуш яц. Ас шу го каг беш, шун лаахь ца лаахь, аса маршо кем аьлла, аса царна humanitarian aid олу цунах, хӀинца адамийн бакъонаш, адамийн эшаш йолу, дегӀийн могушаллин эшаш йолу хӀуманаш, яа хӀуманаш, молханаш царна чу хьажош ду олу я. Цо ведий йоккхий, йоккхий, доккхий кегар доху цо, дуьне, Ӏалам, массо а рекламаш и яло, и дуьйцуш цо и хӀума диш ду аьлла. Жуьгташ кхин чӀогӀа дуьхьал ахь и яийтахь, оха бух дахийтар ду хьуна, тӀехь верг вийр ву хьуна, хӀинца дагадийр ду хьуна бохуша. И цара и къамел до, юкъара хьажа, дика ду олу хьан хеттар, вуно чӀогӀа хаза хеттар ду, Муса. Эрдоганах дерг. Юха Эрдогано кхин буьрса къамел до, уже цхьа ши бутт дӀабахьара цо, кхо бутт дӀабахьара цо, и кема ша кечдеш ву бохуш, жуьгташ цунна дуьхьал кхерамаш туьйсуш, хӀара кхин чӀогӀа сонта буьрса къамелаш деш туркошна дуьхьал. ХӀара сан къамел дац хьуна, хӀара алар-бахар дац хьуна, хӀара ша дерг хӀинца ша ма-дарра интернет чу хӀинца долуш ду хьуна, цо маймалаш, жӀаьлеш, шу криминалаш, шу, цо ца олуш хӀума ца дитира хьуна царна. Эцу масех бутт юккъахь дац, Муса. Хьо милхо Ӏарбой базаре вахча, милхо Ӏарбой бусулба исламский базар, яъни исламский базар бохург ду хьуна, Ӏарбой белахь, Ӏарбой бацахь, Таиланди, Малайзия, Ӏарбой махкаши, хьо милхо базар чу вахча хенахь, цу чохь мел йолу продукци Китайра хьаяьллина продукци ю. Милхо продукци. Яа хӀума хила и, яа хӀума балчи, и мерзумнаш хила и, или и электроникаш хила и, ша яра китайский продукци яра хьуна. И Эрдогано, и движение, и кегар ма динне, хьа? Нис шин баттахь, али вай? Шин бат юкъахь, кхун бат юкъахь, хьа? И ша волу Ӏарбой, Ӏарбой воцуш верга, и ша волу бусулба бизнесмен цу туркохь вара-кх. Царций контракташ, церан продукцеш хьаялош. Церан массо а таханлерчу дийнахь цхьа турко таг, цуьнгахь цхьа фабрика ю, цуьнан цхьа фабрика чохь цуьнан цхьа продукташ ю цуьнан, и чубехкина чу хецабала болу бусулбаш бай, и бизнесменаш цаьргара базарш цаьрга продукцеш дӀаяхьа. И шайн цхьа фабрика чуьра цхьа продукцеш вара, 10 продукт йохьа хир и, шайн фабрикан эшаш йолу материалш, и материалш цхьана тӀон маттана 10 тӀон хьадалде волвала и, цунна, яъни, бохург ду хьуна, и ша йолу турко чу са далийра цо, чу ахча далийра цо, экономи, наоборот, хьалъяккхи-кх цо. Дуьнен Ӏаламийн экономиш вахьйоьдуш йолчу хенахь, турко экономи иштта стигале хьалйоьдуш яра, цо лелийр долу, бас и Газзанена и кема дахьуьйтуш ду цо аьлла. Кема дахьа а дахьийти, дозане кхача лай, цара турко, жуьгташа, тӀекхача, берталоша царний цара и сацадина дина тӀехь цхьа турко ван вуьйш, цунах цхьа йоккхий движение хир дӀадерзий. Цунах хӀун хили? Цунна массарна а хууш дара, туркошна хууш дара, и хир дуй хууш дара. Амма цо и дичу хенахь, цо шайн махка экономи бух яхийчу кӀелхьара яккхий, амма кхин галдаллар гу ду хьуна. Уггар батташкахь уьш вовшашна кхерамаш тийсаш болуш хан юккъахьа, турко эскар, жуьгтий эскар, цхьаьний cooperation, цхьаьний, хӀун олу аша, проекташ ю-кх церан, цхьаьний треногаш, вертолет, кеманаш, милитари дийцаш хьуна. Танк, милитари танк, милитари вертолеташ цхьаьний вовшашций, муха тӀомахь чекхъяла еза бохуш ша, уже церан программаш, проекташ цхьаьний шина пачхьалкхан юккъехь дӀайоьдуш яра хьуна. Израили жуьгтий бизнес инвест ахча, 6 миллиард ца кхоччуш ахча инвест туркойх лелаш ду хьуна. Церан болх бу цигахь, церан бизнес ду цигахь, турко махкахь. Реклам чохь, дуьненан Ӏалам хьалха, телевизионаш чохь вовшашна тӀе неӀалт хӀоттош, вовшашна кхерамаш дийш бу, стол бухахьа, олуш там бацахь, вовшашна маре бахана, вовшашна юкъа меттиг йош Ӏаш бу. И Эрдоган ву. Цхьаьннагахь Эрдоган и сонта вала вола ма валлехьа, Эрдогана чӀогӀа леш летташ ву Эрдоган F-35 олий аша, F-35 американский юкъаяьлла йолу хӀаваъ кема, уггар чӀогӀа долу кема, и кемийн запчасташ езаш ву и, чӀогӀа езаш ву и. И кема дезаш ву и, Америкаша дӀалуш яц цара цунна. И тӀехь мила висийта, боху вайн Эрдогано ша S-400 олий система ю, гӀазкхаша юкъаяьккхина, деххьара С-300 яра церан, тӀаккха юха С-400 ю цара юкъаяьккхина йолу. И S-400 бохург хӀун ду? Иза стигалахь лелаш долу кеманашна дуьхьал лелаш йолу ракеташ яц радар, и ю иза. И радар хьаьнца къовсалуш ю? Американский Патриот системаца къийсалуш ю и. Эрдогано Америке ша реза ца вичхьана, ша и гӀазкхашций барт бийр бу олу, ба бийр цо. Ваха, ваха, ба бийр цо, хӀаъ, ша С-400 система гӀазкхашкара эцаш ю, турко групп яхна, милитари, Россия бахна, барт хир беш буй, выбораш ю, къамелаш хуьлуш ду, аьлла, и къамел ду цо. И цо и къамелаш де вола ма валлехь, гӀазкхий агӀо гӀур ву ма аьллехь, сразу мила хьалагӀойту цунна, мила гучуболу цунна, и курдаш гучуболу цунна. Бомбанаш лелхийташ, гӀалашкахь, аэропорташ лелхийташ, автобусаш лелхийташ, Сирера агӀо чу боьгӀуш, наркоташ чу ялош, дозанаш дохош, тӀаккха и экономи хӀаллак ма йи цара цунна. Я хьан маттахь хуу хьо, я и курдаш дӀахеца хьуна тӀе боху. Сан и туркошций, и Эрдогани ворта тӀехь долу дохк, и жӀаьлли диллаш долу ворта тӀехь долу дохк дац, и шад бу цара лелош бу. Цундела бара цхьа курдоший цкъа а хила яц. Ла политика хила яц церан, я цкъа а система яц церан. Уьш даимна инструмент санна карахь лелош хӀума. И курдаш хуьлу, хӀокху керстанах Эрдоган шайн низам тӀе дӀа ца валийта, лелош бу-кх цара уьш. И ву-кх Эрдоган. ХӀинца ма-дарра аьлча, доцца аьлла вай, ма-дарра аьлча, Муса. Эрдогана сий дан боьрша стаг ву и Туркочохь, Туркон. Амма изий Нетаньяху ца Ӏаш бу-кх хьуна Турко арахь. И бохург ду хьуна, бусулба нехан цӀий тӀехь бизнес йийр ю цо, пайда боккхур бу цо, хьовзам бийр бу цо, политика лелор ю цо, хӀилла лелор ду цо, цхьа а шийла йовха йоцуш. А туркошний, турконий иза цунна сий дан хьуна тӀехь, яъни хьуна лаахь а, ца лаахь а, цунна сий дийр ду-кх ахь, хӀунда шайн къоманий, шайн махканий лелаш волу дела и. Кхетта хьуна, Жафар, Алла реза хуьлда. Кхин а хаттар дара-кх, Жафар, оцу курдошкахь дуй хьуна, хӀинца масала, вай боккха лазам хӀун бу, оцу, цу агӀо дуй хьуна, вай йижарий чубоьхкина хилар, тӀаккха хаттар муха ду, мичахь бу вай йижарий чубоьхкина, дукха мичахь бу уьш, тӀаккха курдошкахь мел бу уьш дуй хьуна, иштта хаттар дукха ду хьуна, хьуна хаахь нагахь санна оцу хӀуманна жоп. Ма вохийта. ХӀинца Абул-ХӀоли лагерехьа тӀаьхьара ягарйинарша, балера 29 нохчо зуда яра. Нохчий бой бераш, церан цхьа а бух баба, цунда и уьш Таллал-Ӏафрин, Атам, иза агӀошка чуетта, бомбанаш чуетта болабечу хенахь, вайнаш дуккха, иза бухахь беллачу хенахь, вай дӀакхелхина болу тӀемалойш, и бераш аренашкахь, йисташкахь, юьртан йисташкахь лаьттана боьлхуш болчу хенахь, иза чуьра арабовлуш болу Ӏарбойша, и муьлхха бер, шайн новкъахь карийна долу бер шайца дӀадигна. Церах цу дукхахберша цу лагерш чу кхаьчна. И бохург ду хьуна, вай нохчий тӀаьхьенаш ю Ӏарбой семьяшкахь бехаш, хӀунда церан дайша дӀакхелхина, да дӀакхелхина, нана дӀакхелхина, я и нана елахь, цунна шайн и бер ца хаьа мичахь ду, уьш вовшах къаьстина дера. ХӀинца муха олу иза, билггал номер ю аьлла суна тахана соьгахь цхьа а номер яц хьуна царнах елла. Амма хӀинца шуна хаза ца лаарг ду хьуна, Муса, 90% шанс ю-кх цара уьш, дукхахберш байина хир бу-кх цара хӀинца. ХӀунда и хӀунда бохуш ду аса, цара уже видеош гайтира цара чохь, мама-Ӏе герз детташ чохь нах байуш цара. Цхьацца йолу лагершкахь, цхьацца йолу набахтеш чохь. Зударий байи цара, бераш дайи цара, тӀаккха видео тӀехь гагуш, 12 шо, 11 шо долу бераг хье юккъе данкъара патрон билла луш волчунна цо делахь, камера йоцучу маттахь цара хӀун дина, иза дера мел хуур дац цхьа делахь. ШолгӀа делахь, оха дӀадахана шерашкахь Дела гуш ву, Мел йолу зӀенаш вайна далуш агӀор дуккха Иорданера а, Иордане боцурш а, Европера а, ицца Сирехь йолу, ицца Абул-Холе лагерехь йолу цхьа масех нохчо зуда а, цунна шайн бераш санна уьш арабаккха мел гӀертарх ахчанаш вовшах тухуш, цхьа хӀума долийчу хенахь, дена неӀ ца тоттуш хӀуьллуш бара хаьий хьуна уьш. На, аш хӀокху ахча дӀахоьцур ю олий, ахча далуьйтий, дӀа ца хоьцуш. Юха юха даккхийта, юха юха даккхийта, юха юха даккхийта. ТӀаьхьара а, цу Францера а цхьа масех цхьаъ бара уьш шайн йоӀ хьаяккха гӀерташ цигара. Цара уьш хӀорда тӀе а биги, хьаьрга цӀа балош, дӀа ца хийцира цара йоӀ. ЙоӀарий, зударий. ХӀинца таханлерчу дийнахь цаьрга, хӀинца Къасад, муха аьлла хьайга хӀинца, динан Ӏалам царна дуьхьал делла, ша йолу Сири царна дуьхьал елла, цара шайгара хецна йолу видеош, я уьш царна ца лууш гучуеллехь, я уьш специально гучуеллехь, уьш муххале гучуелле бахьанехь, хӀинца ша волу тахана Ӏарбой Сирехьа бекъам бехаш, бекъам кхайкхош ву, и Къасад хьаккхана дӀаяьккхина цаьргара царна бекъам бан беза, уьш бита безаш бац цара, и царна байина болу Дейр-эз-Зорехьий, Хьасаканехьий цара лерина йолу къизалло бахьанехь. ХӀинца хьаьнга хоттур ду цара, церан цӀарах къамел де вац цхьа а, церан цӀарах къамел деш верг а цӀийца лацна цунна. Иза ю цхьа хӀумма хаа хууш, я шайн хӀун йиций хууш, я цхьа хӀинца муха хир ду, ша шайн тобах цӀанлуш верг санна къамел до цо цу цхьа меттигашкахь. Ша хӀинца шайн, аш шайн шанс лахь, ша жоьпе кхайкхуш, и хӀуманаш лелийначара, ша жоп доккхур долуш, Ӏедале балор болуш, суде боккхур болуш цхьаъ дийр ду олий цо, юха уьш динарш курд буй баций ца хаьа шена бохуш, цхьа хӀинца кӀелхьарвала гӀерташ, цхьа муха ала ас хьоьга, цхьа Ӏаьржа кӀай доцуш къамел ду цо деш дерг, хӀинца тахана и чохьа и дича дара хӀинца, хьаьнга хьо хоттур ду Сирехь. Мила ву иц курдашца мелла цхьа юкъаметтиг йолуш, иц Рас-ал-Ӏайнехь болу орстхойш мелла цхьа зим гӀолий меттиг йий церан, яций муха хаар ду вайна? Хьаьнга хоттур ду вай ци Рас-ал-Ӏайнехь дуккха орстхой бу, нохчий бу, малхий бу цигахь, харчо бу цигахь, нохча махкой бу цигахь, шорта тайп-тайпана. Вай цхьа а вац цигахь хетта цаьрга, Ахьмад бохуш цхьа а вара, цхьа мелла иц курдашца чӀогӀа дерг дацара хӀара церан герзаш деттара, иза Ахьмадо хаза нехан санна цецбоккхуш цхьа майралла дӀагайтича хенахь, цхьа Ахьмад царна юкъаметтиг дика лелийра цара. Ахьмадега телефон тохна, запись хьийна, язйина йоза дахьийтина. ХӀинца и цунна мацца гинехь гича, и цу зӀене вер ву да мукъа. И нагахь санна иза вуно гарга бу ица лагеран, ица Абул-Холан. Мукъана гӀагӀуй хьажахь, бухахь нах бу баций, чохь хӀинца нах бу баций, нах байнехь, ца байнехь хуур ду, цахь герзаш дитинехь хуур ду, дакъанаш арадаххехь хуур ду. ХӀинца цунна хӀокху дийношкахь жоп хир ду аьлла хеташ ву-кх со, Муса. Дика ду, аша Алла реза хуьлда, валлахӀи, чӀогӀа боккха лазам бу вай иза, Жаъфар, тӀаккха хӀокху эфирашкахь дон дуккха хеза суна, хеза а ду вайна, вай вежарий дон оцу хӀуманна сагатдеш бу, вайга цу агӀор хӀун далур дара те дуй хьуна, хӀун накъосталла далур дара те бохуша, вай дуккха нах бу оцу хӀуманна сагатдеш, дац? ТӀаккха вайна хаьа дуй хьуна, Иорданера а цу агӀор дуккха нохчий оцу хӀуманна гонахьа хьийзаш буй а хаьа вайна, тӀаккха и гӀуллакх иштта дуй а хаьа вайна. ТӀаккха, Жаъфар, хӀинца именно и вай зударий уьш хьа ца хецар, уьш хьа ца балар, царна тӀехь и хӀума леладар, и цу агӀор дон, и хӀун бахьана ду аьлла хета хьуна? Муса, хьайн тӀаьхьа юкъа алахь суна, юккъера вуьйша хазар хьо, соьга телефон хьаетташ меца суна. ТӀаьхьа хӀун бахьана ду бах, хӀун хеттара хьан? ТӀаьххьара хилла долу сан хаттар, и вай нохчий, вай йижарий, цара цигахь хьийзабар, уьш вайна хьа ца хецар дуй хьуна, и хӀун бахьана ду аьлла хета хьуна, именно вай нохчашна тӀехь цара цигахь лелош дерг, оцу зударшна тӀехь? Цара палестинхошна тӀехь дина и, суьйрешна тӀехь дина цара и. Цецвер ву хьо сан цӀарахь. Шайн курдашна тӀехь дина цара и, деш ду цара и. Иорданеш тӀехь, Иорданера Ӏарбошна тӀехь дина цара и. ХӀинца церан дукхах долу чӀира нохчий божарш сий дара церан, курдаши. ХӀунда и Ӏарш тоба чӀагӀъяьлла йолу дийношкахь цхьа хьалха бевлла амираш вайнаш бара. ТӀаккха церан цхьа тоба, церан цхьацца болу эзидийши, цхьацца болу курдаши, церан зудабераш дӀадигнерий, ца дигнерий, цхьа керста нах балахь, цхьа цхьа къайлаха долу Ӏедалш дац хӀинца бусулба дин ирча дан. Даже керста наха а бара-кх, Итали цхьа канал яра-кх, цара и видео хьаялийна, и видео талламе яьккхина яра-кх цара. Толлуш цара бакъ ду я дац яра, видео яйтина ю я яц яра, фейк ю я яц, хьоьжуш дац хӀинца. Цхьа рас дӀахӀиттийна зударий бу, тӀе куьйгаш тӀе дехкина зӀаьнаш ю, базаре хьабалош долу бежнаш санна дац, вовшо юкъахь, вовшон юкъахь боькъуш, ахчалой дӀалуш, тӀехь йитина мажойш йолуш. И зударий, иза видео чохь курдий зударий бу бохуш, ша дӀакхайкхийна бара, тӀаккха и тоба хьалха валларг нохчо вара. Кхетий хьо, тӀаккха цундела цара керста нахана, америкашний, цу CIA, и къайлаха долу Ӏедалшна царна чӀогӀа хуьлу аш дара. ХӀинццалц цара хӀунда йитина моьтту хьуна и Сирия айхьуза яла? Цкъа а, царна хууш дерг хӀун ду, массарна хууш ду и, къаьсттина Ӏарбойн махкашкахь. Дов дӀадуьрзу, политика дӀайолу, Ӏедалш дӀадолу, амма цӀий дӀа ца долу. ЧӀир, цӀий дӀа ца долий хаьара царна. Царна и шайн шолгӀа йолу проект юй, цай шайн шолгӀа тӀаьххьашхула йогӀуш йолу план юй, цу планан бух качбац царна лууш дара, царна дезаш дара. И мохк айхьуза боккхуш, иза бухахь долу халкъ айхьуза доккхуш, и халкъана юккъахьа цӀийраш Ӏанадайта, чӀираш юккъе даийта, уьш вовшох къастабалийта, уьш вовшох юккъахьа махкан чохь махкаш кхоллийта. И хӀума цунах некъ бастийта цара, къаьсттина и хӀумаш леладайтина цара. ТӀаккха и айхьуза до юккъера яцара, зударий юкъабалош, сий тӀе а кхуьйдуш, цхьацца метташкахь кортош бахийташ, цхьацца метташкахь, хӀун ду хьуна галдалар, корта боккхуш верг ма юьхь хьулйина ву. Зударий вовшо юккъахь бекъуш берг юьхь хьулйина ву. И керст ву, и Ӏарбо ву, и жугти ву, и мила ву хаар дац хьуна цкъа а. Царна дуьхьал Америкаша шу ди, шайн тӀе Ӏаржа хӀумаш юхана, цхьана мугӀар аре а хӀоьттина, цхьа таг хьавалийна, цунна тӀе вон тӀе урс а диллина, оха хӀара вийр волуш ву, хӀара дӀавоккхур волуш ву, хӀа, вуй, ва вийш, вартах цӀий Ӏанош, латта дӀавуьжий цара и. Юха цул тӀаьхьа къа-къа-къа-къа вела а велаш, и латтахьа варт яьккхина верг хьала а гӀоттий, вела а велаш, урс тӀера, урс тӀехь цхьа зӀимий шланг санна цхьа хӀума ю, цо цӀий Ӏанош. Муха цо хӀинца дӀа а луш берг хӀун бара уьш? Муха вайн хӀокхахь сурт хӀоттадалар вайн? МугӀар аре ю, делахь Ӏарбойн мохк бу. Ӏаржа хӀумаш юхана ду, делахь бусулба ду. ХӀара хьалацвар керст ву, цхьа журналист ву бохуш вара цара и. Хьажал вайн муха арадали вайн? ХӀинца хӀокхахь мила тешар вара тхо бусулба ду, бусулба даций? Мила тешар вара хӀокхахь хӀинца хӀара вай хӀинца гуш ца даккхинехьара? ХӀара уже тахана Америкин каналаш чохь массо а меттехь кхайкхош хир яра хӀара. Кхетий хьо, со ала гӀертарг хӀун ду хӀинца? И системаца лелийна йолу и диххьара Ӏаржа тоба юхана гӀаттана хилафах гӀоттуш хенахь цара чу кхиссийтина йолу материалш бахьанехь цара вовшашна юккъахьа и курдаш чӀогӀа догнаш дуьзу церан, милху курди воцчун дуьхьал. И шиӀийша цара вуно цара кара герзаш делла, ницкъ бан халкъана тӀе дӀахийци цара, тӀаккха шиӀий кхетамахь хӀун ду, сунний вийчун ялсамане ю. Цхьацца болу шиӀий гарнаший кхетамашкахь, церан тӀарикъа, Ӏакъида кхетамахь сунний, рафиди, насиби вийнарг, цунна тикет бесплатно ялсамане некъ хьабеллина бу бохуш, иштта нах бу царна юккъахь, и насирийший, и цхьацца йолу шиӀийший. Царна керста герз делла, цаьрга хаза нехан санна цӀийраш хьандайти цара, хӀинца хӀорш суннийш хьалагӀоттий, хьажал хьайна, суннийш хьалагӀоттийти хӀинца, хӀинца Муса хьоьжуш хиллахь сан дош ларделахь. ХӀокху тӀебогӀуш болу баттахь я тӀебогӀуш, хӀара баттахь я тӀебогӀуш болу баттахь. Цигахь цӀий Ӏенор долуш ду, цигахь civil war, тӀом бер болуш бу, и тӀом ца балийта аьлла, НАТО, махкаший, Ӏедалший, цхьацца и хӀокху эскар, цхьа кӀай танкаш йолуш. Уьш чубаийта беза, и чохь низам хӀоттайта, и чохь ООН ю цигахь? А? ООН ю цигахь? ХӀан-хӀа, UN ю цу юкъахь дакъа долуш. ООН олуш цунах UN. UN ю, UN тӀехь йогӀуш ерг ю. Цул хьалха йогӀуш ерг Къувват хьафз ас-салам, international laws ю цунах, international динийн Ӏалами массо а Ӏедалшкара, хӀара Ӏедалегара цхьа зӀимий дакъа хуьлу. Уьш берг цхьаьна байракх аьлла а буьйда, я милху махкахь civil тӀом, халкъ юкъахь тӀом бер болуш барахь, цӀий Ӏен долуш дарахь, или халкъ дайур долуш дарахь, уьш юкъа богӀу я, цара тӀом ца балийта хӀума леладо цара. Уьш цкъа а махка, ког биллина махка, цкъа а и махка ца гӀиртина, я цкъа а царна юкъахь барта ца хилла хьуна, и Ӏедал дахана долу махка буй. Цунах муха олу иза? Троджан вирус, и диххьал Троджан вирус уьш бу-кх. И уьш кхайкхий, нагахь санна хӀокху батташкахь, хӀокху шина баттахь, хӀокху кхаа баттахь цара уьш кхайкхий. ТӀаккха хаалахь хьайна, цара Сире чохь цара кхо мохк бийр буй. Аллаху акбар. Валлахь, и оцу хаамийн гӀирсашкахь а ладугӀуш ду вай оцу политик агӀо дуй хьуна, цара дуьйцург хӀинца ахь дуьйцуш долу хӀума, иза дуй хьуна, царна юкъара дуй хьуна, цхьацца болу нах иштта и къамелаш дуй хьуна, уже долийна цара. Валлахь, хено гойтур ду-кх вайна, Жаъфар, иншааллахь. Аллах везан дела, бакъ ма дуйла, Аллах везан дела, ицца Сирехь цара хӀоттийна йолу план, царна меттарг ца хуьлуш, царна цхьа меттачу агӀор Аллах везан дела дуьхьал даккхийрий, пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, делла долу, билгал долу хьадисаш, хӀокху заманахь билгал доккхийла хьадисаш дац царна цира. Амин, амин, я Аллах. Вежарий, цхьанне хаттар дуй кху чохь дона, кху вай хьалатийна дуккха вежарий бу, шайн хаттар далахь дона, Жаъфарига шайн хаттар дан мегар ду шуна. ХӀокху чохь дуккха вежарий бу вай, тӀаккха Аль-Бара Малик, вистхила мегар ду хьуна. Аль-Бара, вистхуьлу хьо? Цхьа хӀума хоттур дара аса Жаъфаре. ХӀаъ, мегаш ду хьуна. ЛадугӀуш вара со хӀинца, общий, массо а глобальном хьалаьцна дукха хӀума дуьйцу аса, но аса цхьа хӀума дара суна интерес. ХӀинца шайн махкахь вай къоман дуккха кӀентий бу-кх цига дӀабахана, именно карахь топ луш, къахьоьгуш. ХӀинца ца кхеттарг цхьа хӀума ду хӀинца. Эцнехан хӀинца хьалхо Жаъфарс олуш, эцу веанчо цхьацца бераш чубохкийтина, дӀабаьхна аьлла, цхьа хӀума элира цо, цунна дика ца кхийтира со. ХӀинца вай къомах цигахь нисбелла болу нах буй, иза герз карахь долуш, лелаш, дехьа-сехьа болуш. Церан хьал хӀинца данный момент цигахь муха ду, цунах дика ца кхийтира-кх со. И церан муха хир ду, Алла реза хуьлда. Аль-Бара, и суна цигахь хӀара ву аьлла, билгалваьлла, хӀинца висина ву аьлла, суна ца Ӏа ца вевза, дукхахберш къайлабелла хаьа суна, динан Ӏаламан бага бахана хилларш къайлабелла, уьш мича бахана, мича дехьабелла ца хаьа суна уьш, тешнабехк бен байиний ца хаьа суна уьш. Церах дукхахберш вай командираш бийций вай, масала, и Джоланис дӀабайхира шайн уллера. Цхьа йоккхий эфир йолуш, конференц йолуш, Муслим а, Муслимул уллехь волу Дала декъала войла важа Мансур а, дукхахберш, хӀинца цхьаццаберш церах дӀакхелхина, дӀакхелхале, уьш цунна уллехь болуш хенахь, цо уьш цхьана городера, цхьана шахьарера арадовла, хӀокху шахьар чу гӀо аьлла, иза кхечу шахьар чу баьллийтира уьш, цхьана кхечу городера, цхьана кхечу юрта. Юха хан яле, ицу юьрта чу арадовли, хӀокху чу арадовли, кхечахьа арадовли. И хиллара цо уьш сиха кӀез-кӀеззиг арабохуш, арабохуш, дӀабийхира цо уьш, шайн уллера дӀабовлийта цо уьш. Цхьацца болу Ӏарбой командираш цунна бехка а бехкара, уьш бацахьара, церан тактикаш ца хиллехьара, церан говзалло ца хиллехьара, хьохур вацара кхузахь, сохур вацара кхузахь. ХӀинца кара ма-дирзинехь, уьш царна тешнабехк беш ма хьо, уьш хӀокху чуьра арабохуш ма хьо, хьо арабохуш ма хьо, хӀума цаьрца чекх ца до бохуш. Иштта нах хьалха юьхь яьккхира цо царна, ицца Джолани. Цхьацца болу нохчий ша шайгара, цунна цхьацца хӀума тӀехь гучуделлехь, царна цхьа хӀума хиллехь, уьш ша, бра, мичахь бу ца хаьа хьуна, буй ца хаьа хьуна, хӀинца данный моменталц, хӀинцалц, суна цхьа видео ца гина, вай нохчо ву аьлла, герз карахь долуш цига Сирехь ДаӀишан къамел деш я цхьа мила ву хууш, вистхуьлуш я, хӀинца лелаш ву аьлла, суна хӀинца вуй ца хаьа хьуна, амма чубехкина буй хӀума хаьа суна вай. Иракъехь бу вай чубехкина нохчий. Ирхъоллур бу аьлла, хьукмаш ду царна дина. Уьш ирхъоллиний ца оллиний ца хаьа хьуна суна, Сирехь буй а хаьа суна нохчий. ХӀинца вай оха эфире хиллале, вай шолгӀа группа чу кхоьссира къастана Ӏарбой кӀанто, ара волчарех шайца шиъ нохчо вара аьлла, церан цӀераш йийхира цо. Церан цӀераш йоьхкучу хенахь, уьш боцурш а кхин бара цхьа кхечу чохь нохчий. Уьш боцуш бу. Цуьнца хилла вара шиъ а, цаьрца, И гидролик пресс юй, и чу биллина, и чохь байина цара уьш. Кхин цхьа хӀума ду-кх ас аьлла, сайн къамелехь цхьацца болу вежарий нийса ца кхетта, аса цу Рас-эль-Ӏайнехь нохчий бу элира ас. И нохчий Европера нохчий бац уьш, дехьа бу, хӀинца керста баьхна нохчо бац уьш. Уьш Иорданехь болу нохчаш санна, 110 шо, 140 шо хьалха арабевлла нохчо бу уьш. ТӀаккха ас олучу хенахьа, иццахь нохчо бу царна юкъахьа, мелхий бу, орцахо бу, харчо бу, нохча махко бу элира ас. ХӀокху чохь цхьацца болчарна сан кхетам бовзуш хир бац. Тахана соьгахьа, сан кортехь, сан кхетамехь, со массо а девзаш долу дахарехьа, орцахо нохчо ву, мелхий нохчо ву, аьккхий нохчо ву, гӀалгӀайшна лаахь а, ца лаахь а суна нохчо бу уьш. Царна лаахь со гӀалгӀа ву, суна цхьа а новкъарло яц и. ХӀинццалц вай Иорданехь, Нохчийчоь чохь хьал дӀадерзале, или шолгӀа тӀом ба, или дуьххьара тӀом балале, хӀинццалц Иорданехь болу гӀалгӀай, хьо мичара ву къоман аша, ша нохчо ву алара цо, ша шишани ву алара, мичара ву хьо нохчо, мича тайпана ву аша, ша тайпана гӀалгӀа ву алара цо. АгӀиртиг ву ду хӀинца хӀокхахь, мелхий бу нохчий хаьа суна, валлахӀи биллахӀи, Дала мукъалахь бу-кх, ша верг, гур кортехь верг бусалба ву. Ас цигахь мелхий бу аьллачу хенахьа, мелхий бохург хӀун дара сан, иза нохчаш юккъера мелхийш бу, хӀунда цхьацца болу мелхий, не цхьацца болу мелхий. Мелхий, харчо, ламрой. Церах цхьа а вац Иорданехь. Важа нохча махкахой тайпанаш Наджи-Юртара нохчий, Наджи-Юртара тайпанаш а бу, белтой, зандакъой, чӀепалой, битрой, зандакъой уьш бу, Ӏарлой, гӀордалой. Амма харчо, мелхий, орстхо, уьш Рас-эль-Ӏайнехь, Сирехь бу уьш. Цундела нийса кхеталаш аса, нохчий бу, мелхий бу бохург дацара шуна сан. Нохчий бу, царна юккъера мелхий бу ала гӀертара со. Бара ас ахь дина долу хеттаран хьуна нагахь санна жоп кхочуш ца хиллехь, я нагахь санна со хьан хеттарах нийса ца кхеттехь, хьан хеттар юхахеттахь, нагахь санна ас нийса хьуна кхачаме жоп ца деллехь. Кхийтти со, и дара суна важно, веанарг вац, цунний нохчий шен юкъахь хила, и момент яра суна интересно, Дала реза хуьлда кхетта хьуна. Цунах ас элира шуна, нагахь санна вайна бух тӀекхача лаахь, Ӏабдул-Хьаким, мелла тӀаьххьарчарах, висинчарах ву вевзаш, вевзаш бохург ду хӀинца гучахь я тӀекхачалур долуш, тӀекхачалур зӀе йолуш, цунца бисина болу командираш, бевзаш хилларш, уьш боцуш хилла, уьш тӀепаза байна, уьш мичахь бу ца хаьа, уьш, бакъдерг аьлча, цхьана агӀор бехк а ца бина, хӀунда уьш чӀогӀа наха дуьненан Ӏаламе бага бахана, ицца Сирехь дукхах долу, ицца Ӏаьржа тобо лелийна долу, дукхах долу хӀуманаш ицца вай нохчий командираший коча кхоьссина дӀалистира цара и. И цунах кхоьруш вара со цу Украинехь, иза хӀума дара цара. Тахана со теш ву, украинашна шайн цхьа хӀума дӀадерзаде бахкахь дуй, вай нохчий тӀехьарчош дӀадерзо дуй цара и. Кхин цхьа а хеттар дарахь со кийча ву шуна, иншааллахӀ. АллахӀ реза хуьлда, Жаъфар. ТӀаккха кхечерга вистхилар, микрофон юкъа тракторхо вистхилар. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀ. Жаъфар, дика кхетам бели ахь. И хӀума хилчхьана, дан хӀун ду те, хӀокху бух диллинарг хӀун ду те, хӀара мича тӀедало карчош ду те, хӀара гӀуллакх, хӀара муха керчаш ду те бохуш. Иштта хеттарш дара суна хьалха хӀиттина. ТӀаккха ахь дика кхетам бели, къаьсттина кегийчарна чӀогӀа пайденна къамел ду ахь динарг дуй хьуна. Дела реза хила, Дала шен дуьхьа дойла. ТӀаккха хӀинца хьуна Ӏарбойн мотт хаьа, оцу махкахь долу гӀуллакх тхуначул дика девза хьуна, истори ерг, царна юкъахь долу хӀуманаш. ТӀаккха иштта долчу хӀуманна тӀехь иштта кхетам сих-сиха луш хилча дӀа а ца вовш, тхуна цуьнах пайда хир бу дуй хьуна, вай къомана а пайденна ду и хӀума. ХӀунда аьлча вай цхьа эмоциональный ду вай, чехка а ду вай. ТӀаккха вай цунах Ӏалелай ма эллинехь, дӀахьовта кийча а ду вай. ТӀаккха иштта цхьа кхетам болуш, ваьш хӀун лело деза, хӀун дан деза а хууш. Къаьсттина вай кегийнаш дуй хьуна хилийта, хӀума хуучара, баккхийчара, иштта дуй хьуна, кхетам луш хилча, цунах вайна пайда хир бу, Дела реза хила хьуна. Хеттарш дара сан, бакъдерг дийцича. Хеттарш долу дела, хьалатайина яра хӀара микрофон. ТӀаккха ахь тӀехь тӀедечу къамелехь оцу хеттаршна суна жоп хилар, тӀаккха кхин ала хӀума дац. АллахӀ реза хуьлда, Дала сий дойла хьан. Вистхуьлуш, хаза адамийн мотт, дика дош аларна, хьайн хан юкъара, хан яларна, хьан бала кхачарна, хӀокху хьайн къоман юкъахь дакъалацарна, хӀокху чохь мел йоккхуш йолу хан АллахӀ везан Дела мелехь йойла. ХӀокху чохь кхин цхьа хеттар дара, делахь, гӀазкхаш Сирера арабалар хӀун ду аьлла. ГӀазкхаш Сирера ара ца бовлахь, чохь сацам хир ма баций цкъа а. И гӀазкхаш чохь церан, хӀинца Ӏарбойн маттахь хӀун олу церан, хӀинца шарӀий бохург ду, шарӀий. ХӀинца, масала, хьо дӀа а вогӀий, хьо цхьана юрт чу вогӀуш ву-кх хьо. ТӀаккха цхьамма боху, наӀарера дозанехь хьоьга, хьо чу ван бакъо яц олу хьоьга. Ахь олу, соьгахь виза йолу-кх, хӀара виза еллехь, суна делахь, сан чу ван бакъо ю, я дӀа хӀотташ, дӀа а тухий, дехьа воккхий, чу волу хьо. Хьоьгахь бакъо ю олий. ХӀинца Россин бакъо елларш милаш бу? Росси чоьхьаяьлла, Сирин чоьхьаяьлла, дуьненан Ӏаламийн законехь, Сирия чоьхьаяьлла, милитари агӀо чоьхьаяьлла, бакъо елларг мила ву? Башшар ал-Асад ву. Башшар ал-Асад дӀаваллачу хенахь, церан бакъо яц цу чохь Ӏар. ТӀаккха уьш чу Ӏарха, уьш закон дохадеш, уллера лулара махкана тӀехевшина аьлла, или occupation хуьлу цунах тӀаккха. И occupation ма хиллина, НАТО юкъа еза тӀаккха, цунах дуьненан Ӏаламийн тӀом хуьлу цунах тӀаккха. И Башшар дӀавер вуй хууш, и дӀаван кечам беш шайн гӀуллакх, хӀинца масала, цо Путина дена неӀалт хӀоттийла цунна, и Сирехь долу халкъ цунна стол тӀехь тӀулгаш санна, политика яра цунна и лелая. ХӀокху керстанахца, хӀокху европейскийца шайн меттиг къийса цу Украинехь, шайн мелла пайда баккха. ХӀинца шуна хууш ду, Росси массо а хӀорд кеманаш лелаш йолу хӀорд меттигаш дерг шийла мореш бу церан, гӀорош мореш бу церан, царна уьш чӀогӀа пайданехь бац. Царна и Къарамми, и Украини, царна и даг чухула чекхболуш болу пха буй, и пха санна оьшуш бу царна. И дӀабалахь, Росси лаг тӀера хьалоцуш санна хьалоцу Европи, НАТОс. ТӀаккха шайн голаш тӀе ваха хаьа цара. И ваха шайн голаш тӀе ваха ца хаалахь, цара Сирехь шайн корта, цара Сирехь шайн дакъа ца цара. И дакъах цара Украинца хӀинца хьажалахь. Украин кара ца йолуш, акха Сири кара ца йоккхуш. Акха Украин кара ца йоккхуш, акха Сири кара ца йоккхуш. Акха шайн Сири кара ца йоккхуш, акха Иран кара ца йоккхуш. Политика яра кхин лелош бусулбийн нехан декъанаш тӀехь. Кхин и цунна чохь язйина долу хеттар дац, со оцу хеттарх нийса хеттехь. Муса, хӀун? ХӀаъ, АллахӀ реза хуьлда, Жаъфар. Вежарий, кхин цхьанне дуй хаттар? ХӀокху чохь дай-мохк го суна, тӀаккха дуккха вежарий бу хӀокху чохь дон. Шайн хаттар де аша. ХӀокху чохь кхин цхьа хеттар ду, Муса, нагахь санна цхьа хеттар дацахь. Сан хьахетарехь хӀара эфир дӀаерзош хан ю. ХӀун дича, мича юкъавахча, хӀун дича гӀоле дара аьлла хеттар дара. Со 2005-гӀа шарахь дийна, цхьана тоба юккъара дийна, шолгӀа тоба юккъахь, хӀокху тоба юккъахь, важа тоба юккъахь. ХӀара шиъ нохчо дан хӀума доцуш ма биснехь, хӀун дан вай? Давай, тоба кхолла вай олий, я тоба кхоллуш боху тӀаьхьара заманашкахь. Цхьана агӀор Европехь дуккха сов тӀех мукъ баккхана, мукъ беллачу хенахь, хӀун дан вай? Тобанаш кхолла вай аьлла дӀаболабеллера. ХӀинца суна сайн миска пекъарий кхетамехь суна гина долу суртехь, хӀокху гулламаш юкъахь суна уггар чӀогӀа тайнарг вайсий йолаелла цхьа тоба яра, йолуш а, хӀокху чохь валар Муса, йолаелла, и ша долу хӀума, вай сий боху хӀумах доладелла я, Муса цунах, цунна хьакъехь лаца къамел динера. Аса Муса, да алар бахар дийцаре хьан чӀогӀа хаза къамел ду и. Ахь деш долу къамелан массо а тобанаший къамел дара и, дӀаболабеллачу хенахь тӀаккха урсаш Ӏетта, яьхьнаш яха, шайн уллехь долу шайн къомий, шайн хьалакхуьуш долу чкъурий, кхане, шайн кортахь долу шайн уггар чӀогӀа пайдане долу болх беш болу болх Ӏадабитай. ХӀан, хӀара хьенех вара, и мила варий, а тоба и динерий, и юкъ йиънерий, и ца йиънерий бохуш, и цхьа пайда боцу хӀуманаш дуьйцуш, ша шайн чекх ца гайтуьйтуш, вай юккъахь хьалакхуьуш долу чкъурана кхин шайн нохчаллах самукъа ца далийта а, шайн нохчаллаха безам баккха, чам байа бен кхин хӀума дац цара деш дерг. Иш чуьйгара ю хьуна хьан тоба аьллера ас цунга. Яц аьлла, Муса чӀогӀа чӀагӀвеллера. Ца хаьа суна Муса шайн дахаре хьо дика хӀума динера Дала, чӀогӀа цунна гӀо дина, да, цунна кхачаме, цунна мелла хӀитталц дан йоккху моменталлица, и тоба шайн гӀуллакх доцуш хӀу ца гӀерташ, цхьа хаза хьайогӀуш дӀайолаелли, цара лелош долу гӀуллакх гагайна церах дог дузан, церах бӀаьрг бузан, со царна юкъе вахийта, вайсий юкъе. Цунна хьалха официально вацара со цу юкъахь, уже хьалха дийна вара со, хӀинца царна юкъа дӀавазвалли, цаьрца дакъа лаций, цаьргахь долу гӀуллакх чӀогӀа. Суна тахана вай окхул хьалха хилар вай къамел маситтаза. Вай хӀу дича баккхайх ду вай, вай байракх мича айа вай, вай байракх мича тоха вай, вай герз, вай тӀемалой, вай хӀунедар, вай толам, вай цӀа, вай Нохчийчоь, вай мохк, вай мохк муха марш боккхур бу вай. ХӀан, давай тӀаккха вай хӀинца мохк марш баьллачу хенахь, вай мохк хеццачу вай. Давай цӀа гӀуш ду вай, цӀа даха меттиг вай, цӀа даха некъ бу вай, вай мохк хьабеллачу хенахь. Вай чкъор дуй вай дӀадига вай, мохк аренашкахь. ЧкъоргӀа дуй вай хьалакхиъна дӀадига цӀа. Вай тахана, вай мах, вай ва, вай Ӏунда Ӏехо вай, мохк аренашкахь хьалакхуьуш долу чкъуран. Цхьа а шийла йовха яц шайн, ла ненан моцций, ла шайн ден мохций. ХӀокху Европа системах вайна хаьа мел чӀогӀа Ӏехош, таг тилхош система ю хӀара. Вай тахана хӀокху аренашкахь чкъор дац-кх шайн ненан мотт бийцаш. Уьш цӀа бахча хенахь цара хӀун мотт бийцар баш бу? Французский, германский, немцой, цхьа немцой, инглизский цхьа. И моттанаш аса дӀагӀур баш бу-кх уьш, уьш нагахь санна дӀабехча. Вай уггар кортехь дерг вай. Валлахи, багахь ненан мотт балахь, хьан мохк бу хьуна, хьан дайн мохк бу хьуна, хьан багахь ненан мотт бацахь, хьо а, хьан дайн мохк а, хьан дакъанаш а цхьа а мехала дац хьуна. Хьо тахана цӀа ваха валлахь, хьо тахана цӀа ваха кийча вац хьуна, хьан чохь долу дезан ненан мотт бича бацахь, цу тӀе хьалакхиъна балле хьо уьш. Вай тахана вай аренашкахь и даккхий гӀуллакхаш ца дуьйцуш, и яккхий политикаш ца лелош, цхьанна цӀе йоккхур яц хӀинца чохь волуш ву и. Сахьт 2 долчу бийсанца телефон тоха, да, Палестинехь, Джерусалемехь хӀун де деза вай? ХӀун дича гӀуллакх хир дара вай цигахь? 2 долчу бийсан хьенех Палестин Ӏадайитай, дера веза хьуна цхьана бала кхачарна, хьайн чохь долу дезарна ахьа ламаз Ӏамадехь, царна дин Ӏамадехь, царна шайн Делий, Аллахьий, пайхамарий Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, сунна Ӏамаехь, цара бага чу ненан мотт биллахь, тӀаккха хьо иза жуьгташна, иза Джерусалем, иза Палестинехь, царна уггар ца деззарг ду-кх ахь деш дерг, ахь уггар царна ца лууш дерг ду-кх ахь царна деш дерг, аьллера ас цунга. Ас ца боху шуьга, хӀан, бусулбий лазамашций бала боцуш хила деза вай, бусулба умматий лазамашций дог ца луш хила, валлахи, ца дезий. Цу Палестинан а, вай улал къиблатайн, вай деххьара йолу къиблачунна вай сагатде деза. Сагатдина ца Ӏаш, мичахьа ка ялахь вай, мичахьа меттиг ялахь, царна гӀо дан, дакъа лаца, валлахи, кийча хила деза, Дела хьалха декъар ду иза, со цунах чӀогӀа тешша ву, кхеташ ву со. Амма вай аренашкахь вай хӀун политикаш йийца вай, хӀун мохк бийца вай, хӀун кхане юьйцу вай, хӀун кхане кхуьйсу вай, вай чохь долу дезал багахь ненан мотт боцуш хьалакхуьуш делахь. Царна тӀехь болх ца барра, эца видеош чу хевший, эца интернет чу хевший яц, вовшо юьхьанаш муха йохур ю вай? Вовшон тӀехь вай профессораш муха хир ду вай? Вай вовшон мохкаш муха дахбахкийтар бу вай? ХӀинца тахана со эца Украинехь болчарна сагатдеш ву. Делахь царна цхьаъ хир ду царна. Эца украинаш кога кӀелхуссур баш бу уьш. И гӀазкхиш ден неӀалт соттарш царна, царна тӀехь цхьа бекхам ца бишша а Ӏийр ма бац уьш. Динен Ӏалам хьалха бекхам ца бахьа а, шуна, тхуна массарна а хаьа, къайлаха беда а бедаш, цхьаъ-цхьаъ вийш, цхьаъ-цхьаъ вийш цара уьш берг бан юург ма бу хьуна. И хӀума ца хилийта, Делахь, Сирехь хӀун меттиг яра иццахь? И гӀазкхиш, и жуьгтиш карахь йоцуш, И Джолани бохучун карахь йоцуш. Бухахь, хӀинца ица Хьама, цхьа город ю, шахьар ю цигахь. Зударий, божий улле ма хӀотталаш, шу цига хӀотта, шу цига хӀотта аьлла, цхьа мелла шариӀа агӀора кхайкхам би цо микрофон чухула. Со хьан тидам биш ву, бухахь долу халкъо хӀу элира, видеош чухула цо аьллачуннах. ТӀе муха лийцира цара и цо аьлларг? Собар де, вайн радикальный исламский ца деза хьуна, цхьа дуьхьал белар я хӀу хир, и цан тидам биш вара со. ТӀараш леташ, чӀогӀа самукъадаллера цара цо и микрофон чухула алар. Вай сразу, вай, субханаллах, сразу, и цхьа сразу, и, валлахи биллахи, Ӏамца и хьо, Муса, и гӀазкхи мо сан бак ца биллиш. Со сиха. Суна дов деш вара хьо, ЖаӀфар, хьуна дагадогӀий ахь суна дов деш гӀазкхи мотт ма бийца бохуш? ХӀу дес, хӀу дес? Иштта ду, иштта холкъ ду, хьийш ду кхара. Шун юккъа Ӏийна кхас, хӀу дес? И дӀовшиш, хьацаруш ца Ӏеккхаш, валлахи биллахи. Короче, доца, ас иза хаа хууш, я хьан сан тӀех ма детталахьий. Доца аьлча, и меттиг, хӀу меттиг ю, и хӀу шахьар ю, и хӀу, и бухахь болу нах милаш бу, церан тайпанаш милаш ду, тӀебаьхкинарш бу, кегабелла бу, эбелла бу, бухарнаш бу, тайпанаш бу. И хеттарш де вахийх со, сайн чу бухахь болчеран хуьлу, и цигахь ес меттигаш юй, дӀалаца меттигаш юй, ара чу багӀахь тӀелоцур барий цара те. ТӀелацахьа, багӀахьа а, царна тӀе ца уьйдуш, царна гонахьа ца гӀоьртуш, битар буй те, тахана ма-дарра аьлча хенахь. ХӀинца цхьа а билгало яц шуна, цхьа а гаранти яц шуна цу Сирехь долу хьаллах. Хьо чу гӀахь, хьуна хӀу хир ду, цхьа а гаранти яц хьуна, хьо юха аравалур ву ваций, гаранти яц хьуна, уггар корта дерг ду хьуна, тахана керла заманахь, хӀокху заманахь, хӀокху дийнашкахь, Сире чу а вахана, хьо юха аравала, хӀокху арахь йолу махкаша хьуна, хьан коча богӀур ву баций ца хаьа хьуна, цхьа а гаранти яц, цундела уггар корта дерг дац, валлахи. Иштта цхьа датахьан дац, иштта цхьа вай гайта а ца гайтуьйтуш, вай хьайн ойла йиш ю ца хаийтуш, гӀовгӀа а ца йиш дац, цхьа хьажар бе, анализ яр бе, таллам бар а, тидаме лацар а, шайна иццахь ка йолуш волчун, мотт бойуш волчун, зӀе йолуш волчун, шайн зӀенаш хуьлу, шайна бойуш болу нах ца хуьлу, иццара шайн бӀаьрг дӀа а ца боккхуш, иццара хьал дустуш, таллам беш Ӏар гӀоле ду, тӀаккха хаар дан вайн цигахь ког бина меттиг бу баций. Бухахь нах бисний, ца бисний. Арабахий, арабахчий мича бигар буй. И суна иштта хета. Муса, кхин цхьа а вац ца хета суна хетар долуш. Вежарий, шайн дагахь бала ма биталаш хӀара дон вайн хьавеанчуьра дона, шайн хаттар дан мегар ду шуна, нагахь санна дона, шу кхин ду хаттарш дацахьа, вай эфирехь долу дикка хан ю, тӀаккха ЖаӀфара дона мелла маьрша а вуьтуша дона дӀа а ерзор ю вай хӀара, тӀаккха Дала мукъалахь кест-кест дона ваша чу а валош, тӀаккха дона иштта цхьа вай ладаме дерг дона, вай дӀакхачо луург дона, вайна хаа дезарг. Иза биргал а доккхуш дона, хӀума дийр ду вай, иншааллахӀ. Шуна массарна а дона, АллахӀ реза хийла, чу а дахкарна вайга ладогӀар дона. Иза вайн коьрта ду, коьрта хӀун ду вайн нийса кхетам хилар, хӀокху дуьнен чохь доьдуш долу хьолах кхетар. И вай цунах кхеташ ца хилча, вай я дӀадахалур дац шуна, цундела хӀокхузахь гӀов яьлча цига дӀа Ӏуьттуш, дӀоге дӀа Ӏуьттуш, вай я иштта лелла бевр дац. Цундела иштта ца лела, и кхетам хила беза вай, и хӀума довза деза вайна. ТӀаккха хӀокху ЖаӀфар санна болу вежарш, и хӀума довзуш болу, цу гондахьа лелла болу наха, иза вайна хьа а доссуша, иза вай дӀакхайкхор ду. ТӀаккха кхидӀа а вай лело дезарг, масала, ЖаӀфар, хӀинца вай дӀаерзор ю оркестр. ХӀинца дӀаерзаелли дуй хьуна, вай дуккха нах ма буй, вайга ладугӀуш дуй хьуна. ТӀаккха цхьацца верг ду гӀо дан лууш хуьлу, тӀаккха сагатдеш хуьлу. ХӀинца хӀокху хьолехь, вай долчу хьолехь дуй хьуна, иштта хӀокху вежаршка, вай йижаршка хӀун насихьат дийр дара ахь? Аса уже, Муса, насихьат дина велира со, дина долу хи цхьа хеттар, и хеттар юха нисдира со, нис ца хеттара цу хеттарах. Цу гӀазкхашна ара хӀунда барийтара чӀир ца доккхуш аьлла, царна бекхам ца беш, царах ца лоцуш бахара цо. Суна хьан хетарехь, тӀаьхьа висина кхаьчнехьа, или хьалха къамел долуш хенахь цунна и ца кхеттехь сох. Гарантиш бохург ду хаьий шуна, гарантиш. Гаранти, хаам, хаьара шуна гаранти. Иза гӀазкхашна меттан дош. Иза и И Джолани цу Идлибера араваллай или цуннаш Идлибера арабовллай цхьа а вовшах кхеталай. И Джолани шайн багца дӀабохуш ма ду гарантиш елла. Хьажал, хьан-хьан елла царна гарантиш. Гаранти бохург тешамаш белла акхо. ЧӀагӀош елла, чӀагӀош йина акхо, я акхунга чӀагӀош яйтина, хьажал. Уггар кортехь Къардахьа. Уггар чӀогӀа и Сирехь и цӀий Ӏанийчара царна тӀе ца латар. ШиӀичийн юрт юй, Хьафиз ал-Асад, Башшар Асади корта юрт юй цо. Цунна тӀе ца латар аьлла, цо цхьа гаранти елла. ШолгӀа гаранти Джолан чу ца вахар гаранти елла. КхоалгӀа гаранти, Джолан шен багца бохуш ду шуна. Россия чу, Россия гӀазкхий араболуш, царна арабовла некъ беста царна некъа ма гӀерта аьлла. И кхоъ гарантиш алар бахар доцуш, цара цунна уллехь болу командираш, цо а дӀабохуш ма ду и чо. Ӏарбой газетийн интервьюш, газеташ яц церан каналаш, и церан каналаш чохь болу наха и дуьйцуш ма ду цара. ХӀокху царна дуьхьал хӀун бохуш ду цара? Аша хӀинца ара селхана виа а виъна, Башшар кхуьсса а кхуьссина, селхана цо и Сирия хьалаца, тахана цунна Джолан чу хӀунда ца вахана бохуш хеттарш хьажа шу, шу Башшар ал-Асад, цул хьалха цуьнан да 50 шарахь Ӏийна, и Джолан тӀе патрам ца тухуш, тӀулг ца тухуш, тӀулга ца тухуш, тӀулга ца тохийташ. Цунга маца хьанна ца дахьара шу хетта, ахь Джолан маца хьайоккхуш ю, ахь и Джолана жуьгтичийн карахь латтош ма ю боху. Цхьанна дас, хӀинца чу ваха Джолане хоттуш ду. И хеттарш дукха хуьлуш, интервьюш дукха хуьлуш, тӀаккха Джоланис а, цунна гонахь болчара ма даьлла вай, гарантиш елла, хӀокху чохь мазахӀибаш а къийсур яц, мазахӀиб бохург ду, шиӀи, сунни, Къардахьан хӀума бекъам бийр бац, кха Джоланана агӀо гӀертар дац, гӀазкхий чуьра арабовлийта некъ, новкъа гӀертар дац. Лош, хӀокхузахь ас хьалатийна куьг айбан Руслан аьлла ву. Руслан, вистхила мегар ду хьуна. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Собар делаш, вежарий, цхьаъ вистхилалаш, вежарий, цхьаъ вистхилалаш. Вежарий, хала делахь, хӀокху метте хӀара цунах йолчара, хӀокху чу бахка лууш нах хилар, цхьацца шайн, цхьана кхечахьа тобанах буй, вешта буй алий, хӀокху чуьра дӀа ма бахахьара аша, шух дагабовла лууш хилар, тӀаккха жимма кхин кхетам боцуш верг хилар, кхин а хилар, цхьа боьха бага лелаш ца хилча, Ӏадвитахьара аша хӀокху чохь. Дукха хан яра аша хӀокху чуьра со дӀаваьккхина дарий, хӀун дина хаьа суна, хьо тобанах хьо вуй хӀара, зелочуьра вуй хьо, дӀасахьай аьлла. И нийса дац аьлла хета суна, вежарий, и хӀума ма леладахьара аша. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Ваша, цигахь дона цхьа кхетам хила хир бу хьуна, вуьшта вай хӀокху чохь дона, и къастамаш беш бац хьуна, и къастамаш тӀелоцуш бац хьуна, тӀаккха нехан сий тӀе кхийча дац хьуна вай, и хӀокху чохь магош дац хьуна, тӀаккха нехан цӀераш йохуш къамелаш деш а вай дац хьуна дона, цхьанне ког туьйсуш а дац хьуна вай, вай ма-хуьллу дац и вовше хӀума ца баха, хӀорш уьш бу, вуьш вуьш бу бохуш дона, и цӀераш вайна юкъахь йохкуш йолу цӀераш яц, и цӀераш дӀаяха лууш ду вай, дуй хьуна, хӀокхераш дуй, вукхераш дуй. ТӀаккха хӀара вайна сий тоба а дуй хьуна, хӀара а дуй хьуна, маьрша тоба ю, муьлхха а дуй хьуна, чу а ваьлла вистхила дуй хьуна, шен дуй хьуна, лазаме дерг дуй хьуна, ала вай къоман йина тоба ю хӀара дуй хьуна, милла а маьрша а волуш дуй хьуна. ТӀаккха Дика ду, АллахӀ реза хуьлда, со ца кхетархьама, АллахӀ реза хуьлда шуна, дика ду, Дела. АллахӀ массарна а хуьлда ваша, иштта хӀума ду-кх хьуна. ТӀаккха хьо вистхила ваьллехь ваша хӀокхузахь, кхин цхьа ваша а вара, ваша, хьо вистхила мегар ду хьуна. Руслан. Вистхуьлуш цхьа а вуй, вежарий? Кхин цхьанне хаттар дуй? Вайси, и цхьа кхетам балайта Жаъфари. И Джовлан бохург, и голландский высоташ бохург дуй цуьнан оцу Сирия, Израила юкъахь йолу, оцу Израиль оккупировать йина йолу. ЖаӀфар. ЛадугӀуш ву. Кхийтарий хьо оцу хаттарх дон, ахь юьйцуш йолу и меттиг яц цара къуьйсуш йолу, и цхьа, хӀинца гӀазкхаша дон, Голанские высоты олу цунах дуй хьуна, и цхьа ахь юьйцуш болу и латтанаш дуй хьуна. ХӀун хилла сан? И ваша, муха дара хьан хаттар, юха де? И Жовлан бохург, и хӀун бохург ду, и Голанские высоташ юй уьш, Израильна, Сирина юкъахь йолу аьлчи, ям Сири хилла юй уьш. Израиль хӀинца оккупировать йина, юха а кхин а хьан чу а еана-кх и циге. Ю хьуна. Дика ду, Дела реза хуьлда. ТӀаккха и цхьа нохчийн юрт оцу Къинхетара. Цигахь хилла ю-кх и, юй? Ю. Ас шуьга сиха доцца билгал кел йоккхуш шуна нохчийн юьртан истори. Нагахь шун юкъахь, амма сиха цхьаъ валахь, и ца йолуш истори. Иза къинхетара, цунна, къинхетара муха хи шуна нохчичеран санна, шайн хаза хьенан латта долуш, Ӏаьржа латта долуш, хьо некъахь дӀавоьдуш, некъахь хуьлу диттий, стом, Ӏежий арахь некъашкахь болуш. Дукха и шовнаш ду цигахь, Ӏаьржа латта ду цигахь. Цигахь нохчий дӀакхаччу хенахь, 140 шо хьалха дӀакхаччу хенахь, шайн юрт цигахь йолийра цара. Ша верг гонахьа, ша верг нохчо, чохь нохчийн школаш, нохчийн маьждиг, нохчийн имам, нохчийн юьртда. ТӀаккха оцу хенахь хӀинца Ӏарбойш, жуьгташ кӀезиг-кӀезиг чу богӀуш бара Палестин агӀо. ТӀаккха Палестин, иза жуьгташий, и къайлаха долу Ӏедалший, и Иордани, и Ӏарбой кортахь долу Ӏедалший, шайн къайлаха вовшах а кхетта цара муха эр ду вай хӀинца? Цхьа агӀор тера-мера доцуш, цхьа реально боцуш цхьа тӀом болий цара, и ша долла Ӏарбой исламистский эскарш вовшах а кхеташ. И эскарш жуьгташка 6 сахьтехь, 6 сахьтехьа, 6-7 бусалба махка эшийкх эцу эскаро. ХӀинца селхана кхоллан долу эскар, жуьгтийн эскар, 6 сахьтехь, ялх мохк хьалоцу-кх: Иордани, Сири, Египти, Ӏиракъи, кхин цхьа мохк бара, Йемени. Йемени дозанаш дара, и цхьа хьалийцира цо 6 сахьтехь. Халкъан ву хилийца, чӀогӀа шок хуьлу Ӏарбой бусалба халкъан, вай, 6 сахьтехь хӀокхул наб тӀехьа пӀелг мехала йоцуш йолу махко 6 сахьтехь муха эшо хӀокхул даккхий эскарш. Ицу хан юккъахьа, ицу къинхетаранехь, тхан нохчий хаза шайн цӀена нохчийн мотт бийцаш, шайн хаза Ӏаш нохчий бу. ТӀаккха и гӀазкхий, жуьгтий чу богӀуш бу аьлла, ицу юкъахь хуьлу и Хьафиз ал-Асад боху и хьакъ, цо барт бина хилла жуьгташций, Джолан дӀалуш ю. Джолан дӀаеллачу хенахь, и Джолани дозанехь йолу и къинхетара юй, и къинхетара дехьар-сехьар юккъе а ца волуш, юккъера меттиг йисур ю аьлла, и меттиг билгал яьккхина. ТӀаккха ица Сири КамАЗаш, милитари КамАЗаш, ица къинхетара чохь мел йолу юрташ чу йодая, ницкъаца ша мел волу чохь болу бахархойш цара леххьина арабоху цара чу. ТӀаккха и нохчийн юрт чу бедуш. И нохчийн юрт чу бахчу хенахь цара, жуьгташ чу богӀур болуш бу цара, ша верг хьаккхина вайъар волуш ву, сиха арадовла олий, и КамАЗаш тӀе а бохий, хӀара цкъа чун бен дац, цхьана баттана, тӀех-тӀех макаш шина баттана, кхунна баттана юхадерзор ду шу олий, нах шайн хӀуманаш, шайн мер Ӏада юьтий, шайн духар бен ца эцуш араболуьйтура. Ицу хенахьа и юьртда а, юьртда кӀанта а уьш арабевлла хуьлу цхьана къа тӀе бахана. ВорхӀ арабевлла чуьра ша верг дукхах дӀавигна, тӀаьхьа бисина цхьа масех цхьа бен вац арабовлуш. ХӀара юха хьабогӀур шара юьртда а, цуьнан кӀанта а вокхах волу. Мичахь ду хилла олий, кхетогӀу иштта беха эскар диа а деана, ша баларг дӀавигга, жуьгтий чу богӀуш бу олий. Уьш цигахь леттина болшнехь, хӀара юьртдас шайца кигца язйина долу жайна ду-кх хӀара шайн хилла долу хӀума. Иццахьа жуьгтийн кеманаш стигалара, ицу юьртан лакхара тӀема долуш ду-кх, кхехкаш кхийсаш. Ӏарбойн маттахь, гӀазкхийн маттахь, ингалсийн маттахь, хӀибро маттахь. И чукхуьссина хьажалаш жуьгтийн мел чӀогӀа хӀилла долуш, мел чӀогӀа боьха хӀуманаш ю уьш. ГӀазкхийн маттахь яздина ю, Ӏарбойн маттахь яздина ю, эцу юьртахь болу бахархой шайн церан къомийн цӀарах, хӀей кавказийш бохуш дац. Ткъа шуьца цхьа а хӀума дац, шу тайца хӀума дац. Вай болу тӀом Ӏарбошций бу, аша тхуна агӀо хӀума ца дичахьана, оха шуна хӀума дийр дац, шуна шу марша ду аьлла, кхеташ кхиссина ду цара. А суьйреша, и бухахь болу нах Ӏеха а бина арабийхи цара. Иза кхехаташ санна цара мича кхийсинера? Кафаркамма, Рихьана, и ши юрт ю. Кафаркамма, Рихьана, ши юрт ю Палестин юккъахь. Эцу бухахь Ӏаш берш милаш бу? Вай лулахойш бац Нохчийчоь болу черксиш, адыгаш. Уьш бу цигахь Ӏаш берш. ХӀинццалц, хӀинццалц, маса шо хуьлу иза, 70 шо хуьлу-кх и тӀом дӀабала. И хехаш цара чу кхиссина. Иза Кафаркамма, иза Рихьане чохь Ӏаш болу черксий, шайн черксий закон ду хьуна церан чохь, шайн черксий культура ду хьуна чохь, шайн черксий мотт Ӏамош бу хьуна, даже цу Нальчикехь ца бийцаш болу адыга черксий цӀена мотт, иза Кафаркаммахь цӀена-цӀена шайн черксий мотт буьйцу царна, шайн черксий йоза ду церан, шайн черксий школаш ю церан, баха а боьхуш бу уьш чохь, шайн жуьгтийн паспорт ду церан чохь, сайга бохуш хӀума дац. Бусулба ю бохуш йолу хӀара хьакхарша, цара баха а бахана, иза КамАЗаш тӀе а баьхкина, вай дӀабигина болу нохчий юрт чуьра, Сирия вуно йоккха, вуно боккха мохк бу. Цара уьш бига а буьгий, уьш иза дин Сирехь бекхий-кх цара уьш. ХӀара цхьаъ шолгӀачун эха сахьт, цхьа сахьт генахь. Четарш чу бехкина. Баьржий цара уьш Сирехь, цхьацбарш хӀокху, цхьацбарш хӀокху, цхьацбарш хӀокху, цхьана баттана бохуш, шина баттана бохуш, ялх батте дели, цхьана шарна дели, вай четар чу Ӏаш бу нах. ТӀаккха укхунна четар чу ара а болина, иза корта гӀалашкахь, я иза кхечу юьрташкахь шайн цхьа квартира ца лахахь, хӀара шайн дезар четар чохь муха латтор ду, хӀара оха цхьана баттахь долу гӀуллакх цхьана шарна дахий. ТӀаккха къуй Ӏедал ду, къиза Ӏедал ду, къуй экономи ю, ахь дийнахь цу заманахь шиъ-кхоъ балха ца бахь дийнахь, хьо вахалур волуш вацара цигахь. Болх бан безара, дас, нанас болх бан безаш бара, чохь яа, мала дезана, латта, цӀийно, ахча бохуш массо а хӀуманна кечам бан. ТӀаккха уьш вовшах къасти уьш, вовшах генабели уьш. Вовшах гена ма баллинехь, царна тӀаьххьашхула, и хӀума хилчул тӀаьхьа, цара тӀаьххьашхула диъна долу чӀор, мелла багахь болу ненан мотт экам болуш, шайн дас, нанас бен ца бийцина болу бен мотт бен ца бевзаш, экам болуш хьалакхии. И чӀор дӀа ма даллинехь, кхоалгӀа долу чӀор багахь цхьа а нохчийн мотт боцуш хьалакхии. ХӀунда царна бинарг тишина-бехк бара, вовшах къасти уьш. ХӀинца Иорданехь лар хӀунда бира нохчийн мотт? Ша верг уллехь вара. Нохчаш, Ӏарбойш юккъе э ца луш, къаьсттина шайн десса дакъанаш хьалац, иза дакъанашна дуьхьал лета а лоьцуш, цӀий Ӏанош шайн нохчаш хьан меттигаш хьалийцира, иза меттигашкахь шайн юьрташ а йолийна, шайн вовшо юккъахь хениг юккъе а ца вайташ, аравалчахь нохчийн мотт бийцаш ву хьо, чувахчий чохь нохчийн мотт бийцаш ву, тиканехь эцар йохкур нохчо ву, кирк лелош верг бепигаш дуттучу хенахь ша долу нохчийн хьал дара цигахь. Цундела Делан къинхетам бахьана хилар и нохчийн мотт ларбар. А Сирехь болу нохчаш таханлерчу дийнахьа церан багахь нохчийн мотт бан бац. ХӀунда бац? Иза Хьафиз ал-Асадо ден неӀалт хилийта цо уьш Ӏеха беш, тешнабехк беш, иза дин Сирехь баржийра цо уьш. Деваш шичо юккъахь цхьа сахьт, ши сахьт некъ бан бакъ бе безаш. Вовшон тӀекхачий, вовшо ций гаргало лелда. Доц. Жафар, аса йолх сахьт дацара хьуна, йолх де дара, хьан галваьллера моц, йолх дийнахь дира и хӀума, хьетарехь. Иза ду, хӀинца хьажа, и нах вай нах бу, и нохчий нах, цигара галбаьхна болу. ХӀинца и уьш 19 векехьа, и нах, я Евдокимов бохуш, Кавказский тӀом болчу хенахь, и равнинный часть, и нохчий хьалахьоша, иза Иордания, Турция, массо а метта йолу Сирия дӀасабаьккхина нах бу-кх уьш бисина болу. Цига и гӀазкхий заселять беш, и терский, сунжинский казакаш бу бохуш, и охьаховшийна цара. Юха эца Сирия эца агӀор дӀабаханчохь, юха и гӀазкхий ког дац тӀаьхьа кхаьчча, и цигахь бохийна и нах. Ну, и тахана ган, и цхьа бусулба нах къастош вац шуна со. Ну, тахана цхьанне меттахь, оцу нохчий бохийна болу нахана гӀо дан деза вай бохуш, цхьа меттиг хезний шуна дац, олуш. И нах боцуш санна бисина бу иштта, ахьа хьаха бу уьш, кхечара кхин хьахош хезаш бац суна нах. И наха жуьгташка бохийна бац, по идее. Юха оцу хьалха вашас аьллачунна дара ца алун. И желание именно и цӀа долу метте хьа а баьхкина, охьахевшина буй и жуьгтий хӀинца, Джафар, и билгалдаккхахь. Джоланин тӀехбалла уьш, Джолан тӀехбалла, Къинетаран тӀехбалла. Къинетарал тӀехь йогӀуш ялх Ӏарбой юрт ю хьуна, Джандал бохуш, ЯӀруб бохуш, кхин важа цӀераш, цхьа тамаш ю церан цӀераш. Ялх юртан тӀехь гобин шу чур, шайн чур ара долу бакъо яц аьлла, готесна цара уже. Къинетаран тӀехбовна уьш, Джолан тӀехбовна уьш. Баркалла, Дела реза хуьлда, Джафар. Аллах массарна реза хуьлда. Муса, кхин хӀума дуй, кхин ма хетта дацахь, дӀадерзи вай хӀара. ХӀаъ, Джафар, вежарий, кхин цхьанне хаттар дацахь, вай дӀаерзор ю, амма дӀаерзале, кхайкхам балара суна, кхана вай эфирехь, иштта исс даьлча дуьйна, Ахьмад вогӀур ву, Закаев. ТӀаккха дуьйна шайна цуьнга хаттарш дерг оцу Украинехь дерг, Джафар, тӀаккха ахьа а соьга хаттар делара оцу Украинехь долу хьал. ТӀаккха цигахь а дуьйна хьо чуваьлла ахь цуьнга и хаттар делча а дуьйна вайна дика хетар ду, цигахь долу хьал цо довзийтар ду. ТӀаккха иштта и кхайкхам бу шуна кхана исс даьлча дуьйна, шота де ду. Иштта эфир хир ю, Дала мукъалахь. ТӀаккха таханенна, Джафар, хьуна Алла реза хуьлда, массарна а Дела реза хуьлда, Дала шен дуьхьа дойла. Вай Джафар, хилалахь, хилалахь, Джафар, ваша. Иншааллах, Аллах везан Дела, цкъа а ма эшадойла иштта гергарлош, иштта гулламаш, иштта шу санна нах Дала кхачарна а, вайшо дойзарна а, Аллах реза хуьлда шуна шайн хан юкъара хан яларна, ладогӀарна, шу бала кхачарна, хӀокху чохь мел яьккхина йолу хан, мел дина долу хеттарна, ладогӀарна а Аллах мелехь дойла шуна. Дала дика Ӏойда массо а хенахь. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Дала шен дуьхьа дойла массеран а. Ша вега а марша Ӏойла вай, вежарий, массеран а буьйса Дала декъала йойла, Дала диканехь хозуьйтойла вай, Ӏадика йойла массеран а. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум салам.